makes a lot of sense to put him in for skirmish. Yeah, maybe the skirmish meta is like side anchors. Yeah. Or just RB, who's just a madman. Like, Yeah. like one of the two. You need สวัสดี one of จ้า the two. Don't get me started on RB. We don't have enough for me to talk about his skirmish What do you mean? antics. บ้าไปปะ Don't you just love the way he comes into the skirmish with the stingers? I don't like anything มั about น it. ไม่นอนนั่งทำงาน I kind of like it. I think No, it's what a entertaining. hater. I am a I hater. know. Both of these players playing it a lot more honest. Buzz is bringing out the op, which, you know, Buzz seems delighted ไม่ right สวัสดีค now. รับ I don't love that. ปุ้ยมึง you สวัสดี know, ครับ ให้ it's กิ๊วสวัสดีครับ just pure gunplay. You know, normal as สวัสดีครับ someone มึง who สวัสดีครับ has this แอ shirt ม in สเตอร์ his ไดโอ window, ผมสำหรับช้า I ไอ้ don't ขี้ know มัน if เริ่ม you เล can ย be a hater like this. This seems รัดฟอร์สวัสดีครับ a little much. 1-0 เลยวะสัตว์ Party in the dress. เบลเบลสวัสดีครับคุณลิเลสวัสดีครับมาเดี๋ยวกินข้าวยังกินข้าวแล้วมากินหรือยัง กีต้าสวัสดีครับก้าวสวัสดีครับนัทโซสวัสดีครับทีน่าสวัสดีครับมีแรงละ 1-0 I think it's valid. Are you? ใช่ครับตัดคลิป Yeah. I think it's totally valid. ห่วย Anything goes. เมย์ส่งให้ดูนิดๆไหนส่งมา If you're running in there with like a ขาบ้าน ขาบ้าน ขาผม Oh, okay. พ่อแม่พี่น้องชาวไทย เรื่องพวกนี้ที่พวกมึงจำกันเก่งเนาะ This is like old school duels, like Yeah. like gentlemen's Throws rules. his Yeah, that's yeah, how I yeah. feel. love on the floor. You gotta turn 10 paces and face each other for the monitor. That's what I want to see. อ่ะดิกูยังไม่ได้อ่านเลยแมน Well, with ให้กู that, เดา 1-0 นะอ่ะกูเดาเลย Buzz looked really happy to warm up there in the skirmish, and RRQ is going to be picking into Pearl. โดนผีแดงสบายๆกระตายสวัสดีครับผ้าขวัญสวัสดีครับ นายเศร้าแล้วฟิกูวิลล่าสวัสดีครับ ฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับผม เหมือนไม่ได้คุยกันนานเลย มาพี่ตาผมเจ็บอะไรอ่ะการอาโชโดนเก็บ 1-0 ขาบ้านนั่นไง คิดได้ไม่มิเต้สวัสดีครับ เดี๋ยวนะบูพี่บ้านสวัสดีครับเอ้ยอยู่เดี๋ยวบูลาตตี้สวัสดีครับจะให้ใครเหรอที่วัน 2-1 อยากเห็นอาเซนนี่แข่งละอาเซนอีกแป๊บหนึ่งว่ะอะไรวะในดิสแล้วคาบ้านเหรอครับมีแต่รูป0-1ไงเฮียในดิสอะคุยแล้วก็มีแต่คนโดนแฮกกูจะบ้าเฮียแม่งโดนแฮกอะไรกันเยอะขนาดนั้นวะ where you can comfortably gather some reads together. So I think if RRQ are picking this, composition is going to be a big question. What's Jemkin going to be playing? I hope it's that chamber. Yeah. And then ultimately, how is the mid-ranking from Crazy Guy looking? Because we've seen Izu go crazy on this map. If you're going to pick into it, I need to see a clear game plan in how we're going to... มา Exactly. สวัสดีครับทุกคน That T1 has generally been running. เฮียแม่งบ้าเกินโดนแฮกอะไรไม่รู้เนี่ย Well, predictions were, I think, a little bit. พอแคลิกเลยทำให้เชลซีคาบ้าน Might want a little bit of revenge. They got a long list. พอเจอแคลิกเลยทำให้เชลซีคาบ้านเชลซีก็สีน้ำเงินนี่ครับแต่ทำไมชอบสะสมใบแดงที่อ้างแต่แชมป์โลกพอแชมป์อื่นไม่มีแล้วครบ10 ใบนี่หมายถึงโดน Big time, but you've gone for RRQ. Yeah, in my mind, T1 are definitely the favorites in this game. I can't dance my way around that. I think they have looked better. But for me, it's only a ไหนทำนายหน่อยครับวันนี้ที่วัน 2-1 ครับคุณโรบริยาไม่คิดจะมาเล่นเกมสักเกมเลยเหรอวะกูลงสตรีม 8-10 โมงเช้ากูดูคู่อเมริกาเนี่ยกูมาทุกคู่เนี่ยฮัลโหลดูจุ่มไลฟ์ไปดูตั้งแต่ไฟส้มแข่งเลยฮะไม่ได้ทักเลยตอนทำงานอยู่หวังว่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะแบตโทรศัพท์อยู่ใกล้จะหมดแล้วด้วยจัดไปครับยูกี้คำศัพท์74ครับใช่เหรอ10 โมงใช่เหรอหรือ9หรือ9วะ9มะหรือ8ผมว่า9 10แล้วกันปัดขึ้นแล้วกันคาริบาร่าสวัสดีครับจบแข่งมีอะไรต่อนอนสวัสดีครับน้องซีคอมมานด์ซิโร่Really knows. I'm pretty sure both these teams have been working on a lot. We've been seeing that across the board from all the teams reshuffling roles and reworking things as they go. นอนครับนอนบ้างไอ้จัดไม่งั้นเดี๋ยวจะระเบิดทีมเชียร์มากมายจัดเลี้ยวข่อยทะเลเละเทะเลยจัดทำใจเศร้าว่ะจะได้ใครบ้างแต่ละคู่แรกทีวัน 2-1 คู่ 2 GENG 2-0เช็ดว่าไงดีหรือไม่ดีจัดเฮดRRQไม่ได้เฮดจัดให้ตามแบบไอ้นี่ดีความแม่นดีแม่น100ครับเหมือนเราจะเจอกันที่24 ชั่วโมงเราเพิ่งนอนตอน6 โมงตื่นมาเจอพี่จันเลยพี่จันพร้อมรอเสมอคีมสวัสดีครับฮัลโหลสบายดีไหมครับผมคุณโรสวัสดีครับเมื่อไหร่จัดจะมา
ขอบคุณสำหรับ175ชิวครับปื้มคุงขอบคุณสำหรับ45ชิวครับไมไหนได้อยู่นี่แหละฉันได้ยินเสียงวาโลป่ะวะก่อนนอนเจอพี่ตื่นมาก็เจอพี่อันนี้จริงนะกินข้าวก็เจอทำอะไรก็เจอตอนนี้รักแกงพี่มอนเหรอเอามาดูกันจะเป็นยังไงช้าตลอดเฮ้ยเรามาจะ10 นาทีไม่5 นาทีไอ้จัดวันนี้โม้จังวะจัดเติมทีมไหนทีมนั้นเละทุกทีมเอาเข้ามาขอปิดเสียงหน่อยดีว่าเฮียสิกีมันไอ้นี่แบบว่าแชทชอบ UI ใหม่ปะ UI ใหม่โคตรกากเลยอ่ะช่องนี้ซับคุ้มไหมคุ้มดิเจอทุกคู่อ่ะขึ้นได้ไหมเดี๋ยวกดให้ฮัลโหลสวัสดีครับไอทีซิตี้สวัสดีครับปื้มสวัสดีครับผมริวสวัสดีนะครับเจอมึงทุกคนเห็นจัดชอบอยู่หน้าบาร์โฮสอันนี้ก็ไม่ใช่ละจัดได้นอนยังไม่ได้นอนคู่เมกาเฮ้ยขอบคุณสำหรับซับครับคูโรยินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับเฮ้ยมาว่าคิวบุกไปดิครับจริงเอายูไอเก่ามาเนาะฉายาโคเรียสลีจะโดนลบล้างไหมเหรอเฮ้ยฮะกูกดเหรอWhen time passes, that's all people will really remember. Right now, they are at 2-0 in the group. They're challenging a tough-looking T1 today, but we have to remember the playoffs on the line for this team. Win today will get one of these teams secured in the playoffs. Yeah, that's right. This is going to be a huge day for both of these teams. Again, 2 wins in the bag for both squads. กดสเปซบาร์นับด้วยเหรอวะตื่นตอนไหน Left them with a very sour taste last time they faced off. And not only that, T1 is a hot right now. They're in 7 กูดอทดีนะเป็นสวิตเพย์เฮียเล่นเลยโอ้โหพี่หว่าสวัสดีครับซันเซ็ตอินพัทยา Yeah, in Pacific. We're not counting Massive Santiago in that. I just want to be clear, but absolutely, I think this is still อะไรวะงงเลยเฮียกูดอทครับกูดอทครับ Santiago that was promised for the most part. I mean, other than their อะไรอยู่วะ who was on a generation. มาลีสวัสดีครับพี่หว่าสวัสดีครับป้าปองกำลัง140ชิมครับพวกกดแคลรี่มันมีมาเล่นเป็นไหมวะฮัลโหลสวัสดีครับน้องจลาดดอนเลยละกันไอ้เหี้ยเอ้ยงงเลยมัสเซิลเมมโมรี่ป้าสวัสดีครับเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วกูไม่ได้กดมันเด้งเข้าเกมไอดอทนี่กดว้าวไอดอทที่ทำให้เราชนะมาเมื่อคืนนี้ทางเราต้องขอบคุณ2อย่างด้วยกัน1จอห์นเทอร์รี่ลื่นและทีม UCL 2082ซื้อสายลับแมนยูกานาโชของทางเรา40 ล้านหวานะเจี๊ยบครับผมมาเจี๊ยบครับแมนยูครับที่วันกี่โมงเนี่ยเริ่มแล้วดอนอะไรจะเป็นดวลลิสใส่เขาอีกพี่เขาไม่รู้หรอกเป็นเราใช่ป่าวะที่วันคาบ้านไม่กลัวที่วันชนะว่ะจัดเรื่องนี้ดิเปิดวอดแป๊บมาทีวัน vs RRQ แมปวัน Yeah, that is a great question. This is one team that we've been seeing ดีจัน1-0ครับตะแหลง happening every single สเต็กฉันเกือบแตกเพราะแกตีเมกาไอ้ยาสตีใช่ไหมโอ้แต่ฉันดูทุกคู่สู้ทุกลีกตอนนี้เอาหมดอะเฮ้ยแต่มาเช้ามันนะแอดปาร์อย่างมันน่ะคู่แรงมันเล็มมันจับปุ้นมาดิครับ ใครไม่รู้เมื่อเช้าผมแนะนำมาดูย้อนมันดีเมื่อเช้ากูเติมเรียบร้อยเอามาตอนบ่ายมาบอกทีวันมึงเติม RQ คืออะไรถั่วกูไม่ได้เติมครับเชื่อกูครับกูทีวันครับ2-1ครับทีวันหลับคาไลฟ์เลยมันอยู่เมื่อเช้ามันเดี๋ยวไหนทีมโลโก้แดงTRQ ไหนพี่จัดโอ้ยไม่อยากให้ไอ้นี่แพ้ดิคืออยากTRQนะTRQแต่เดาทีวันได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
วันนี้มีฟูลเซนไหมวันนี้ไม่มีครับพี่คิดว่าแปซิฟิกมีทีมไหนได้ไปลอนดอนหรอฟูลเซนถ้าทีวันชนะวันนี้ก็ทีวันแล้วก็เจนเจียนเอ้ยไม่เอาใหม่ฟูลเซนเป็นเล็กทีวันเจนจีตัดเราไปกันเป็นเล็กอยู่ดีก็ฟอร์มแกว่งว่ะแต่มันคือเซียนคนมันอ่ะไม่ได้ดูอ่ะเซนชนะบ้างยังโอ้ยเดี๋ยววันนี้ชนะครับเช้าเนี้ยพรุ่งเนี้ยนอนกี่ชั่วโมงนอน4 ชั่วโมงแม่Today it's definitely going to be featuring some of Pacific's peak gameplay as we send it over to our casters Pilsky and Quackพี่เดียวตัวเก่งของเขามาแล้วเอามาแทปเปิลวันแล้วนะเจจูนบิ๊กสวัสดีครับดอทปุ๊บระวังโดนรีพอร์ตนะเขาจะรีพอร์ตเราได้หรอเราดอทอ่ะบ้าไปนะเซ็นอีกแล้วเหรอยังไม่เข็ดผมนอน8 ชั่วโมงอิ่มแล้วดีแล้วจะได้โตไงมีวิธีแก้อะไรเก็บสติย้อนหลังมันเก็บได้นะถ้าเราไปดูสตรีมย้อนหลังมันเปิดทิ้งไว้แป๊บนึงอ่ะได้ข่าวว่าคาบ้านเลยนะครับดีไม่โดนใบแดงและจะได้ไป UCL หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือ0 ถึง 1คาบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดยอดไปเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแนวสตรีมเมอร์ครับผมสัตว์ขาบ้านไม่พักเลยผมมีเรื่องจะสารภาพครับผมมีอารมณ์กับหนวดพี่ครับมึงคือตังอ้วนครับเหี้ยหลับตาปุ๊บสลบพับดีจ้าดาร์ลิ่งสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมมีทีมไหนทีมไทยไหมมีฟูลเซนครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะเจ๊สวัสดีครับผมสวัสดีครับการดูเปอร์เซ็นต์พิธีของทีวันนี้เดี๋ยววะ RRQ shows a massive gap in performance between half ตั้งแต่ผมตามวาโรพี่จัดคนนี้มาไม่เคยเข้าเลยขาดทุนทุกวันให้แนวทางมั่วจัดเมื่อวันสเต็ป4ตายสเต็ป3สเต็ป2ก็ตายหมดคู่เดียวมันยังให้ผิดขาดทุนเน้นๆเลยเจ๊งทั้งคนให้ทั้งคนตามแจกฟรีหน้า IG ทุกวันใครตามอันนี้มึงฟังผิดแล้วครับมึงฟังผิดแล้วครับแต่จะพาขึ้นครูไอ้สัตว์กูให้อะไรมึงกดมั่วหรือเปล่าเตรียมจุดพลาวดีครับพี่จุดลงไลฟ์กี่โมงหรอเมื่อเช้า9 โมงครับดาบ้าดีครับมาครับแชทยินดีต้อนรับสู่ VCT PACIFIC โอ้โหเปิดมากันเลยขึ้นเนี่ยคู่แรก RRQ เจอ T1 นะครับแมปแรก RRQ เป็นคนเลือกนะใครชนะวันนี้เข้าเพย์ออฟนะเข้าไปพร้อมฟูลเซนนะโอเคป่ะเอามาNot really much that they could do in that situation, and RRQ with some great prep and a nice read in the pistol have already put themselves at a significant advantage for Izu. Pretty low percentage he's going to be converting this clutch, but the kill that he does get will move him towards the tour de force. His rendezvous is back up now. Knows that no one's flanked. จัดให้ใครชนะจัดเดาไว้ว่า T1 ว่ะคือ RRQ อ่ะเจมกินไม่ลั่น RRQ ดับนั่นคือความคิดผมครับแต่ T1 น่ะมันพร้อมลั่นทุกคนไว้มีทีออบ้างบัสบ้างอิสุบ้างมันกินบ้างสแต็กพักก่อนมีบ้างแต่ถ้าจิมกินไม่ลั่นกูว่ามันยากกว่าRRQ Trademark still in position, so he's going to use that to kind of watch พี่สวัสดีครับทำทรงเชียร์ T1 ทันทีที่RRQไม่เดาว่า T1 แต่อยากให้RRQชนะ Scot free RRQ have chosen อยากเชียร์โจวี่ใจเชียร์โจวี่แต่เดาว่า T1 ชนะ make their way towards it's a nice open plant for Izu but he can't play towards B long here เมื่อเช้ากูแม่นร้อยนะเมื่อเช้ากูแม่นร้อยนะบอกไว้ก่อน so undoubtedly you're going to see some kind of smoke hereตอนแรกนึกว่าคุยเรื่องนกแดงโดนนกแดงไม่พอนาฬิกาหายครับพี่ดีพี่ก็แบบเจ็ดชิงนะครับปันเช่นกันนะครับโอ้ย2 นัดI mean that's very cheeky from Crazy Guy throws down a fragment and runs his own fragment to take down Izu thereจัสดูแลสุขภาพด้วยนะหมอบอกว่านอนน้อยจะส่งผลต่อสุขภาพนะได้เลยครับแนะนำวิธีแก้นอนน้อยต่อไปจัสก็ไม่ต้องนอนเลยจะได้หมดปัญหาฝากไว้ด้วยครับไอเดียก็ไม่แย่ครับเนี่ยAnd then the KO knife on backside does confirm where Izu is playing from. Very nice opening pistol there from RRQ.
ถอน Look ตัว at ครับ all of that util dumped on T1 as they try to walk their way towards ARC. เอามา Keep your ใคร eye เตียว on เดี๋ยว those ผมมา exact ดิครับ time plays as we head เฟ through เกอ the ร์ไม่ rest ล of งเหรอ this จ๊ะถ้าเฟเกอร์ลงนี่เดี๋ยวตกใจ Because we know that Meteor loves to just เฮ้ย lurk through the มอน middle of ติด the map. ไอ้นี่แล้ว But อ่ะ I dare say that RRQ will look เอ็ to กซิโล catch แบ him กไหว with เอา these มาดูกันครับ units. แชทว่าฟูเซนเจอร์ JJaz สตรีมเมอร์วาโลที่แปลว่าสตรีมเมอร์ดูแต่แข่งไม่เล่นวาโลตอนกูเล่นก็ยิงหมดอะครับ see more from the rest of the RQ core ฟูเซนเจอร์ RQ หรือ T1 อันไหนน่ากลัวกว่ากันแชทว่าไง contact though and T1 just ฉันมีอะไรจะบอกว่าไงจ๊ะ across middle right now เอฟเอบอกได้หมดอ่ะThrown back through outside, not really confirming too much of anything. Easy's been left on นอนน้อย the สะ lurk สมเยอะ here. ไม่ขนาดนี้จริงนะ As it does seem like T1 are going to ฉันก็กลัว regroup เหมือนกัน back towards ฉัน the แค่ A อ่าน side มา of the map. กลัวเหมือนกันอันเนี้ย Just a โนม very โซนขอบคุณสำหรับเมมเบอร์อีกหนึ่งเดือนครับ ไม่น่ากลัวทั้งคู่แม่งขนมทั้งคู่เฮ้ย A main dart doesn't really see much, just a bit of a face check from Monyet. ไอ้เหี้ยให้2-1เลยเอามาดิ ถ้าใครไม่ลั่นแต่จะลั่นโดนกูตบหัวลั่นหัวระเบิดเข้าไม่ Wow, หนู with แต่ a ไม่ bit of ผ่าน movement. Also, right clicks taking down Monyet. Hey, What hey, is hey. this? Yeah, crazy guys. Flash has caught his teammate there, and that has gone Shirley. critically wrong at a terrible juncture for T1. Xfero Hey, picking hey, one back, but he's hey, lost hey. a lot of HP just to be able to clean up Buzz, and it's a nice open plant for T1 with a star down on the spike. I think this is going to be an eco upset to start off Pearl here. It's quite possible. Xfero pretty เปิดมา low. อีโคครับ I think the only thing that RQ might have going for them right now is just the fact that not too many of the RQ weapons have Mito been Wii. retrieved by T1. เฮ้ยแจกไพ่ครับเจมกี้แจกไพ่ครับตำรวจครับ Getting caught out ฮัล with โหล the ครับ kill in hand. At least he มีคนเล่ still นไพ่ finds a ครับ headshot against Meteor, but then goes Xfero. เชีย It's และอีโค Munchkin who ไปดิ gets ค the รับ kill อี at โค the ไป end. T1, like you said, Pilski, it's an eco ถ้า upset เอ to ฟเอ kick ชนะ things 1 แม off. ตช์กันอีรันดอลลาร์ครับยัง RRQ ครับ after such a ถ้า beautifully ชนะอีก1 constructed แมตช์ pistol round are straight เกือบ back in จะ the การัน mud. ตี And already London. you hear, at least in the arena, who the hometown heroes are going to be. Fans very happy with T1 picking up the eco round สา win มารถ there. หาแฟกได้จากกลุ่มผู้เรียนสถาบันหมอเภสัช Puts them in a much better พวกไม่นอนกัน position. There's crunch, though. Oh my. Yeah, I mean that's a little unlucky. ดู for RRQ ต้องดู but, yeah, 2 แมต I'm ช์ต้อง looking ดู at ให้ the จบ fact that RRQ วันนี้ Crazy จริง Guy นะเว้ย underarming the flash through some of the ถ้า fast เอฟเอส lanes ท็อป or the ซี smoke ใช่ถ้าเอ shares. ฟเอสได้ซี Actually, 1อ่ะ unfortunately, ชนะ got อี his ก1 เกม teammate ไปเลย killed, and this is a คือตอน comp นี้ that ยัง they've นับ just switched back to ต้อง back แข่ง on อี the ก 2 double เกม here. ก่อน เพื่อ Not รู้ sure ว่า within the ได้ wheelhouse อันดับ for เท่าไหร่ใน RRQ กลุ่ม though. แล้วไปแข่งเพลย์ออฟต่อ So I expect a little bit more from them, but at least รู้ for ป่าวว่า this ไกลกว่าไม่ round, รู้นึกว่าโดนชิมเบอร์โดนแฟลช the ใช่ปะ results of the previous. ไม่ expect นั่นไงอุ๊ย Just gonna try to look for some picks Okay, here, but even then, Flashes dodged. Izu still deadly. One off the two at a force as well, going into what will be the bonus versus the gun round. So I dare say T1 are feeling great about that. Xfero has crept up on the off angle towards A main here, but do you have more than enough util to be able to clear him out? Stacks has still got a full belt, and the rest of T1 are just walking up together. He'd be lucky if he even gets one here. พรุ่งนี้ตอนตี4นี้มีการพิจารณาดูไหมดู เฮ้ยไอ้ Trying to เอ็ก stay ฟิโล hidden เนียน for now. ไอ้เอ็ก T1 ฟิโล has เนียน been just เนียน kind ไม่ of นาน shift walking all across the map. Xfero hits the deck, thanks to that judge. And now already clearing out most of the FS วิ่งหน้า backside. เจอ RQ ครับ Doing well to watch out for that smoke as well towards the back of Flower. Will take down Crazy Guy alongside Munchkin and then hopping ได้เข้า across. เพลย์ออฟคำทรง He ดีใจ completes 3 the ทีมแร flawless กเจอทีมที่ 4T1 กาก in ที่สุด round ในส 3. เตจ1 Yeah, ไป Izu อยู่กลุ่ม without อัล the ฟา orb ตอน on นี้ค Pilong นที่ on โหล the เอา plant ต่อ there ไปเจอ doesn't ที get ม given 1 his รักก็ operator โดนตก going into the 2-0 bonus แบบ round, ยับ and เหมือน for เดิม Crazy ครึ่งห Guy, มาย he สี่ had เห a ลี่ยม lot of FS ห money นูที่ banked ที่ up. ครึ่งห ไม่ มาย แล้วถ้า สี่ ช เหลี่ นะ ยม ล่ะ แมโนอวยค In รึ่ง that หมาย previous สี่เหลี่ยม round, ที so มรอง very บอล much on the ถ้า KO ชนะ saving ไทย for ตู an ดไหม operator อ่า to ถ้า put ช in นะไทยตูด Jemkin's ไหม hands ASAP. I think that's going to กล้า be ไหมล่ะ a good shout กล้าโดนอย่าง given นี้ what you're ถ้าช playing นะไทยตูด against. ไหม You mentioned how much T1 are walking around the map. They're only playing the solo unit on the sky. So they require a lot of dry duels on the Neon to be able to make space. ไม่มี That's ไป exactly เยี่ยม why วิธี getting ไป the ต่อ operator ไป out แล้ว on the defense RRQ มาเป็นบัน ASAP ได for ให้ทีม RRQ หนึ่ is งคู่ such a นี้ priority. โอ้โห Izu's done the เฮเตอร์ same. RQ ก็มาครับ Big potential fight outside towards B long. Jemkin has หมิ่น got ใครไม่หมิ่นหมิ่นท่านคิวนะครับผมไอเนี่ยรอก่อนเดี๋ยวโดนนะครับ and that's going to force the TP out. ไอคิวยิงอยู่ในเกมอยู่ดีกระสุนบินไปหา Very ไม่ similar way that they work this side of the map against ตันนอน both ยางนำไป4 BFM ชั่วโมงครับ and Varel. So RRQ will be well aware of this. ไม่เป็นไร P1 แชทไม่เป็นไร default and the way เข้า that ใจไหม T1 like to play. คนเราเนี่ย Oh,
เราทุกคนเนี่ยมันจะมีฮีเตอร์เสมอใช่ป่ะแต่เดี๋ยวคิวเนี่ยเอากระสุนยัดปากไงโอเคไหมมันเรื่องปกติครับเรื่องปกติรอผลงานให้ผลงานมันพูดเนาะเรายังไม่ต้องเป็นไร Hello. Crazy guy to try to continue watching for it. Drone will spot out Munchkin as well. Still trying to stage an A assault. It's going to be the Seekers that gets popped. Crazy guy doing his best to try to hold it down. He's going to slow down T1 though, making their attention very clear, but slowing down as the Astro Smoke does come up. Kushi ready with the reactive dart from pit side. I like you ว่าเลย I love you เยอะสักอย่าง The fast lane. This is very patient play from RRQ. They are forcing T1. Into the spike plant. ไอ้ฟิโลเนียนไหมไม่เนียนเก็บไป1เก็บไป2โอ้โห3มาหรือเปล่า And then continuing to watch out for more potential incoming players. Still though, just trying to look for a mid-round call or a save now that they've run out of time. T1 will have to relinquish the round. I mean, this is a style for T1 that works very well against Varel, the kind of team that is going to overheat, that is going to constantly push you in the mid-round when you're playing a double duelist comp. But when you're playing against double unit and a team that actually has a lot of discipline when they switch themselves on like RRQ, these kind of fakes and shoves on the map aren't always going to draw out a specific reaction that you're looking for. คือต้องที่1ของกลุ่มเหรอครับถึงจะซีด1ใช่ครับซีด1จะมีทั้งหมด2ก็คือ2ทีมเนาะจากกลุ่มอัลฟา1กลุ่มโอเมก้า1 จะจับไอโปรเฟสเซอร์ไปส่งตำรวจทำไมหัวร่วมกับคนในแชทเอาเหี้ยอย่าเปิดการ kind of that pivot position between site and ร่วมมึงก่อนเลยออกฟ้องตอนพวกเราวอตNice to see. I mean, flashes. แม่มีช่องแชทเราใครไปเลื้อนคือยังไงเนมเกิดอะไรขึ้นยังไงครับพอไม่ได้บ้าเกิดอะไรขึ้น They're going to be able to buy back up T1. เล่าได้ไหม Just trying to hold tight for now. มีชื่อไหมใครเลื้อนเนี่ยช่องแชทเราอะ Kushi the ultimate drone goes forward แต่ว่าดัมบี้กับบัสใครเล่นย้อนปืนกว่าเราดัมบี้วะ They don't know there's 3 here for T1. Be careful, Monyet. ทานลอนซีดไหนอ่ะทานลอนซักซีดไหนตอนนี้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะCould be the Hunter's Fury off Monyet's contact here, but Kushi is actually rotating over towards spawn, so that's something they're going to have to hold on to for the time being. Just trying to play around T1's transgressions. You also have Izu walking into Art now. Yeah, if they walk towards double doors on the lurk, you're definitely getting picked by Champion. Izu walking his way up Art. T1 could very easily just turn this into an A execute here, and that's exactly what they do. I believe they dodged the knife there from Crazy Guy. Keep an eye on Kushi in spawn side. He's ready to rip his Hunter's Fury if this execute comes in, but they're reading this as a B here. Yeah, an early rotation. Monyet kind of alone. กูว่าไม่คือใครรู้ป่ะอันนี้กูเดานะแชทอันนี้กูขอพูดเลยนะกูรู้ว่าใครเว้ยมึงรู้ป่ะไอ้พวกบ้านแดงดูก็ฟรีซับก็ไม่กดไลค์ก็ไม่แตะซุปเปอร์แชทก็ไม่มีไดโนแดนก็ไม่มีอีกสมเพศที่ผายไอ้ควายเหย็ดแม่บานแดงเดี๋ยวกูทุบหัวโอ้ยตีการเรารักมึงเจอมัดสากตูนเหย็ดแม่มึงเราร่วมกันสู้เฮเตอร์ดิเฮ้ยผมขอเล่าอย่างหนึ่งให้ฟังได้ป่ะแชทผมขอเล่าอย่างหนึ่งให้ฟังได้ป่ะบ้านแดงมึงยอมเหรอมึงเปิดมันเปิดมึงเงี้ยคือเมื่อวานอ่ะผมไม่รู้ว่ามีใครดูสตรีมพี่ทีมหรือเปล่านะเฮ้ยเมื่อวานมีคนดูสตรีมพี่ทีมใช่ป่ะเอ้ยเมื่อวานถ้าใครไม่ดูสตรีมพี่ทีมผมเล่าให้ฟังคือพี่ทีมนั่งสตรีมแล้วก็เล่าเรื่องอยู่ใช่ป่ะเรื่องนาฬิกาหายมีเสียงเกมเบาเสียงเกมแบบเรื่องนาฬิกาหายใช่ป่ะแล้วมันมีคนถามเรื่องฟูลเซนว่าแบบไอตอนชนะลาวนั้นมันทำไมพี่ทีมไปแบบคออย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ทีมไปเปิดเกมแบบเปิดไวคอมแล้วก็แบบเปิดให้ดูตรงนี้เนี่ยพี่คออย่างงี้เพราะว่าจังหวะมันเป็นอย่างนั้นแบบมันไม่รู้ว่าเราแอบเราเล่นดักอยู่อะไรอย่างงี้แล้วมันมีคนนึงเว้ยสแปมฝัดข้อความปึ้งไอทีมไม่ก็มาสตรีมตอนชนะเท่านั้นแหละอวยทีมตัวเองตอนชนะเท่านั้นแหละตอนแพ้ก็หายหัวไปเลยไม่สแปมกัน10 ข้อความมาอธิบายมาโชว์เก่งตอนชนะแพ้หายแม่งสแปมแบบฝัดปุ๊บพี่ทีมตอบไอควายตอนแพ้กูไม่ต้องมานั่งอธิบายมึงฟังกูต้องอธิบายทีมกูฟังไม่ได้ให้มึงฟังไอ้ต้นตีไอ้เอ้ยไอ้สัตว์แล้วมันก็โดนแบนแล้วมันก็ตั้งไอดีใหม่มาเว้ยตั้งไอดีใหม่มาปุ๊บก็เก่งเท่านั้นแหละชนะแล้วนั่งอวยอยู่ทีมตัวเอง
มึงฟังกูนะไอ้ควายกูชนะก็เรื่องของกูแพ้ก็เรื่องของกู กูว่าเป็นคนเดียวกันกูรับประกันเป็นคนเดียวกันเว้ยไอ้เอ้ยกูเดี๋ยวกูเปิดย้อนให้ดูป๊อปใหม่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 กูรับประกันเลยไม่คนเดียวกันเว้ยป๊อปใหม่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 ป๊อป เดี๋ยวกูเปิดให้ดู T1, do your best. So a guy doesn't get ถ้า friend zone. แชมป์อยู่โอนเงิน It's เดื been อนที่ needed. ติด You ให้ know, เลย trying to fill in that your room. มึงโอนมาเถอะมึงโอนมาเถอะกูขอร้องละมันลงไปเยอะป้าเกลียดขนาดนี้ Bias lonesome straight into R. ไม่รู้แม่ง Still takes down one. Yeah, 1-for-1's not bad there. You take the Sova out of the equation. That was key. You've seen in a couple of situations to secure a main control as well as be able to reactively dart when T1 go in โอ้ย on ไม่ the ตีกัน side. ได้ So ไหม trending เรา down ตี the เฮ neon. เตอร์พอได้ไหมขอร้อง Also in ล่ะ this situation, รัก not กัน too นะ bad now. Meteor in a ขอร้อง great นะ position to have some impact มัน here. แดง But ม่วง spotted นะ out เรา not ผสม right. สีกันได้สีอะไรครับมันแดงมันม่วงครับแดงม่วงผสมกันได้สีอะไรครับ But cleaned Hey, out that by too, one yet. Now you get the dog back through B long from T1, who still has Izu hanging around A main. เรามันอินเดีย Still เทา undecided about where they want to finish this round, T1. T1 สบายสุด C4 เหนื่อยจัดใช่ Or if Izu gets a pick here or there. Doesn't feel as though สุด they ท้าย really มัน have มาขอ much โทษเหรอ legs ใช่เหรอ in นี่ this กูดูไม่ทัน race เว้ย in this round กูหลับ for now. Look at RQ's positions แล้ว as กูซับ well. ทั้งสองบ้านทำไม Very ครับเรา passive, W ไง giving T1 nothing. The stars thrown from the other side of the map. You see Munchkin giving Izu a little bit of cover there, maybe try to cause a little bit of a reaction or rotation for RRQ so that Izu can have some impact สัตว์ here. เลย RQ's พี่ not ขอเรือ moving. แล้วเอ้ย Just in position to แต่ put a ทีม jiggle, จาก but ของพวกมันไม่มี tour ปั de ญญาเข้า force. ไปแข่งเลยมา It's ไล่ enough กั for นแบบแค่ Manya นั้นแหละ to แทนที่ try จะ to เชียร์ตัว play แทนคน around ไทย though. เครื่องหมายสี่เห เฮ้ ลี่ย ย ม We'll spot him เครื่อง out. หมายสี่เหลี่ยม มึงเข้าใจดิว่ามันมีเฮเตอร์มันกูเลยบอกเสมอว่าช่องแชทเราอ่ะกูไม่ได้บังคับหรอกเชียร์ใช่ไหมตั้งแต่ตอนทานร้อนแล้วอ่ะเนาะไม่ได้บังคับครับ thus far. Can cancel แฟ the น plant ไม่ with เค the ยดูแข่ง fragment. ครับ Oh, สอน no. แฟนขอ That's โทษ too ดูแข่งหน่อย clear. ครับพี่แจ๊ You don't really have a safe position now. You're just going to try to double back in. But then a potential fast flood. There goes Monyet, but taken down. A moment of hesitation. No command popped as well. But Crazy Guy's now out in the open. He cannot pick him up. It's all down to Jemkin in an operator, and he doesn't have the right angle. What a play. Keep an eye on the replay here. We've been talking about how phenomenal Crazy Guy's utility has been so far and how good his flashes have been to be able to secure the A main control to the combo with the dart. That's a flash that doesn't quite clear the edge of the smoke there. Want to see if we're going to get the replay of that because he actually flashes himself with Monyet instead of Munchkin and it kind of gets them killed. Look, Monyet's blind as he slides out there and Crazy Guy dies for free as well, doesn't get the trade. That needed to be a Munchkin round, stacks under a lot of pressure and he delivers the 3K. วันนี้สิ่งเกมมันเบาอ่ะ Listening to เฮ้ยฟังแป๊บแชทมาคืออะไรอยากรู้ว่าเนมพี่อยากรู้มากกว่านี้ กล้าไหมละ5K กับแก้ผ้าลงกลุ่มวาชาทุกกลุ่มกูมั่นใจว่าโดนที1รักตบ2-0แน่นอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการขับมโนอวยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพวกทั้งต่ำเทียร์ที่ เอา otherwise it's going to have to be แต่ 5K จริงแต่ตอนนี้มึง50 บาทก่อน Trailblazer ไอ้ 5K ไม่น่ามีปัญญานะกูดูทรง Very safe play. Drone back through middle is going to allow Monyet to push, but Meteor is lying in wait. And as soon as the turret makes contact, Meteor pounces. กูดูทรงไม่กล้าสวนนะวันนั้นไอ้แล้วไม่สวนแล้วไม่แพ้นะกูจะขำอ่ะ front doors of base site. Just Jemkin into the smoke with the shorty around Cosmic Divide. Trying to listen for the spike plant, but พวกบ้านม่วงถ้าเรามัวแต่ตีกัน with the timing catches Buzz. But at the same time, a bit of a scuffle across the map around middle will allow RRQ to regroup, especially around stairs. Another angle for T1 to contend with. Counter Cosmic Divide comes in to block off the A main angle. Stacks goes flushing through. 3 kills in succession will allow for T1 to come back in. T1 recognizes that RRQ still has the Cosmic in play, and they play around it perfectly. Just at the right timing, you know. You could see the RRQ was sitting around pit side. They were really biding their time to see if T1 was going to kind of overcook things. And as soon as the Cosmic comes in, Flash comes out for Stacks, catches Bushy full blind. And it's not just Stacks there. The whole team is swinging with him. Very coordinated stuff from T1. What they do so well, I feel like in the mid to late rounds, the ability of T1 to kind of play off of each other is really a cut above most of the teams in Pacific. I love it. It's not just the usual suspects today. We've got Stacks, Munchkin, we've got Xpharaoh popping up here and there.
Still though, that begs the question now, what's the play gonna be? We've got Jemkin pushing all the way ส up. รุปอะไรนะคือเนมขอใหม่ได้ป่ะพี่อ่านไม่ทันว่ะที่อยากรู้จริงนะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพิมพ์มาเลยอ่ะ Gonna need to play your cards right. We've seen some missed util here and there from Crazy Guy as well, but here we go, lockdown. Because she's got the dart here, so could definitely play for the spams as T1 trying to get back into the side. There's the fragment to try to hold them at bay for now. Flash up over the top, maybe in combination with the dart, looking for a kill for RRQ. Unfortunately, not quite landing the way they wanted to. They will try to check outside the smoke. รู้ว่ามีตัวรู้ Ridiculously nuclear right outside the edges of the smoke, prevents entry and continues tearing them through as well. Runs out of ammo though, so it's going to be Monette to find a refrag. But now, 2v4 without range. It's an instant save, but that's just brilliance from T1. The lockdown to create the space. And they understand how RRQ wants to play that. Being able to take pick control and disrupt RRQ before they can actually invest their initiating util and find any value with it is exactly what you need to do in that scenario. ไม่เคยครับ T1 just เราชาว not โร playing ตี the แก๊ง same ต้อง kind ไป of ด้วย post กัน plans over and over again. As I mentioned before, not only are they phenomenal at playing off of each other into mid to late round, but they're so dynamic ไม่ about เอา how อย่าง they งี้ไหมแชท change up, เอางี้ไหม running the กูเปิด execute on the แข่ง exact same 5 spot. They've just got บ้านแด so งบ้าน many ม่วง different แฟนนอนดึก variations. ที่ข้าวแฟนหน่อย The ชื่อ depth นา is เดีย really phenomenal เอา to นาเดีย watch, ครับ and นอน this ดึ is ก their ไม่ดี third นะค game รับ of ถ้านอน Pearl ดึ as กก็ well. ดูแข่งด้วยกันนะครับผมAgainst Barrel as well as DFM. And this เอาวะ result of a 3-round บ้านแดง win บ้านม่วง streak วัด comes กัน in ไป off เลย a timeout. วาโล round 5 6. I mean, what's impressive to me is also บ้าน just the ดำน่ะ fact บ้าน that ดำคนดูนะ Buzz on this micro play waits for the flash and somehow finds it through the smokes. And he's on his own from there.รู้ You กัน know, ไป the เลย next เหี้ย closest is Stax who's planting the spike. There's no one to เอ really วดี trade ครับ Buzz there. He's one of the best neons at the moment that we've got in Pacific. Very consistent on this agent. It's บ้านแด a งมาแข่งได้แล้วบอท staple of how T1 is playing Valorant at the moment in the post Yoru meta. เฮ้ยคนเราไม่ใช่เด็กไฟเบอร์ครับ See how it อ๋อ continues นึ as กว่ามาแล้ว well. เอาเฮีย RRQ no timeout yet. They're บ้านลุงอาจารย์ทิ้งได้ไงคุณบ้านลุงด้วยเหรอมีเดิมพันไหมหรอ Has โอ้ got โห an มีเดิมพัน operator ด้วยเหร here. อ You've got the overdrive from Monette. This is a very winnable round, but the shot has not been กูแจก connected. เมมเบอร์กูแจก From กินซับ Jemkin. บ้านไหนชนะ จัสคื Been น a นี้ little ดู bit ทีมส lax ปิริ with ต the ดีเอส operator ที and มี the overdrive. It's wasted on the A side of the map. That got no value. CS ใช่ไหม Meteor's keeping them checked as well. They always กี่ kind โม of ง want อะ to watch out for it. Meanwhile, it's going to be T1 just streaming into side. Xfericant's gunned down, and Jemkin, despite the off angle, can't quite see too much. The one-way smoke blocking off. You've got some good ideas from RRQ, but similar to the slow start that you've seen in this group so บ้า far, นไหน it ช just นะให้ดู doesn't ตูด look จั like ด they're บอกไม่ switched ให้ on พวก enough กู yet. ทะเลาะกัน แต่สร้างห้อง 5-5 ให้พวกกูยิงกันแถมเปิดไมค์ห้องได้ ทุงคิดว่าไง Partial จ๊ะ buy in this round as ไม่ well. It doesn't มึง feel มึง as เข้า though ใจ they ความคิดกู really เราให้คนเจอกันเพื่อคุยกัน เราต้องหยุดการทะ เอ เลาะ อ เพราะนี่คือแผนของไออินเดียหัว Marking ถั่ว the นี่ angles. มัน Meteor แพ้ still ที่ on จริ a งหอย late เล lurk, มันแพ้ potentially come through at 1-0 any มันเลย moment ต้อง in การ time. โอ้ย เพื่อ Buzz ที่จะ now บิดส pushing ตรีม in. ไปจิบรี Just continues to ส่วน buy เรื่อง time ที่ away ทีม from ผม the มีความเห็น defuse. ว่า Crazy มุม Guy, นั่นแหละที่ despite เป็น the คอมเม shot, นต์เครื่องหมาย will สี่ have เห to ลี่ยม kind of เจ call it แจ safe. ผู้อยู่ It's the เบื้อง same หลัง thing เครื่องห again มาย and สี่ again เหลี่ for ยมเจ T1. แจ Buzz แข่ in งสู่เครื่อง particular, หมายสี่เหลี่ยม5 วี so 5ยอดเข้าจัด aggressive เครื่องหมาย and สี่ up เหลี่ in ยม the ล็อก face แช of ท RRQ. ไม่เคยครับ วั ไม่ น เคยครับ 2-1 เลยเหรอ Exactly how ถู you ก want ให้ to เค play ซี against double unit. 0-1 Against the double duelist, you know, you over aggressive, overcook things. ไอ้คว้า Can เหยียด definitely แหน่ put you บาน in a แดง bad เดี๋ยวกู position. ทุ Yes, ก you หั do ว want to หา play ย anti-flood ส at วัส times ดี to kind of stop ที the มเดี๋ coming ยว out มึ of ง the เจอ chokes, มัด but กระเบีย particularly เหยียด against the แหน่ double unit, this โง่ is where ใด we need to โง่ see ใด ไม่ โง่ RRQ ใด ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ใครพิมพ์ศูนย์หนึ่งในชัก ยิง แบบ ตรงกรอบ close หนึ่งลูก positions. เป็นอะไร This ค was รับ flash พี่จั dart ส to be able แอ to น get แอน back เป็ in น on ผู้ the ชนะ retake, เชล and ซี Buzz ที่ is สแต just ม up ฟอ in ร์ด their วิ face ดรีสอร์ท disrupting แอน them. ด์สปา They're using the only drone that they have on the Sova a lot of the time, กู looking จะ for ดูแข่งจะ information ดู in the ทำ mid ไร round. นักห Maybe นา they ว่า need ไอ้ to actually ควาย start holding it for the post plant to be able to clear out some of these close อันนี้ angles. สูตรไหน I feel like อันนี้มันมาสูตรไหนวะ time and time again, it's either Buzz or Stacks in their face, just disrupting the retake before they even actually able to scale out and get any เที่ยง space. คืนเลยเหรอ That's been the key word. Disruption. คือเราดู CS เสร็จเราดูวาโลต่ออย่างงี้ป่ะคือไง เงียบปากไปเถอะคนกลุ่มน้อยอย่ามาถั่วใส่คนอื่นนะ ไม่ชอบไม่ต้องแซะกัน ใช่ไหม1-0 นะครับเอาให้ตายไปข้าง เปิดห้องมาฝั่งแดงก็ไม่เต็มมีแต่บอททั้งนั้นไม่เชื่อดูจากไลน์ก็ได้ เฮ้ยบ้านแดงคนไรก็ได้ครับบ้านแดงเฮ้ย1,500 คน91 ไลค์โอ้โห กูแชงครูสกูมาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้ บ้านแดงแข่งคูดก็มา Hence this timeout. โอ้ยเฮ้ยเอ้ยบ้านแดงมึงมันหยาบพวกมึงเกินนะ
เหี้ย โดได้ปะพี่จะรำคาญ เอาอย่าน้องอย่าเพิ่งตีกันนะน้องเอางี้เราเดี๋ยวเรามาดูโอเคครึ่งหลังไทม์เมาส์นี้เรามาดูตึงๆกันหน่อยโอเคไหม
เอามา จัดแข่งบ้านแดงบ้านม่วงชนบายเพราะบ้านแดงคนไม่คอมีแต่บอร์ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านม่วงโนหนึ่งคูเรย่ามาสตรีมหรอครับเมื่อคืนยังคาบ้านที่สแตนฟอร์ดบิดอยู่เลย Heavy hitter down for the count already. Munchkin spotted over on this A side of the map. It's a similar looking default. RRQ have seen this before, but you cannot feed มาเถิด Munchkin ทำทรงพูด too รอ much ไอ้จัส there. เปิดห้อง Going to โอ be เคเรา quiet มาเปิดข้อทางงานเดี๋ยวเรามาวัดกันโอเคป่ะแต่ตอนนี้เรามาดูแข่งกันก่อนมาจะไปช่วยกดอะไรบ้านแดงให้นะขอบคุณครับพี่หวาน Making a play on his own. เฮ้ยแม่งวันนี้พวกมึงร้อนอะไรกันมาวะแชทวันนี้อากาศมันร้อนเหรอหรือยังไงวะทำไมวันนี้มันปะทะกันจังวะใครทำอะไรพวกมึงเนี่ยวันเนี้ยบอกกูสิหรือไอ้โดเนทเชี่ยนะมันปลุกไฟในตัวเราวะ Isu gonna dive back into spawn and pick that one up, and Meteor's got a lot of space here. These are just quintessential T1 rounds. It's 3 individuals taking timings with full confidence. Just so many sleeper agents that could activate across the map. อากาศร้อนนี่ที่ทำให้คนสลิงแตก40 องศาแม่งเอาเรื่องจริงว่ะ roster shuffle around thrown into chaos, and now RRQ has to find the read. They แมปโรทีใช่ไหมครับโอ้อีกสักพักเลยครับ being deployed will incite the pick from Jemkin. Now the final player left, and it's Izu. Doesn't really have the rendezvous or anything, so 3-1 คัด it's เชื่อ all ว่าบึ้ม down to dual isolation and angles as well. He gets caught misstep. เชลซีแบดจับสลิงแตก Find the recovery for RRQ. Yeah, Jebka makes all the difference in that round. Buzz plucked in the middle, and second kill found as well. Really nice opping. บ้านใครฝนตกไหมฮะมีฝนตกด้วยเหรอ The difference between RRQ finding kills in the early to mid round and, you know, being in one of these either man disadvantage situations where the lurk finds some value or 5v5 retake. ดูเอามันอ่ะแต่กูเดาว่าทีวันชนะว่ะอยากดู CS จัดวันนี้ That's what we're used to seeing from Jebkin. That's why, you know, it makes sense to ใครวะแชทรอบชิงอ่ะวันเนี้ย chamber. He's a player that just has great positioning. พี่ตั๊ดมีดาบไหมช่องเราไม่ต้องหรอกครับมีดาบอ่ะช่องเราช่องแชทน่ารักเนี่ยดูสิมีใครเลี้ยงไม่มีนะใช่ไหมปกติเวลาสตรีมตับเปิลเดย์มันเปิด จัสก็เปรียบเสมือนกาหรี่บ้านไหนหยอดเงินให้จัสเยอะกว่าจัสก็รักบ้านนั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงิน It's just positional perfection from Jebkin on the turnaround of line. Easy taken out of the equation early one for T1. That's been a big game plan for them. Now Meteor feels the need to activate in the mid round. He's lost your chamber to lock down that B line. แบบบ้าข้างเกินไอ้สัตว์ And the drone out from Cushy now. Yeah, dodged by Meteor. ร้อยถึงด่ากูไม่กล้าสวนไม่กลับเลยของข้าวเฮีย as well. มูนสวัสดีครับ Buzz with the op. ตัวนุ่งครับคู่นี้ Kind of taken up Izu's ไอ้ role เฮียเอ้ย in this particular round. This is a kind of classic T1 ไม่รู้ความ that จริง you've ว่ะ seen in their earlier Pearl games. Really up the individuals to find timings here. Capable. Meteor, however, hasn't really been too hot so far in this match. Wait, it's gonna be X-Arrow caught with the util out. At least Crazy Guy takes down Buzz in exchange, but then it could be an open A site. Cushy ยังไม่เท่าคนดูบ้านม่วงเลย does have Hunter's โอ้ย Fury as well. It's such a small บ้าน detail, แดงคนไหน but ก็เนี่ยบ้านแดง the pressure on the B side is exactly why he picks up his star there, and that's what gets him killed. So T1, even these small little ลองไป prods 10 บาทดิมันได้ and เพ pokes ราะ around the ไม่ map. เคยครับผมไม่เคย If ด่า you don't ดู pull ค a รับแชทผม rotation เคยด่า per ผมไม่เคย se, นะ pull up just even a minute mistake. Hunter's Fury looking to cancel the plan here. Does catch the edge of stacks. 14 seconds on the clock. And the 0 point. 10 seconds left. Munchkin still just trying to hold and fend off just inside a pit, but Monyet goes head first. Last player standing, and he doesn't have any more time. Munchkin, unfortunately, relegating the round, but still trying to mop up kills. Not too อย่าว่าไง bad. ครับผมว่างั้นครับเฮียขอบคุณครับ 1 or 2 more there, and RRQ could have been a little bit more battered than they might have wanted to be heading into the last round of the half here. อย่าไปว่าคนบ้านม่วงเลยพี่จัสเคยบอกว่าพวกดูบ้านม่วงคือพวกที่สงสารเป็นพวกที่มีตังค์จ่ายยูทูบพรีเมียมถ้าอยากได้เงินมาสมัครยูทูบดูบ้านแดงก็ส่งเลข ไอ้ยามาเขาพูดนะปากกูผมไม่เคยพูดนะครับผมไม่เคยครับ Courtesy of both Monya and Jebkin starting to find some impact. ไว้ครับ These are the big stars ไม่เคยครับ of RRQ. ไม่เคยครับบ้านม่วงครับบ้านม่วงครับ of Jebkin รับบ้าน and ม่วง the นะ highs ครั and บ lows of Monya. ผมไม่เคยครับบ้านม่วงจะว่างไงผมก็ว่างกันครับ All of a sudden, 1-2-2, but also a lot of aim being blocked off. เอาแล้วมึง Getting Meteor a little bit more impact and activation towards the middle of the map. แค่ Aggression บ้านแด now ง from ขับบ้านแดง Cushy. ขับแค่บ้านม่วงมึงยอมหรอก And มัน in ขับ hand กัน with อ่ะ Xfero.
just เชลซีหวยจริงโดนไรไม่โดนแม Oh นยู no, ต but ก the flash as well. Boom goes the dynamite. It's going to be Xfero now, just trying to fan out alongside Monyet. But what is this? Buzz and Stacks are back into the fray. Munchkin launching at a South out B long. Perfection for T1. It's what their comp does very well. The combination of the Sky and the Neon is just so fast to be able to react to any kind of pressure from the defense. Munchkin on the lurk has been a standout for T1. And Jemka makes his way towards spawn. He's already got him dead to rights here. Pretty much. Spotted. Clear as day. 7-5. Yeah, really nice attacking side there for T1. You had a couple of moments from RRQ. ทำไมนักแข่งเปลี่ยนมาใช้แฟนทอมไปไม่ค่อยคมเหมือนตอนแรกๆเลยเหรอแต่มันใช้แฟนทอมมันลั่นไปมันลั่นไป เงียบดีไอพวกแอปแก่ๆนั่งดูช้าไป20 วิน้ำลายเยอะว่ะ chip in a couple of good rounds. เดี๋ยววันเดิมมึงกับวันเดิม relaxed as they were in their opening two series to start out this game against RRQ. They're looking pretty switched on so far. I think if RRQ is going to beat them today, they're going to need to show an excellent level, and you cannot afford to make similar mistakes to what you saw in round 2 of this first half. Yeah, I mean, at least for this map 1, as far as most discussions have gone, it feels as though RRQ hasn't really done คุยเขาอะไรเขาเขียนอะไรเนี่ย showings. เขาเขียนอะไรครับแชทใครไปออกครับฮัลโหลครับโอเปวันนี้ครับผมจัดเห็นอันนี้ยังไหนวะเคยดูยังโดนมองว่าตัวร้ายมันช่างบ้าบอโดนมองว่าตัวร้ายมันช่างบ้าบอใจจริงก็อยากรักแต่ไม่กล้าพอไอ้เหี้ยไอ้ดอกว่าเหี้ยก็เลยขอคุยปากอาจดูได้ร้ายกันเลยบางทีไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้น้อยไปใครอยากได้อีกครับเดี๋ยวกูมีปล่อยอีกนะคิดบ้าใครอยากได้อีกปะกูมีเป็นอีก10เดี๋ยวกูทำให้อีกโคตรเชี่ยอะไรขนาดแม่งวะบีเกิดอะไรขึ้นแม่งอยู่ดีๆก็ไวรัสแดงน้องวันดีจัดยังทำงานอยู่เลยอุ้ยโมสุๆนะอย่าลืมพักผ่อนเลยนะครับผมเขียนว่าจัดคุยเล็กตลกจัดก็อย่าพลาดแล้วกันผมไม่เคยครับวันนี้ผมอีดูแพ้ได้ไงมันหมดยุคแล้ว Love the vibes, but either way, โคตรเชี่ยเลยใครทำเอดิทไว้เชี่ยเขาเอดิทเท่ๆกันไอ้นี่เอดิทรับยอดบ้างเมื่อกี้ถ้าเอาไปฟ้องคือรับยอดเลยป่ะ But if Jemka can make the difference and pick Izu on A main, could be big. Shot not connected, so Jemka does secure A main without really anything invested. Hasn't even needed to pop his rendezvous yet. Triple elevation stack around Artist. Well, big high low for sure. It's not a part of the map that you want to be heading into as RRQ. ดูสิไอ้ดิเขาเนี่ยนะอันเมื่อกี้น่าจะมีค่าแบบเขาเรียกว่าไง A rotation or a reaction from T1. ราคามากกว่านิดนึงนะเธอ With the trademark not going down in that part of the map, T1 are just going to kind of trust their setup here. IQ 20 confirm เหรอ And that guiding light pretty much confirms that they're probably not going to move from this A site. No, this is definitely going to be the Sheriffs backing themselves in some duels. You got an anti-flash position in the close corner from Buzz, but after the orb gets secured from เขาเขียนว่าเพื่อมาดูสดครั้งแรกมาในเวทีรอบแรก Either way, you're going to be happy with the ชื่อจริงครับตูน Crazy guy trying to self-fix by himself. Truly insane. He's done very well. Made it out a lot of utility and secured a 3-man stack over towards that A side of the map. Quick rotations in tow from T1. Meteor trying to pluck one on the cross before this gets too far out of control. See if the early warning system does award him. เราจะมี6-7ไหมแชทเราจะมีไหม Now it's going to be Jemkin. Holding up by late, but no shots just yet. It's Crazy guy with the late lurk suddenly popping through. Frags tossed as well. Might buy a bit more time away. Allows for RQ to back themselves into pillar. He's still got the relay bolt here from Monyet as well, and that's going to get dumped on Link's side. T1 is taking a little bit too long to get back in here. Yeah, all up towards the choke. They still have that flash stacks up, but that shot mid-air, Jemkin. Magnificent tracking into the smokes, and especially with the shot dart as well. RRQ had this round in spades. I mean, that's phenomenal from Crazy Guy. He's looked very comfortable on this KO, but his calling in that round and his util has really just won the day for RRQ, it has to be said. Flash up over the top of A main and a knife. He comes in from the lurk, picking the chamber, and makes the perfect round call to set up RRQ in a very nice looking post play there. Truly your IGL. I mean, so selfless in how he makes his plays and calls.
and he does it สวัสดีครับพี่วันนี้หล่อจังเลยขอบคุณครับยูเซอร์ 4 players from T1 pinned down. Next round เอา comes กู up โตแล้ว though, โทษ and ที of course นิว T1 เวลลี่สวัสดีครับผม not backing down from the fight. This time they wrangle the orb away in A main. โอ้เป็นควาย prioritizing the Seekers to start things มึง off อา in ยุ Meteor. 35ไม่ใช่ Quite a game, especially on the Oi. attacking side. He's usually quite good. So definitely his stomping ground here on Pearl on the Killjoy. Yeah, typically. But a bit of a quieter one here. Maybe you can start to warm up a little bit more on the defense. And T1, I mean, defense is the technically correct word, but it's looking like the offense right now. Izu's walked up to top mid, taking Xfero's head off, and Munchkin is in แต่ transition ฉัน as ต้องไล่ well. ดูหลังต้องแข่งจัด Always ปะ needs to watch out for that as an Astra, but 52 now things หมาย might ถึง start อายุ to sting. You could เพิ่ง get เริ่มเหรอ pushy ใช่ครับ caught on การ the แบบแรก cross นะ here. Good Only ass got man A มาดู main control. There's a 3 stack ตัด over ก็ there for 40 แล้วนะไม่ T1. ใช่ RRQ gonna lose the second round after winning pistol again. เกม Surely นี้ดู not. That would NLS be ไม่หรอกไม่น่า pretty egregious, Quack. They're trying to walk or waltz into A, I should say. Okay, a little check from Izu. Yeah, because she's still on the lurk here. เอฟ Can't เราไหว afford กั to น get กูก็ caught ไหว by เว้ย Munchkin, who ถ้า will ทีม not กินไม่ลั่น trigger the trademark. There's a big ถ้าทีมกิน rotation ลั่นอาจ coming จะ back สู in สี from ว่ะ T1, mostly from spawn side. If Munchkin times this just right, you would have no คุณ idea ฮินะ how เปลี่ยน he ชื่อเหรอจัด slipped ไม่ค่อยเห็น there. เลยฮินะมันย้าย At ไป the บ้าน same ม่วงแล้ว time, now the main forces from T1, a full pistol train, trying to get themselves settled in towards back sight. All the utility from Yeah, RRQ as well, though, being set up. Munchkin just trying to call this one for himself. Sets up for the backstab, and here comes Buzz in with the shorty. Monyet pushes through. Suddenly caught mid-reload! Oh my goodness, Munchkin, what have you done? เฮ้ยคลาสสิกกินไป Three 3 foul, วัด and it's just Cushy to try to stave it off, but it's Wait. not happening. Once again, Eco thrown off. Unbelievably tilting for RRQ. เฮ้ย Great Classic pistolsอะไรอะ to start off. Both the opening pistol, they had the perfect read against T1. It was the flash up over the top, and they got a bunch of kills in middle on the defense. Now on the attacking side, they called a perfect pistol yet again, only to get Eco. โอ้ This is Oh. for that pick. ไปคิกระยะ Put นั้น a lot of prep, a What? lot of eggs in the basket of picking an extremely strong map for T1 straight into him, but you're not doing yourselves any Kau buat favors here begini. as RRQ. That facial expression says it all. Playing off against the back foot, Hey. but they are purchasing มันทำได้ไงเอา some คลาสสิกฟุตหรอ hero ต้องเป็นคลาส weapons. สิกฟุตเท่านั้นหรอ Jemkin on the Vandal, Monya on the Bucky. คลาสสิกทารอนกูบอกเลยนะ ถ้าคลาสสิกทารอนนะ You guys given เมื่อกี้ Jemkin นะ that Vandal, you said, มึง "Go ไล่ on, คิก mate. ใช่ปะกระสุนหายนะ Get me เพราะ some โดนอม kills, win me around." Outlaw doesn't find its mark, but Izu's feeling confident. Into the smokes, trying to check it, relay both fast lane. Izu still continuing to fire on. Swaps over to the Headhunter as well. Oh, Okay, at that range, I'm surprised. Monyet has done well to give his team some space. Planted. And Buzz looking to get back in here. He's usually going to be the cleanup crew for T1. Guiding Light goes forward, and the trades are looking decent for T1, but RRQ's tucked themselves into backside, and Jemkin hasn't had to do anything yet. He's been sitting on Bulldog. that Vandal sinceยังไง the ครับ start of พี่ the วัน round. That's ridiculous. 1 HP Monyet, and he's still such วัน a แท็บ thorn in เชื่อกูว่าวัน T1's แท็บเกม sides. กินวันแท็บจังหวะ Jemkin เนี้ย with the angle as โอ้ย well. เฮียสโมว่ะ Got blocking vision. Any time of the day, you would เว้ย bet โอ้ that he gets that โดนแฮตไท shot. มิ่ง Munchkin gonna do his best though, trying to thwart the advantage Okay. for now. But onto the spike he goes. เฮ้ย Got it hard. เฮ้ย Jemkin เฮ้ย does ใจ he ถึง have หรือเปล่า it right through the ใจถึง smoke? หรือเปล่า Dissipates and down to the half. Almost gets the shot off. Now Jemkin Wait. pushes up, but Munchkin lands it. No. Just enough time. Jemkin still saves the round ไหน for สงครามไม่ RRQ. มีสงคราม Oh, it gets bloody close. But RRQ, they caused the upset that they were looking for. Bought a hero Vandal, and Jemkin indeed was the hero of the hour to secure that 1v1. อันนี้หน้าฟูเซนเตอร์ใคร Shot ด่า from คิว Izu, changing up the elevation. Have to say that Meteor โอ้ needed เฮีย to get more done เมื่อ there. กี้มันระยะนั้นได้เลย Close เหรอวะ range with the Vandal anti-eco. You'd be banking on Meteor holding down his side on the Sentinel to get at least 2 in normal circumstances. Very quiet game Yeah. from him thus far. กำหมัดเพิ่มพลัง Characteristic even. ไอ้สัตว์เอ้ย Needless to say, though, still entertaining Valorant. ลอนดอน Back-to-back อิสบลูนะ threes. บูโน่ฟรันดิขาผมบิน And T1 goes again. A main control. You got Buzz and a Judge out towards mid doors. โน่อะไรมึงสรุปมึงเชียร์ใครเอากูดูเอามันนะจังหวะนี้กูดูเอาหมดอะไอ้เหี้ย 16 and 5 on the Astra. He had a really big game on the Astra in the last game of Pearl that they played as well, I believe. ใครนัวไม่รู้กูนัวก่อนอะตอนเนี้ย It was the T1 of the Varel game, but he was phenomenal in one of those. Just earlier on in this stage.
T1 going back to the drawing board here. Very much saving for the rest of the defensive half, getting closer towards some of these ults. But as mentioned, with shotguns and sheriffs in hand, a dangerous prospect for RRQ. Oh, okay. Righting his wrongs. That's a good opening pick onto Monyet. 3 thrifties in a row is definitely a possibility. With the spear blunted. But more support coming through with infantry marching down B. Link. Buzz comes back in with the judge. Mizu on the off angle needs to deal with Jemkin here. This chamber off has been a point of contention right since the start of the half. แต่ทิปติ้งไหมแชทแต่ทิปติ้งไหมมันขึ้นอยู่กับนัดนี้เว้ย No flashes มันขึ้นอยู่กับนัด left for นี้ Crazy เว้ย Guy. No drone. You've only just got the signature pieces of util here from the initiators. Okay, 0 point checks it. ถือว่ารอดไปถือว่ารอดไปถือว่ารอดไป Deny the rendezvous and then dart onto the line. Fragment will secure a little bit more space. 10 วิบ้าไปยิงมาละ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 ไงโอ้ just enough. Does RQ dive back on top of the spike? They are trying to get it, but it's Munchkin with a block. That's the round right there. ไอ้เหี้ย They've robbed them again. 3 thrifties in a row. This game is just a mess. อะไรวะ These are two teams that are associated with, you know, minimal mistakes with clinical gameplay. Some of the finest teams that we have in Pacific for the most part. But in this case, at least here on Pearl, we're just getting a เอาเลยเหรอว่าไอ้เหี้ยมันไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยกลัวแม่งเลื้อนไปอ่ะ Such incredible reads. โอ้ยกลางเรา3ชิปชิงนะครับ I mean, there was a guiding light towards A main, the way that Izu kind of held everything in line. Now all of a sudden it's a quicker paced round, a full pistol train again with Monyet as the tip. Yeah, you need the overdrive to go huge here if you're hoping for anything on the side of RRQ. 2 of the force ripped. RRQ are serious about this one. I don't know how much stake I would put into it though. KT1 just want nothing to do with it. คำคมวลอันขอเสนอ Full retake set up on the A side. Flash lined up from Crazy Guy. And the rest of RRQ does make their way back towards middle Trailblazer through the middle of the map. I mean, something must have triggered T1 to be nervous about that. The trademark's been invested on A, so they don't really have much information towards the middle of the map. All the Killjoy utility was towards B as well. Maybe the alarm bot got shocked or something like that. But something has seriously spooked T1. Still though, with firepower, with positioning, they could come in with a retake. Stacks close to Seekers. Nonetheless, RRQ to break through this initial barricade into the A site. Yeah, Stacks to play retake. If he gets a frag, can rip his Seekers and kind of simplify this retake situation. Overdrive gets pulled to Monyet, diving into spawn, but not giving anything here. เอาชัวร์สุดเอาชัวร์สุด Buy as much time away from the spike. เฮ้ยเจอโอ้โหสวยจัดว่ะ Buzz initially. Tour de Force loops in, but no shots found just yet. Headhunter removed as well. RRQ back themselves into A main where T1 was already RQ โดนไหมครับแบบนี้ RQ โดนไหมครับ to cut them off by เรา their กลับมาบ้านแดงแล้วอุ้ยทีนะ now on to double digits. Yeah, T1 just rewarded with the same patience that they used to crush Barrel on this map earlier in the group. Overdrive gets pulled out. 2 of the fourth get pulled out. And they just give RRQ enough rope to hang themselves with, so to speak. คำคมวันนี้ขอเสนอว่าโรตีแก๊งมีทั้งบ้านแดงและบ้านม่วงแต่ถ้า55เรามึงล่วงโดนจ้วงไม่พักแน่เฮ้ยสโลแกนการแข่งขัน55มึงว่าไงวะ Having been on so many rosters for such a long time is phenomenal, and when you have great synergy between your IGL Enid and your Star Duelist, it's very hard to beat. มันนำสเปกเตอร์ That was kind of like, wow, that was poetic. You're absolutely right. I mean, letting RQ get that hurt their chances in that round. I mean, they've just let the overdrive run out in multiple situations. Monya hasn't had the kind of impact that you'd want from him on the Neon. Not terrible game for him by any stretch of the imagination, but not the carry games that he's capable of. Last time out for RRQ. They know that they're in a bit of a pickle. สร้างความแตกแยกหรือเปล่าครับมันเป็นการเทสไงมันเป็นการเทสครับผมเนี่ยเป็นรองเป็นคนดูไงบัตรแต่โรตีแก๊งเราต้องเขาเรียกว่าอะไรสามัคคีชุมนุมไม่ว่าจะบ้านไหนก็ต้องแบบเจอกันก็ต้องจับมือกันใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเป็นของอเมริกาน่ารีเฟซมั้งนิงตูว่าเราปรับ UI อีกเหรอใช่กลับมา
Now we need to ผ่าน see ตัดผ่านไปเลยปัญญาอ่อน Crazy Guy Monyet coming back in. And listen to their ไป comments. ฟังแป๊บมาฟังแป๊บ We can go take timing. Go. Yeah, with stun you want ja. Holo? Ho. I'm gonna go ho. Yo, what pitch champion? I'm ready. Yeah. Cap. Mom. Hey. Tuh. Near. I need flash or something. Okay, I flash. It's going to be a B execute one way or another. They're already talking about the stun that they're going to be using in the back of the B site, but that is heavily reinforced by T1 right now. สู้ครับ And also look at Stax' positioning. This is already all being read by T1, especially with that shot from Izu. I don't know how much RRQ can do despite the intention to go breaking back hall. Buzz inside of smoke. Crazy Guy guns down, and now Izu again. It's just Monyet. The only one to have slipped past. T1 trying to locate him. He tries to give himself a bit more position. Will find Buzz. Tries to jiggle, but now with 50 seconds, is he gonna be able to stay alive long enough to play out the round? T1 just try to stay together as a 3-stack, but a single shoulder is all Izu needs. Yeah, T1 just completely outplayed them there. They have read them post timeout. Operator in the perfect position. B site with 3 players on there. Astra, Killjoy, and the quick rotation over from the Neon. RRQ never even had a chance of pulling off that B execute. Perfect movement from Buzz. Slips into the smoke to catch Crazy Guy and catches Pushy mid-ult, completely defenseless. 11 up for T1. คูชี่5 คิว I'm Expilo sorry 8 to คิว say this, that might have been the whole map right there. Economy broken. Just Monyet onto the Bucky. And T1 trying to control every single portion, every single lane on this Pearl. Slide through. And the judge just completely prevents entry. Oh, man. Pushy, very low on HP. There's no way he's making it through the double doors. Easy's picked Crazy Guy as well. This is not the game of Pearl that RRQ was hoping for. But at the end of the day, I mean, when you get ecoed, and this is coming from someone that's been knocked out of a tournament after winning both pistols and getting ecoed both second rounds. Yeah, go on. You've got no one else to blame. Sucks to say, but sometimes the truth is harsh. They've tried multiple rounds. They've had some pretty good macro reads, but at times it's just those plays. Buzz in and out of smokes. Munchkin on a heater of a map. Oh yeah, he's been phenomenal. Which is interesting because I feel like he was kind of lacking a little bit during kickoff. He didn't have that same star power. โอ้โหอ่านขาดว่ะ I mean, Okay. ไอ้สัตว์เอ้ย yeah, whatever. Continue. We're kind of jinxing T1. Okay. I want this map to go. Yeah, I think Buzz, he's pretty washed. Meteor hasn't really done much this map. Should be an easy round for RRQ, right? Like, yeah. หมด Look, I tried my best, guys. point Empty. Point for T1. And they've looked phenomenal. But at the end of the day, I mean, we talk about the egos in the second round, but also just picking a map that you know that T1 is phenomenal on into them. It indicates a certain level of confidence, but there's a fine line between confidence and, you know, stupidity. Or yeah, wasn't there a Michael Scott quote? But yes. โอ้ยเฮียหน้าตัววีคือแบบ I mean, that was มาไหวแล้วแมน give them หมด the ที่วันนี้ benefit ครับ of doubt, but safe to say T1. RRQ have put together some crazy comebacks in the past, especially on the attacking side, courtesy of Crazy Guy's calling. So 5 rounds in a row, it's not beyond the stretch of imagination. But with the amount of mistakes that they've been making, they're gonna have to clean things up a little bit. For now, it's Izu up towards B long. 3-stack. ที่น่าเลิกกับป่วยครับผู้ชาย T1 feel pretty comfortable and trusting in their setup. Yeah, the alarm bot and the trademark are holding the middle of the map. Drone goes forward and does spot out that trademark, so Kushi can break it with the shock. There it is. Apply a little bit more pressure while the rest of the team tries to maybe go scouting for an A-split. Shot fired off with Jemkin. Oh no, but now they're getting caught mid-slide. Stacks! And Meteor still undetected in the off angle. Will get spotted around the edge of the smokes. Does RRQ have the fight necessary? Do they have that dog in them? They try to get the spike down. 0 point confirms more players backside as well. And with more site pictures being confirmed,
A couple more players from T1 starting to hit the ground. Oh, Still though, getting caught mid-reload. Buzz tries to get a little bit too ahead of himself. Just Izu. A monster in his own right. With an operator and possibly Headhunter. Will he be able to break the double stack? Deletes Jemkin, swaps to the shorty, pulls out the pistol! But Experiment saves the day! RRQ will carry on. And get it done. Just simplifying, dropping Jemkin off at A main, and then just going straight การ up. เรื่องจริงไหม Soberdrome confirms the นี่ก่อน trademark. แข่ They ง break VL the Sentinel บอก util in ให้ the เอ็ม middle เบ of น the ไม่มี map. ที่นี่ก็อะไรประมาณนั้น To say ใช่ though, ครับ this ครั is บ a round that's มัน won เป็น by บทมันเป็นบท RRQ, where you have multiple players on T1 มันเป็น with บท him. ครับคือเผื่อฉันไม่รู้นะไอ้แบบว่า VL probably could have got done more from Church ไอ้ there. คลิป And it still comes down to a Taylor 1v1 อะไรเงี้ยที่เราดูกันอะ Izu is on มัน that เป็นบทที่แบ chamber. บเขาจัดมาเพื่อแบบให้มันดูมีอะไรกันหน่อยอะงง But ไหม it is a start. 4 more needed. Cosmic is there. Tour de Force comes out from Izu. ให้ดูแบบมันมีการปะทะหน่อยมันจะได้แบบมีสตอรี่ไลน์สนุกๆอะไรเงี้ย It's just how to retake V on แต่ไม่รู้มันคิดจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคิดจริงก็โดนยิงไปแล้วอะ Yeah, you add this A main read with Stacks playing in position to that kit. I'm getting nervous. โอ้รู้สึกไงเอาก็เนี่ยมันแบบมัน A ปลุ little ก bit ความ of คึก pressure. เขิม Jemkin ไง dropped off มี once อะไร again เอา on เผื่อ one of บาง the คนไม่รู้ extremities มัน similar เผื่อ to แบบ the บางคน round ไม่รู้ไง previous. ก็เลยเล่าให้ฟัง Artisferi and Cosmic in the back pocket for RRQ. พี่ที่มาแต่เอางงๆข้าง Got a minute on the clock and they're still kind of เธอมีกับฟอส meandering ก็บ่นเหรอ around spawn. ตอนแรกไม่บ่นนะแต่ตอนนี้กูว่า Feeling บ่นละ like เฮียตอนนี้คือบ่น T1 has เลยอะ taken that A main space and they're ใครคุยกับ correct มึง about that. Stax is over there and was scanned by the knife. Take Stacks out, then you might have an open door. Trying to go to it as a team. Stacks trying to get ahead as well. No ไป escape กัน plan ต่อ though. หรือเปล่า Now he บ่น gets แล้วก็ตอนแรก eliminated. ไม่บ่นจริงนะ Just ตอน easy แรกเลยนะ with a tour de force could definitely slow and hamper things มากู down. อยู่2 บ้านแล้วที่ก็ To re-peek as well, just around the edge of the scope. If Ay, you try to ay. get spike tap. Oh, trademark contact. Then just 3 left for RRQ. The lockdown instantly getting deployed. Monyet feels the pressure and wants to push through, but slowed down, tagged by the relay bolt even. He does find a headshot, however. โดนไหมเนี่ย but โดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย nonetheless- Oh no. It's gonna be Xpharaoh. He Bye-bye. tames Jemkin. You've What the got to fuck? go, man. Save your brethren. The spike getting defused, and he's been caught. Xpharaoh tucked behind the corner, but the spike gets defused nonetheless. It's 13-8, and T1 just swing wildly against RRQ. Yeah, they win with some star power. Excellent game from Buzz Munchkin. Great init util. แชมป์อยากดูสตรีมที่ดีมากที่ผมเล่าให้ฟังไงอยากเห็นมาก Didn't do much of anything that game, but that is the star power of T1. They can effectively, 3 or 4 on 5 teams at the best of times. เดี๋ยวกูเปิดให้ฟังไอ้ยาที่พี่ดีมันเขาด่าไอ้อย่างฮาเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อนมากูหาแบบที่แกโดนขโมยว่าใช่ แต่ว่ามันมีตอนพี่ดีมเปิดไอ้ตัวเลื้อนอะอย่างฮาไอ้แบบฮาจัดอะเดี๋ยวมันมีใครทำช่วงเวลาไปวะ You made, yeah. Your friends would describe you as จริงๆ อ๋อนี่ ถ้ากูไม่ได้เคยทำงานกับแฮกเกอร์มา ไอ้เหี้ยไอ้เบย์อะ นี่แหละมาจริงก็เดี๋ยวจะไปพยายามแก้มาครับสิ่งที่พี่ไม่มีวันพูดนะที่ ปรับอะไรบ้างครับ คือเขาหลีเจอทีมนี้ แป๊บนึงนะ ที่ไม่มีทางพูดอะอะไรอย่างเงี้ยก็โคตรไปถ้าเราเลือกครับ ไอ้ที่เขาบอก คนอื่นก็ใช่ครับแมนมากแต่ กูหลับไปตอนไหนวะกูจำไม่ได้ว่ะ ตั้งแต่เล่นมาโดยพอหน้าตาดีคนที่พี่พูดแบบว่า accountability มีความได้อยู่แล้ว ไอ้ตรงมันขำปะวะ แผน มีประสบการณ์ อาจจะเป็นคนที่สั่งแผนแบบไม่ได้สตันของพี่เลย2 ปี ใครว่าช่วยหาหน่อยนะมันต้องหาเวลาว่ะแบบอยู่ช่องไหนวะเฮียมึงหาอะไรกูงอนเดี๋ยวกูเปิดให้ดูแล้วมึงจะข
แล้วมันจะไม่ต่อยปากกันเหรอพี่อย่างนี้ ถ้าเราเลือกเป็นอย่าแข่งครับนักโอ้เลิกคิดว่าตัวเองดีตัวเองเด่น หัดเปิดหูฟังคนอื่นซะบ้าง เลิกมีโก้เด่น ไม่ใช่อะไรเพอร์ซูดับไม่ได้มันเป็นแบบ3-2-41ก็เชี่ยแล้วแม่งมีทีมเขาสตรีมมี2 ชั่วโมงไอเจมมันก็แบบแม่งดีอ๋อนี่กว่านี้คนเริ่มไอ้นี่ละคนเริ่มรับฝัดเพื่อนนี่เอามากลับเข้าไปแบนเลยแล้วกันนะตลอดชีวิตกลัวตรงนี้แหละเจอกันอารักกี้ว่ะมึงมีช็อตก่อนหน้านี้ด้วยช็อตหนึ่งอ่ะกูต้องไปหาปกติไม่ค่อยแบนนะแต่ว่ามึงฝัดมึงพิมพ์ทีเดียวกูก็อ่านแล้วไวแค่นี้ตัวเลือนไม่อินไทม์เอาท์ไม่ใช่ทำไงอ่ะทุกคนทำไงวะมึงไม่รู้แชทเห็นหรือเปล่าอ่ะทำไม่เป็นวะพี่ที่ทำอะไรเดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวมึงดูนะแค่อย่างฮาอันนี้คือรอบแรกที่มันพิมพ์เว้ยทำไงอ่ะให้มันไปนานๆเลยไหนเม้นโดนปิดไปละเพราะว่ากูไม่เคยทำกับควายที่ไหนมีแค่มึงตัวแรกนั่นแหละเพราะมึงหนักจริงเลยโง่ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงดูดิกูไม่เคยทำครับกูไม่เคยแบนคนกูแบนแต่ควายใจว่าไอ้ควายไอ้เหี้ยมันเม้นว่าอะไรมันเม้นว่าคือวิธีแบบเมื่อกี้อธิบายเรื่องแข่งใช่ปะเปิดไว้คอมแล้วอธิบายว่าไม่เคยแบนใครไงพี่ทีมเปิดเขาฝันว่าเนี่ยครับคือพี่ทีมเปิดไว้คอมใช่ไหมตรงเนี้ยเปิดให้ดูว่าแบบทำไมช็อตนี้พูดอะไรอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมแล้วไอ้ที่นี่มันก็มาพิมพ์ว่าไอ้ทีมแม่งก็มาพูดอวยทีมตัวเองตอนชนะเท่านั้นแหละตอนแพ้การหนีหายหัวไปชนะก็พูดอะไรก็ได้ตอนอยู่ทารอนโดนตบยับอะไรเงี้ยไม่แบบเอาแบบเอายับไม่เอาพิมพ์อย่างเงี้ยมึงแบบเลดเบดอะไอ้เหี้ยพี่แก่มากเอาแล้วอันนี้โดนแบนรอบแรกอันนี้โดนแบนรอบแรกไม่มารอบ2 ID ใหม่เยอะมันมี ID 2ด้วยแชทมันมี ID 2ด้วยอยู่ไหนวะกูต้องไปหาแม่งอ่ะอีก ID หนึ่งอ่ะแม่งมาอย่างรวดเร็วทันใจอยู่ไหนวะอยู่ไหน The Darts, they got to play against DFM next, and depending on how those go, พี่ทีมแบบเสียหายก็ต้องโดนแบนให้หายไปตลอดกาลมันดูย้อนแค่ตอนชนะตอนแพ้หายหัวไม่สตรีมเนี่ยนั่น10 บาทน้องบูอะไรอ่ะไหนดูดิมึงว่ามันลงทุนปะเบ386มาแล้วเหรอ มันดูย้อนแค่ตอนชนะตอนแพ้หายหัวไม่สตรีมคิดถึงกูไงมึงอ่ะใช่ไหม คิดถึงกูก็บอกราวนี้ไอ้เหี้ยกูกลัวแม่คนเดียวกันเว้ยคนที่มันมาเลี้ยงช่องเราอ่ะกลัวมันคนเดียวกันเชื่อกูป่ะแม่งเต็มระบบจริงไอ้เหี้ยกูยอมไอ้เหี้ยมาคืนแม่งอย่างห่ามันเลี้ยงเต็มระบบจริงไอ้เหี้ยเนี่ยกูไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าแต่กูดูทรงแบบการพิมพ์แม่งคนเดียวกันเลยอ่ะแม่งแบบใช่เลยอ่ะอวยทีมตัวเองตอนชนะพูดได้หมดตอนแพ้หนีหายหัวใช่เลยไอสัตว์ใช่เลยอ่ะปรับโดนจุ๊บปรับเลยครับลงไปเยอะกูว่างั้นนะผมให้เป็น14 ไอคู่หน้าเหรอถึงบ้านแดงแล้วบ้านม่วงครับเลิกด่ากันเองนะครับ
ช่องเราเป็นช่องที่ดีคอมมูนิตี้เราก็ดีเราไม่ต้องตีกันนะครับจริงครับเรามาจับมือกันตีบ้านดำดีกว่าเพราะว่ามันอ่านแต่บ้านดำโดยเฉพาะสาวดังนั้นการตีบ้านดำจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถั่วเดี๋ยวบ้านดำไอสัตว์บ้านดำโดนเปิดบ้านดำไอ้เหี้ยคนยิ่งน้อยอยู่บ้านดำยังไงเนี่ยบ้านดำมึงยอมไหมเนี่ยคนยิ่งน้อยอยู่เนี่ยเฮ้ยไอสัตว์บ้านดำเฮ้ยดีครับกีน่ามีแฟนยังครับพอดีพี่จะแอบชอบครับจะฝากโดไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับซิโร่คอมพิวเตอร์สกอร์นะครับผมเดี๋ยวเปิดโหวตแมป2แป๊บแชทแมป2แมปอะไรเนี่ยบายเหรอเขาส่งมาดีๆหรอแป๊บนึงนะเธอเขาเปิดโหวตแป๊บนึงนะไอ้จำไม่เคยอ่านแชทบ้านใดหรอจำลำเอียงไม่ลำเอียงไอเบสุดท้ายมันกลับใจนะไปรับพี่ดีมใช่หรอสุดท้ายมันกลับมาขอโทษหรอเอางี้ถ้ากลับมาขอโทษกว่าคนละทั้งนั้นอะถ้ามันกลับมาขอโทษอะอันนี้กูไม่รู้กูเพิ่งรู้ไอ้เฮ้ยจำไงจ๊ะยอมบ้านดำเขาบอกยอมบ้านดำเขาบอกยอมโอ้โหมึงอย่าบูลลี่บ้านดำในมึงเนี่ยมอร์นิ่งจะจูดสวัสดีครับเซลโนไฟล์แป๊บนึงนะกูเปิดโหวตให้แป๊บนะแชทนะจ๊ะแมป2มาเวเลอยู่ว่ะบ้านแดง1,000 กว่าคนกดไลค์ยังไม่เท่าจำนวนคนซับบ้านม่วงเลยโอ้โหประทับใจเฮ้ยบ้านแดง 1,500 คนอ่ะเฮ้ยมึงกดเลยดิสัก500 ไลค์อ่ะเฮ้ยบ้านแดงกูเองแหละคนที่พิมพ์มุงข้องไรจัสกูขอโทษไปแล้วไอถั่วหน้าโรตีเติมเร็วเติมไวปลอดภัยต้องการสต็อปอัพอย่าลืมใส่โค้ด JJaz เพื่อให้เขาจ้างไอบังต่อจริงครับผมอย่าลืมใครกูมิ่งเราด้วยนะครับผมบ้านนำคนดูกี่คนบ้านนำ200 คนแมปต่อไปแมปบายมาฉันถามอย่าตีกันได้ไหมไหนดูทีสิถึงกูจะบ้านดำแต่กูไม่ดำเหมือนไอจัสนะฮะNice try. I think that was weak sauce. We could do a lot better, but either way, yes, they are. เฮ้ยก็จริงนะบ้านดำทำจอแนวนอนก็ไม่ได้เงินพวกเราบ้านแดงบ้านม่วงมารวมตัวกันรุมดีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแดงม่วงดีว่าโอ้ไอ้ยาวมึงเหยียดจอตั้งหรอเฮ้ยมึงเหยียดจอตั้งหรอบ้านม่วงบ้านดำบ่นไรกันว่ากูบ้านเขียวสลิปเทอรีนอาวาดาเคดราฟราศาสตร์สลิปเทอรีนก็มานะครับอีเหี้ยดีว่ะ This guy's looking sharp today. You've got a much more well-rounded team on the side of T1. Playing a map that they very clearly know how to play in multiple metas. Bind has been a very good one for quite a while, and they're always great at getting aggressive on this defense. แมป2ครับแมป2คู่แรกแมปนี้ T1 เป็นคนเลือกเดี๋ยวติดจุดสวัสดีครับคุณนัท Of course they have this played last as mentioned before. They will kind of just take things a little bit more slow and steady for now. ดูแล้วจะไม่เห็นละทำไมเฮ้ยฉันขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหมเหมือนมีคนโดเนทเกี่ยวกับกูอ่ะในช่องอื่นอ่ะขอร้องนะไม่เอานะขอนิดนึงนะทุกคนนะเราเลี้ยงกันในนี้พอโอเคไหมแบบมันจะมีตัวรูดะอย่าเลยกูขอร้องนะเราอยู่กันในค่อยข้อมูลเรานะผมขอนะกูให้ทุกบ้านบ้านจัสศาสตร์บ้านกูไม่เอาครับกูกลัวครับน่าขอนิดนึงนะมีคนมาแบบพูดมาฟ้องหน่อยว่าไม่แต่พวกคนเลื้อนแหละผมบ้านกูก็บ้านกูร้านด้วยนะขอร้องนะไม่เอานะผมขอร้องนะทุกคนนะเกิดอะไรขึ้นคือมันมีคนใช้ชื่อกูอ่ะขอเลขบัญชีบ้านดำหน่อยครับอยากบริจาคเงินไปซื้อคอมดูจอใหญ่ๆดูจอเล็กๆปวดตา as well as a guiding light on Cushy. It's going to be a little bit of a challenging retake for T1 here. They've lost the initiative. Smoke down once again as well. Listening for the tap. Of course, you can't use util if you're getting shot down. Saturate already spent, refracted into the open. Buzz. Free kill.
then off towards Ham. นี่ What ตัว is จริงกลั this? บมาแล้วหลังจาก Backside, ที่เขา A จากไป short. นาน RRQ is not ขอ shooting. หัว It's ทีนะ just ปอม blocked ก็ out มา by smokes as well. It's going to be the post Nah, play utility to try to buy a bit อุ้ more ย time on อุ้ย Jet. Does he? โอ้ย He มอนเย็ด does! Triple kill saves the round. RRQ with pistol once again. I thought they'd fumbled the bag on that pistol. Oi. I'm not gonna lie. ไม่ The แต่ Brim Molotov was แต่เมื่อ used กี้มันทำอะไร very กันอะ early on, and ตัวดีฟิว T1 นั่งหมุน haven't even tapped the สาม spike ตัว yet, นั่ง and they ยืน get ดู a ดีฟิ couple ว of kills coming เหรอ back วะ in on this ทำอะไร retake. กันวะ Jemka gets nothing done from bathrooms. That's a bit of sloppy movement through the side of the wall. Those are just free kills. ผมพยายามยิงแล้วโดนตันเลย Monya and Crazy Guy, as the wall drops, that dive out together, and it's like T1 was shooting at them with like water นะ pistols ขอ or นะทุกคน something. นะ You know? It's อย่า like ไป watching ใช้ Mika Fats ชื่อ get ผม assaulted หรือ on อะไร the ยังไง desk มัน again. เราอยู่กันแค่ By ในนี้ us, พอ of นะ course, the โอ analyst เคไหม with the water pistols. So the other Hopefully day. no more ขอร้อง water นะ pistols for the มัน remainder as headhunters come into the fray. เลื่อนไปอ่ะ นะเลื่อนกันในนี้พอโอเคไหม Now RRQ back to นะ just holding default, not really seeing too much. อย่าไปข้างนอกอย่าไปข้างนอกนะถ้าไปข้างนอกมึงก็อย่าใช้ชื่อกูอ่ะกูขอร้องอ่ะอย่าอะไรโยงเกี่ยวกูอ่ะ for RRQ. เนี่ย Something that they've had a little bit of issues with today, I'm not gonna lie. ปิดโหวตมา Eco twice on Pearl, so let's see if they can kind of right their wrongs as the Trailblazer goes up straight through. มันน้อยไม่ใช่ทุกคนครับน้อยคนน้อยแบบ1คนอ่ะจาก 2,000 คนอ่ะAnd looking to just try to push down A with that Viper wall in tandem, but he's found a little bit of a gap 1 คน here. จริงแบบ Walking down the middle of the map with Munchkin and looking for a flank. Cushy. กูไม่อยากมีปัญหากับใครถ้าอยากมีปัญหาก็มีกับบ้านใดบ้านม่วงไงสัตว์เจอได้หมดอ่ะ But instantly replied by Munchkin. Go time for RRQ into A site, but Buzz is still snaking around with that Bucky. It's gonna be Meteor. Mention the Snake, and the Viper is the one that comes up with 2. Picked up onto the Spectre as well. Spike retrieved. Instant call for RRQ to rotate over onto B. Yeah, wall goes down. Munchkin's in the pole position to kind of stop this ช่องหลัก one. เล่นเกิดมาให้เจมมาดิครับ Needs to get cleared here. Sparrow, you've got to. Don't But he goes down. It's just Chimkin left. And this Vandal absolutely robbed away. T1 again. This has happened 3 times now. It's just pure tilt territory as RRQ แล้ว here. กูใช้ชื่อมึงไปสมัครมากี่ทำไม You've been ecoed 3 times in a row in this series. I don't know if you can recover from that. I gotta be honest. เรารู้สูตรวิธีชนะคือแล้วนะเว้ยไม่ต้องซื้อปืน มึงว่าไงวะมันจะเวิร์กไหม That is phenomenal pre-fire from Munchkin. He is on one today. โอ้ถอนหายใจไป1 ทีครับ They even took their time in that. กลัวยังนะครับจัดอุ้ยหายไวๆนะครับเป็ดนะ Unfortunate. ได้พกเหมือนไม่ได้ดิ RRQ with all pistols, a couple of Buckies in fact. Yeah, just looking to storm. นี่เคยเห็นช่องไลฟ์สดในตอนที่เป็นแข่งวาโลไทยมีคนดูที่ชื่อว่าจัสเพื่อทำตัวเลื้อนคนด่าจนอย่าหาทำ มึงใช้ชื่อกูด้วยเหรอใครวะ So he's forced to refract away. And that's unfortunate because she goes down as well. กูไปรีพอร์ตแม่งเลยมั้ยเนี่ย Sign for T1 to try to set up. Not too bad with the movement from Monyet though, but that Outlaw was always going to be a menace. แล้วลั่นจัดไง ลั่นจัดไง Buzz to finish, supported by Trailblazer. คนชื่อจัสเปาผมว่าไอ้นี่มันตัวปลอมไอ้นี่มันตัวปลอมครับ Just foul still in play. Buzz is going to buy himself a shotgun to min-max the money. It's a dangerous looking bonus ถ้า for เจอกันก็ RRQ ช่วยรีพอร์ต to นะ consider ไม่เป็นไรครับต้องกดรีพอร์ตนะครับผม round number 3. จัดเชียร์ใครหรอจัดดูเอามันเลยอะใครได้เราบัฟหมดอะตอนเนี้ย Inside thus far on the pistol. รู้สึกวันนี้มันร้อนแรง Anti-eco as well. แต่เดาไว้ว่าชีวันชนะนะ Go a little faster this round. Let's have a listen. คุย and เอา see ดิ what ครับ they've got planned.เฮ้ยมาฟังรับแชท Viper B. Skyflash bilang. Maybe Viper chamber B. I'm ready to duck call it west. Oh, aja. Am aja. Lagi nak. Viper. I'm gonna flash. I wish Yeah, Snake butted off the line there. ตอนเช้า Good แอดฟาส defense หมด of เลย Hookah โอ้ from โห Meteor, and he's ลั่น going to stick around for more here. Pushed away though. Doesn't win that exchange. But still alive to get healed up by stacks inside of Garden. And that will mean that they can still lend the Viper wall outside of bathrooms to the rest of the team. จัดเป่า Just still so incredibly พี่น้องท้องชนกัน oppressive. เคย Forces ชื่อ RQ จัดไข่ into ตูด A short where อันมึง Izu ไม่ใช่ has นะ the operator now. ชื่อจัดในกลุ่มไข่ตูดนี่ไม่แน่ใช่กูว่ะ Just trying to time it right. Monyet trying to play tricky, but still. Boom goes the dynamite. No way. Back across with Buzz.
and everyone to begin the rotations over. ทำไมมีคนมาเล่นเชมเบอร์กัน some more พอ aggression. มาเล่นดูเอลตัวเดียวแล้วมันหาอีกหนึ่งตัวช่วยเป็นเชมเบอร์ครับ Finally getting that spike down, but it's a มันมาพร้อม 4-on-5 แนบ for แต่เล่นหน้าที่เป็น RRQ. ดูเอล2ได้ครับ Somewhat surrounded here. แล้วสไนก็โกงไงที่เกมนี้สไนโกง Crazy guy possibly taking control over Bats. Buzz turns around, however, but also wants to push up in towards short. So while most players might be corralled around, Crazy guy might be able to save it. No, all three getting shot down. Izu marks Bats. RQ try and try, but again to no avail. Kind of getting destroyed. Monyet's been the standout on this map, and he was up before the round even got started, trying to jiggle the line as best he could, but Izu still finds him before RRQ goes for that A execute. Lose a lot of that playmaking potential once he goes down, especially in the post plant. Like you see the guiding light coming out of U-Haul with multiple players diving out with it, but it's a lot less scary when you've got a waylay brimstone coming out of the smoke and a neon that can kind of fast lane and cause a little bit of havoc there. เอาแล้ว Time out now for RRQ. คนชื่อจันเรียนทุกคนอุ้ยไม่ใช่ It นะค just รับ feels like it's not their day today. Gotta be honest. The way these halves have started, it's very, very hard as a team to mentally get yourself into the game. วันนี้เซ็น100 Like they are a very resilient team. They've dealt with a tough set of circumstances in the past. The Tokyo Finals comes to mind, for example, or some of the comebacks they've been able to put together in the past. But this would be เหมือ something นไอเทนเมื่อเช้า unreal อันนี้ก็ยิงทะลุควันเก่งจัด 211 or something against GENG, but this, yeah, โอ้ very ผม different ชอบ result. ดู I mean, JJaz it's มาก not เลยครับ just โอ้ยโอ้โหขอบคุณครับ round-to-round losses, but it's the fact that rounds they felt they should have had that thrifty. Now they're going to spike down, but still not quite able to hold it. ถึงเกาหลีนะ Still got to wash all that off, though, and that's hopefully what this timeout does. You want to bring that winning mentality back into it. Just feel that process, play the rounds out, try to right those wrongs, and do it for Vietnam. Do it for Ho Chi Minh. The playoffs at stake. เริ่มหิวข้าวแล้วจะไปครับพระขวัญ Big economy built up for ดูครั T1. บจีจัดวันนี้ Got the พับ ult จี out อย่าง for ไรอ่ะ Izu. He's getting close to a tour de force. Once they run out of the finances, that's where the ults start to get mixed in as well. อ๋อพวกนี้ NRG คูลเหรอวะอ้าวสรุปมี NRG RRQ got a lot of work to do. Wall getting put up, trying to wait for some kind of a response for a T1 who's just playing fully retake on the A site. Probably see them just drop the Trailblazer straight through bathrooms and retake through that side of the map. Meteor looking for a pick. Not able to find it, so RRQ given the site. Just go through Bastard, just going to complete the retake from spawn side. Interesting. บอมยังไม่ลง All right, well, at least they're close to all. So ซ้ายเช็คปะโอ้โหมึงว่าจะวิ่งไปนั่นกูโดนลอกว่ะ might be able to scrounge up โอ้โหตันสโลดักไว้ relay bolts and more utility spent forces out Monyet's overdrive as well. So just to delay the retake a little bit further, wait out the overdrive to burn out. กิน Op shot fired as a slight warning. สวยจัดโอ้ And โห suddenly the flash and slide Buzz in along with Munchkin. That's Orbital. Sets over onto Lamps. Monyet flushed out of position. No response. The rest of the team all straggling back and forth. โอ้ที่วัน One ดูดี back จัง into Lamps. Perhaps looking for post plant util, but no angle. And now it's just Cushy onto the Stinger. One kill, but nothing else. Oh, this is just too easy for T1. Every retake going so well for them. Very patient with the way they're constructing them as well. You see the utility invested, like the fast lane and Buzz diving up inside of that with the guiding light. Baits out a whole bunch of utility from RRQ in the post plant before they actually go in together. And with Munchkin getting that kill, as you mentioned, the orbital able to deal with the U-Haul control, which is usually the kind of annoying position to retake on that defense. You don't want to go anywhere near that when the other team is on a half bite. สวัสดีได้เลยไข่เจเดี๋ยวทำให้นะเดี๋ยวเอามาเพิ่มเยอะ mistake being made by T1 today. A+ on the report card. ทำไมคนไม่ค่อยดูลีกนี้หมายถึงคนไทยใช่ไหม However, this time trying to head back. ผมว่ามันคือความอินกับเพลเยอร์กับสังกัดมั้งอะไรเงี้ยผมว่าน้อยอ่ะแต่ก็มีนะ Sky smoke from the attackers. It's unlucky. Spammed down to 50 already. Cushy will probably have to heal him up. Got the Seekers and the Orbital. And it's not too late to start getting going on this attacking side, but you're going to have to win so many gun rounds back to back to crack down on this T1 economy. GG man ใครนำครับอันนี้ตอนนี้ T1 ครับ 1-0 This first step over onto B gives them anything. I've got your trail.
In position is Izu. Will rendezvous out. The Seeker's being spent as well. Stacks. Have to watch out around the smokes. เล่นรีเทคอีกแล้วนะดูดิรีเทครอบนี้จะเป็นยังไงอันตีอะไรไม่มีแล้วนะที่วันโอ้หน่อยเปิดเฮ้ยมันกดเข้ามาว่ะ And it's gonna fire off more shots. Free peek as well. RQ still trying to push the issue, especially the pit going out from spawn side. Buzz making use of it alongside Stacks. The duo. As healthy as ever. Look at Munchkin. Clearing out over the top of Hookah as well. RQ, however, other intentions. Heavy ordnance always in mind. And there it is deployed. Despite getting it halfway, Crazy Guy will unfortunately deny Izu. And Xpero comes up with quick threefold. Munchkin. Nice attempts, but the Sentinel and Controller for RRQ will put the round on the board. Yeah, very nicely done from Xpero. That's his first 4 kills of the game. It's an interesting retake plan for T1. They Vipers pit out their own spawn to clear some of those close angles and then kind of use that as a launching pad to retake the site. You see the guiding light straight through. Doesn't end up working though. See that RRQ win that elbow exchange, push Izu away without losing a pick, and then once you put Xpero in a post plant, you know he's good to convert it. จำใจยังไงก็เอาครึ่งอ่ะมันต้องเอาครึ่งเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวเวลาไม่พอครับมันต้องสู้อ่ะเมื่อกี้ But now Izu comes ยิง in มีใครยิงให้ปะไม่มีโอ้โหเพื่อนรักจริงๆเลยว่ะ The Trailblazer for now backs off. It's a 3-stack on the other side. RQ still trying to force the issue. They're trying to pick up the pace, but it all absolutely gets halted by just Meteor crashing into them. Crazy Guy has to take the angle if he is to retrieve the spike, but now it's a high-low. Look at the sidestep, the movement as well. No chance for any of the RRQ players as they all get deleted. I mean, Meteor, he might have been missing on the first map, but he doesn't go missing for long usually. That's just an individual play from the man on Garden side. Completely shuts down RRQ's offense. And this is just a failure to trade. 3 players swinging out on him. Damn, bro. Not much util behind it. Need to be snappier. You can tell that it's starting to get to RRQ a little bit. พี่ตาไปแข่งไอ้ก้อนหรอจริงเหรอ Next attempt. อันนี้จริงไม่ได้แชท It's gonna be Stinger. ขอบคุณ3สตรีมสติครับธนม This time into Hookah. Once again, Meteor will look to greet them, but fully blinded. It's the deck. It's now Munchkin. And Buzz, and they're just going at it at the firing range. It's way too easy. Buzz tapping away there. Izu's already quick on the flank. Only 2 players left up for RRQ. And Jepka drops the spike in market. Xpero, bandit in hand. Had a pretty standout round in the previous. He's pretty clutch. Close range there. Brings up Izu relatively quickly, and that's going to bait the rotation back towards the A side of the map. But Xpero's actually led this quite well so far. Does have the pit in the back pocket. Gets himself into an afterplant with the pit down. There's maybe some potential there. Does have a snake bite as well, which can melt somebody inside of a pit. คือเล่นแบบนี้ผมว่ามาสเตอร์อาจจะพลาดดีผมว่าพลาดกันนะ There are potential rifles to pick up over in Hookah as well. 2 guiding lights and a Seekers for stacks, so that can really help with kind of the process of elimination. The Vandal is not what you were looking for, though, especially if you throw the pit down here. You're not going to have the advantages of the traces not being shown. คิวไม่จนเหมือนเมื่อก่อนเลยมัน Either way, he's going to try. แบบที่ผมบอกจริงที่ไม่ลั่นทีมันไม่เกิดเว้ยเอาจริง Just play it safe. แต่ก่อนอะผมว่าจิมกินลั่นเร็วเว้ยแต่ตอนนี้ผมว่าวอร์มช้าคือลั่นอยู่นะจิมกินอะแต่มาช้าถ้ายื้อไว้ไม่ทันแบบยื้อไม่ไหวอะ Instantly hit by relay bolt, more bullets. ไม่ได้ว่ะ It's a very hard retake to be converting, like a clutch even with the pit down there. I mean, you get the Seekers, that helps you just aim all of your util, and then you just dump guiding light, relay bolt on his head, and there's not much Xpero can do there. ถ้าชนะอีก2คู่นี่เหนื่อยเยอะไหมโอ้ไม่เลยครับ Just making 0 mistakes right now. Even Meteor going down inside a Hookah there doesn't really matter when you have 2-3 players still on this B side of the map ready to deal with things, and Izu's got a quick deep info line on the chamber. อยู่เครื่องติดช้ามากตอนนี้ Have not missed a beat. And always was kind of that. But we'll move on. With guns coming back in, Jemkin on convergent paths. Izu back on the operator once again.
over towards that bathroom line. Stacks goes down. This is the break that RRQ have had very few of so far in this game. Munchkin looking to take any hope away from them. Those sweeps out of the smoke. Izu on the other side of the map. It was a brief moment of reprieve. About 5 seconds you were feeling good for RRQ, and it immediately fades away. It's like you're just starting to feel good. You managed to throw one punch back against your opponent, but suddenly they come again to get back at you. โดยเฉพาะมึงยิงสกายไปแล้วอ่ะไม่มีแฟลชแล้วไงไม่คงคิดว่าแบบจะมีใครเดินออกมาเพราะปกติมันต้องส่งแฟลชออกมาแล้วค่อยเดินออกมา into A site. Its trailblazer might have spotted Izu. Buzz, however, just continues to try and throw this way off. Oh, he got hit by Relay and still finds the flick. And back in he slides and slides. Jemkin silent. I've never seen Jemkin down in like this before. He's having a rough game for sure. Waylay on the attacking side can be a tough proposition. น่ากลัวชิบหายเลยว่ะ Buzz has been a player that's had some pretty rough games starting out on the attacking side with exactly that agent, but no issues on the Neon at all. ต้องรอ What แต่ a ฟอก flick กว่า onto Monyet there. I think a second before he gets hit by that relay bolt, and if not, that's the most cosmetic stun I've ever seen. Cleans up Jemkin for good ที่ measure. แข่งเมื่อวานนี้ RRQ ผ่าน back คอ on ลิ an ฟาย eco ไหมก็ again ตอน in นี้ round ฟูลเซน 10. เพย์ออฟครับแต่ต้องรอดูอันดับ Judge, Stinger, Bulldog. Okay. You clear out Hookah. You อย่าสงสัย try ใน to เพย์บังขอโทษครับ flash yourself in the site, maybe. โอ้โหแล้วมุมดีอ่ะอันนี้มุมดีจัด It was Meteor here before, and he didn't have any way to get out, but on the chamber, let's see the quick mouse one rendezvous. นีออนที่เราว่าไว The other side of the map, Buzz has อีสุไว found กว่า a pick onto Xfero, trying to lurk out a 2-0 เลยนะเว้ยอย่างเงี้ยตอนแรกกูเดาไว้ 2-1 นะ Things just go bad to worse for RRQ. T1, Izu. They can do no wrong. They're really good at the moment. They're in fantastic form. That's absolutely right. Form. แล้วตอนนี้กูกลัวอะไรรู้ป่ะ Also very much likely RRQ เก็บกด to potentially carry this forward. ยิงไม่ออกแล้วเสือกมาลั่นกับพวกกูนี่ไม่เอานะ Towards B long, but okay. Pushy. Tries to เฮีย buy the rotations over for his team onto B site. T1 starting to bite. ไม่เหมือนตอนทันรอนอะไม่เอานะ Easy spotted out, creeping out towards the other side of the What map. if FS beat T1 and RRQ ถ้าชนะ T1 กับ RRQ ก็ Buzz in that pivot position. ต้องชนะให้เกมเดียว Bathroom side, just ชิวเลย not someone that you could deal with. Not right now. Couple of shots fired off into the smoke as well. Crazy guy trying to play around it. Trying to bank onto his ถ้า RRQ ฟอร์มเนี่ยกูว่ายังไงก็ไหววะ tosses it a little bit early as well. Just Jemkin into the off angle with a judge. We'll see if he's able to play up more, but one enemy remaining. T1, they're toying with their food now. They're hopping all over the spike, baiting out the peaks and reactions. Crazy guy will be the first to fall, and just Jemkin flying wildly across your screen, but ultimately to no effect. It's been a dominant first 10 rounds of Pine here. A singular gun round for RRQ and a pistol, and that's it. คือว่าเป็นที่โค้ดไหม T1 are just on another level right now. ว่าแต่มันยิงไม่สู้อ่ะตอนเนี้ยมัน I ไม่ think ใช่ we're แค่แผน playing, แล้ว you อ่ะ know, Xpero or Monyet for trying to make some plays. Monyet a little bit more coordinated than the Viper lurk through the wall. The individuals are just trying to get something going on the side of RRQ. Timeout. โจวี่ Again, I think the same as what we saw over on Pearl. Both of the กู timeouts ใช้ used เดน by ล็อกกับไซ RRQ เฟ in อร์ the หยุด first มัน half. ใช้แค่เชมเบอร์หยุดได้จริงทำได้ไง Really necessary as well. มันเอาเชมเบอร์หยุดนีออนอ่ะตอนเนี้ย From the coaching staff, no doubt about it. 1-12เขากำลังใบ้อะไรเราอยู่ก็ว่าแชทนะไม่ใช่โจวี่เชียร์โจวี่แต่เดาไว้แล้วว่าทีวันชนะไม่ได้เชียร์หรอกแต่เดาไว้ไงแต่เราก็สอดที่วันอีกอะอย่าลืมสิใช่ไหมสอดที่วันน่ะแต่เสื้อที่วันโอ้โหมันใส่ไม่ได้ว่ะมันร้อนเกินว่ะเสื้อกีฬาร้อนจริงอะเฮียจะอ้วกอะYou need to kind of rely on the fundamentals a little bit and come up โอเคมาดิครับ because nothing is really working. You know, you can try to pump the boys ในเว็บ up as เด้งแล้ว much มึง as ดู you เว็บไหนนี่ possibly want to, but when you know things are feeling a little bit quiet or people are a little bit emo, จำเป็นอยู่นะได้ซีน1สบายสุดถ้าได้ซีน1มันก็สบายจริงครับ You really need a good call. น้องใส่อยู่มันร้อนไปว่ะพี่รับไม่ไหวว่ะ Restore a little bit of belief
อีกสักพักกูจะถอดเสื้อสตรีมละโชว์ซิกซิกแพค goes down on short and these are the small little snags that if you're not considering them or you have a certain kind of game plan when you go into the timeout itself now everything that you talked about is a little bit more of a moot point and this is where Crazy Guy will once again have to meet round you out of a tough situation ศุกร์ครับวันแพ็ค Still, if you can find at least a bit of a morale ซิก boost แพค towards นี่ the โห end โร first ตีหก half, ห่อไม่เอานะ that is some hope. all for spotted the on อี remainder. เหี้ย bathroom side I think you probably would have wanted that to be the one way for T1 seen that all before out comes the Seekers though they're very much trying to flush Meteor out of the pit here They will. He's backed in towards Lampsport now, but quick reaction with the orbital as well from Munchkin. yeah they're going to turn tail head back towards Xpharaoh, who's making his way over towards Hookah. You've still got garden control as Izu inside of the pit. Meteor and Buzz have taken all of that space, and I think Buzz is going to get on for a quick flank กู here. ใส่เสื้อกีฬาอยู่ร้อนจริงแต่รู้สึกดีกูใส่เสื้อแมน Oh, this Back is it around. It's Wait. Jemkin to try to keep his eye on the angle. Turns around. Oh, Buzz might have. Why? Izu finds first Oi! contact. แล้วอะไรอ่ะ Reads RRQ with a lovely how do you do. Buzz calls it to his team. He knows he has their back. But it might not even matter with the off angle being held. Izu! Again! โคตรเลยปะวะ Absolute and utter destruction from T1. That's a death sentence. Post timeout, you aren't able to deal with the pit, and T1 completely outplays you. Izu gets the opening pick on Monyet for the second or third time this half. You lose your knee on entry. Buzz is quick on the flank. You've got a fully stacked B site. Reactive utility deployed before they can even get out of Hookah or Garden. There's a molly under Hookah, a snake bite. Potentially being used later on there. Oh no. Last round of the half for RRQ. ตามอีก Izu once again on the หนึ่ง line. สองพร้อมหรือยังบ้าไปบ้าไป He's looking เฮ้ย for มันยังสู้ Monyet ต่อเหรอ as well. It doesn't even matter เฮ้ย because โอ้ Buzz โห start around a corner. You've got Rendezvous being popped as well, but Monyet onto overdrive. Do his best. Spots out the target, but gunned down by the operator in play. นีออนชัดดาว Xpharow's อ่ะ turn เฮียนีออน as he ชัด heads ดาว on ตอน for เนี้ the ย exchange. เอ็กฟิโล Speeds ฮีโร่ back ไหม on a dime and เอ็กฟิโลเป็นฮีโร่ just ไหม have found RRQ's footing. Yeah, TP back Oh, towards the man, other if side we of the lower side. this up. Xpharaoh still in play here as the guiding light goes up over the top. He slips into Munchkin's smoke. In the meantime, RRQ have got all of this space on B. Plant goes down for Cushy. And Crazy Guy to support. Quick activation from Izu, however. It's ฟิโล toward เดินไหน the วะยังไม่เดิน force. มาเลยนะ He's looking to put down Fields. เดี๋ยวโบ Slow หนึ่งลอง moments หนึ่ง of time. Crazy Guy backs himself into an off angle round ได้หนึ่ง elbow. มีอันตีนะ Just trying to คิด watch กาย for the spike. Xpharaoh still across the map though, so if everything goes south on B, things could be วาร์ปหนึ่งลองหนึ่งอีซูรู้ devastating. หมด Teleporter being Izu put รู้หมด in now, and it's Izu. Izu รู้หมด Marks the angle. Shot confirmed. Just Xpharaoh left. น่าน่า Marches up long and spots his target. Hostile down. We've got 3-9, ladies and gentlemen. I mean, Xpharaoh has just won them that round outright. แบบอยากรี It บ was วาง only 3 kills, but every single one เออ of เมื่อ them กี้วางก็ได้ so ตี much อ่ะไม่รู้ว่า impact. It's a รีบวาง round where RRQ is just down and out. Monya at least gets one before he gets cleaned up on the backside of the มี side, but เคที่กาย Xpharaoh เล่ from นใจ triple, ได้ไหม 2 ไม่เอาอ่ะ kills, able to stay alive. The pivot across back from RRQ. You can การ tell คัม the แบ็กมัน pressure's จะเริ่ม getting ตรง to นี้ them หรือเปล่า because ครั if บ Crazy Guy was the one to plant the Xpharaoh spike เหมือน there, จะ they เริ่ม would ตื่น have แล้ว had นะ an orbital in the post plant, but instead it's Cushy to เอ็ก plant ฟิ for โลมันจะ nothing. เริ่มตื่นแล้วนะ And then Crazy Guy feels the need to push and get punished. กูไม่รู้มันมีเกี่ยวแบบ Almost around บะห that มี่ RRQ. บะหมี่เกี๊ยวแป๊บ Could have จัดไป lost เหรอ themselves, but คนละชื่อหรือว่า Xpharaoh, แมน a player that even if the odds are completely stacked ถ้า against วัน him นี้ or not ถ้า many rounds, ทีวันชนะวันนี้ต้องแข่งต่อไหมต้องแข่งต่อครับ he never feels ฟูเซ the นก็ต้อง pressure แข่งต่อ in those much เหล็ก moments. 2 แมตช์ครับ 2 อาทิตย์เหล็ก 2 อาทิตย์ อาทิตย์ละแมตช์ You're trying to tow around. มันเป็นกลุ่มสเตจนะครับแชท Pressure ในกลุ่มต้องเจอกันหมด just to find that ตั้งกันมาแล้วเว้ยครับแม่ครับโปรเฟสเซอร์ close state. Safe to say, ซิก composure แพค was จะเหมือน definitely ก้อน off โรตีตอนนี้ไม่รวดไหม first half, while T1 was just วันนี้จบเล่น ML ไม่เหรอ มีคนบอกอยากให้ดู CS ต่อเนี่ยวันเนี้ย everything was going swimmingly for them. I'm not entirely sure how แข่งต่อนี่ต่อเลโก้หรือจิ๊กซอว์ไอ้ชุดแบบแม่งคำถามไปอีเหี้ย Feeling like he's เออ gone ดีว่ะ back to like his like DRX days or elite kind of tier performance in terms of being a duelist. ไม่ต้องขอเหรอ CS ไม่ต้องขอ CS ดูได้เลย Particular like T1 quote unquote. ข้อดีของ CS อ่ะ คือมันเติร์ดปาร์ตี้จัดตลอดไหม Been average or not great. พับจีไม่หรอ อ๋อพับจีทัวร์ไทยใช่ป่ะ เนี่ยจะไม่ได้นอนเอานะ กูคิดดูว่าจะได้นอนไหมเนี่ยวันเนี้ยตี 4แล้วดูต่อเนี่ย
as a solo duelist, ทีเอสแข่งเที่ยงคืนวาโลแข่งตีสี่ ridiculous numbers. พอนอนได้ไหมเนี่ยมันหัวจะระเบิดเอานะแต่มันก็น่าดูนะรอบชิงอะการนอนแล้วดีไม่ได้นอนเลยเนี่ยคิมโซ่ตั้งแต่เช้าอ่ะพักเขินใช่ไหม Thrifty Egos today, and now onto the attack. เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน Be the one to launch the assault over onto B. Molly drawn out. Yeah, all picked up by Meteor. They're thinking about pivoting back towards Izu, who's hanging around on the ถือ backside ว่า of เป็นท็อป Barb, 3 who's ขอ being งลีก flanked เราได้ maybe, ยังหรอ or TP rather from เรายัง Jemkin. ไม่เจออีกกรุ๊ป And หนึ่ง the อะตอบ refracts ยาก back ว่ะ to A. Trailblazer looking for some info, dealt with by Meteor, and Monyet's done very well to clean up the lurk. Ooh, เจนจี back over in a hookah. เอเปเล็กยังเหลือเนี่ย4 ทีมเนี่ย Let's see what T1 are going to get done here. Maybe waiting for Izu to try to find วัน a นั้น pick บอก on ดู this A พอ side of มา the หาย map โอ๊ before ก they มันก็ commit ดู to อยู่ B. Definitely trying to smash the high for now. Extra still jiggling. Will confirm. Has snake bite to try and delay and stall as much as possible. Oh, saturate as well. And a smoke. Yeah, a lot of util used there. Now T1 creeping outside of hookah, spotted by เหี้ย one กู yet. กลัวเลือกกำมันเลือกกำเดาไหลอีกเนี่ย Less util for the retake. Oh, T1 is happy with this result. Everywhere they go, they're getting pushed away by utility, but look, they could still make their way into this A site. Deep smoke on spawn side has created some space ใคร for them. เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามทุก Goes คน a นะ little deeper through, especially supported by the flash. Now it's Buzz. Close range. Jemkin, does he have it? มาแล้วหรือเปล่า Finds the first. จิมกิน That could be enough, Oh, but bye. suddenly it stacks. Munchkin, Izu! น่า Monyet just goes wildly bee-hopping across outside of paths, and Cushy trying to find the trades necessary, but Munchkin never bothered, unbent, unbowed, unbroken. And that's the first pistol that T1 wins this series. That's the crazy part about it. กินแครูทีไม่มีครับ Okay. They were 4v5, completely out-rotated. จบบอลแชท Jemkin makes that a 5-on-3. What is that smoke from Munchkin? That smoke's got a massive gap in it. That just took me out. Nothing matters, man. 2,000 kills for Izu. ในกล้องทำไมผิวดูสั่งเหมือนถั่วไอสัตว์เลย Oh, what a map, what a game, what a series to be achieved. I love your skincare routine. Thank you, man. ดูว่าปาร์ตี้เล็กกำเท้าไหล From RRQ, the force, stingers, สปอนเข้าได้ครับจริงครับ bandits, and นะครับใคร sharks. ทำงานบริษัทอะไรขายสปอนเนอร์นะทุกคนเนาะ Has no escape plan. It really is just to live a headshot, so you Bang. are dead. ตลกเกินเอาช็อตกันยิงระยะ First นั้น one's น่ะ good. 6-7 Not a better second. It's going to be Munchkin with the Guardian. Healed back up by Stacks. Trailblazer through the middle of the map allows Monyet to get a little bit closer on the flank. And does deal with the trademark to make T1 concerned that RRQ could be pushing down the middle of the map. Izu's going to go back and reach Smoke's coming to the A site, and the Trailblazer will clear out all of these close angles. It's always that ebb and flow, the push and pull. But T1 feels ahead of that game right now as they stream slowly but surely around their smokes. Could get a double TP in from RRQ. T1 is very much taking Du their ser time dårlig, men here. They T1 knowคือ that ไม่ใช่หรอ U-Ball is dirty. Just do well to avoid it. Check other corners. Oh no, spawn's been marked. And that's more guns being robbed away by a force that wasn't strong to begin with. Back out from the teleporter, however, and they're trying to go in fast. Monyet with the judge. Relay confirms more kills. Now it's down to Stacks and Izu. They've got some position, some angles. ยังไง But do they have the shot? In for crouch peek. But suddenly, RRQ has come โดนอีซูยิงสาม alive. โอเค Hey! ยังอ If ยู่ you're ครับ not ยังอ going ยู่ to ใน win เก the มครับ pistol, you better win the second ยังอยู่ round. ในเกมครับ They have turned the tables back ลาว on ไป the ลาว T1 ไป has been ไฮ happening คิว to them ขอ all ดู day 3 แมตช์ได้ long. ไหมแค่อยากดู3 แมตช์ไหม Invested a ตึ lot ง of ๆอ่ะ money in the second round to get it done, but that is a โป very รแฟ big นบอก step in เรื่อง the ขอ right กำลังใจหน่อยครับ direction. พี่ตั๊กสุเทพโอ้ยก่อนครับน้องชายเบคอน Very patient in that round. ก่อนนะ That's crazy guy จะเป็นกำลัง unawares ใจ that ให้ครับ it's เศร้า a ได้ TP อย่าเศร้า player, นานนะ Monyet, who I actually believe picks up judges ถ้าเศร้านานเดี๋ยวอาทิตย์ไม่มา Buzz's นะครับ judge from bathrooms there and use it against them. Thank you for the judge badge. ไม่เอาแบบ3หรอ Thank you. He's so well mannered. That's what we love about Monyet. อ๋อนั่นเสาร์โทษทีนั่นมันวันเสาร์นะครับ Now Buzz back onto the Bucky. Surely not thrifty. โคมจิมกินเริ่มวอร์มแล้วหรือเปล่า Of things going awry. Yeah. I mean, getting rid of the neon with the ตลก Bucky จัง is ข a อบ big คุณนะ boon here for RRQ. It's a big risk factor that you don't have to worry about anymore. The rest of T1 are still grouped up towards A. RRQ
It's doing all the normal, sensible things you want to see. Smokes to keep the attackers at arm's length. They've got some reactive utility ready. The relay bolt or the saturate on bathroom side. Not going to be used. They're just going to give T1 the site. Perhaps a bit. Not much you can do around the utility for now. Just want to wait for the rotations to come in and play a 5-on-4 here. Snakebite and แต่เดี๋ยวนี้ตาจิมกินไม่กระตุกปะวะแชทหรือมันเริ่มแล้ว There's a trailblazer from the attackers. Do confirm that RRQ are playing a new hall. Oh, stacks. Trying to play sneaky around it. Will get spotted out. And more reinforcements arrive. Meteor not quite able to find the shot. บ้าไป Jemkin just looking for more kills, more ult points, and more rounds for RRQ. It's a slow game from Jemkin, but he's starting to get himself warmed up on the defensive side, and this could be the very, very dangerous part of the map. มาแล้วดูตามันนี่ใช่ดิตามันเดี๋ยวผมต้องดูตามันก่อนไฮไลท์อ่ะ Jemkin an operator or get him on the front foot with a rifle or something like that, and that's where he can actually start to cause T1 some problems, even if he hasn't been able to do so on the attacking side. อย่าดูไอ้บัสมันพูดดิเฮ้ยตามันเริ่มกระตุกแล้วเพื่อน First gun เอาไง round ดี here วะ for T1. You have the bonus from RRQ. Still kind of getting themselves organized. กระตุกไหม Now they're going to play both เชื่อไม่กระตุกว่ะ towards A. Let's have a listen into RRQ and see how they deal with T1's first gun round. Nice. One bilang. They Viper smoke bilang also. Oh, they wanna insert the Viper like pistol, I think, guys. Come shower check. I smoke, okay? Shower check. I don't smoke. No. I one way shot. Get right side, yes. Yeah, Jemkin's got that bathroom line and he's got Monyet to hold short for him. So he's feeling very comfortable over on that A side of the map for the time being. Rest of RRQ looking for information on B. T1 playing this attacking side very slow for the time being, but 3 players spotted out by the dog is a big tell. กระตุกอะเมื่อกี้กระตุกเหรอทำไมกูดูไม่ทันวะ Feels as though T1 has also just shifted down a gear intentionally. Love to see Jemkin push after you see 3 players on the B side of the map. ทำไมกระตุก He's getting an ถ้า even ช่วงไหน deeper กิน info แล้วตามันจะแบบ line. เงียบ Careful about the TP later on, but ไม่รู้ given ดี the เลย fact มา that the sky smoke is there and RRQ, oh, that is cheeky from Meteor. Hold on, he's dodged. ไม่ได้ฟังคอมทีวันเลยคอมทีวันจะเป็น Sky ช่อง flash เกาหลี very ครับ nicely. Yeah, this is where things could go bad. Fishy trying to reposition around it. T1 always set their sights back into B site. Fast lane and orbital quickly deployed. Buzz finds first contact. Xpero not too bad, but still needed a little bit more. Buzz relentless with how he's tearing up the site. Just Monyet who tries to get a couple of pot shots through the smoke, but not quite finding too much. Yeah, Jemkin closing in on the flank here with the operator, but Monyet's got to do the lion's share of the work from the small side. T1 know exactly where he is, and there's a disgusting off angle there. Dealt with by the fast lane. Just to try to bait and confirm more positioning, or at least to keep players in, but oh no, a sudden high-low. เห็นนั่นน่ะ And Jemkin does not ไปครับ have the ทีวันมาแล้ว shot. ครับ He's never had an opportunity to get into the round. I mean, to be fair, his job was done really in that round. He got that bathroom info line and held it well, and that's what you need to see RRQ with a 3-stack on B be able to hold the site, and they just weren't able to do so. T1 spacing and trading a little bit too clean as they go up to 11. These are 2 teams that were contesting a spot at an international. T1 made it there, RRQ didn't off the back of kickoff, but that's the kind of statement that would make you think that this matchup should be close, and the same thing as the middle bracket final kickoff, it just hasn't been. ไม่ไหวจริงอะตอนเนี้ยเคสที่กายก็ไม่ลั่นว่ะ I mean, what was this round with, Meteor dodging the flashes, everyone from T1 marching up towards hookah. I mean, for T1's just playing a slow attacking side, and it feels like they are kind of taking the approach of, if we get our execute off, we're just going to win the round. As long as we don't lose a pick moving through the map, then this game is ours. And that is exactly what's been happening. B-long control secured by T1 early on. Trademark confirms that there is at least 1 player in hookah. Dropped a push from Izu. Meanwhile, for RRQ, it's to hedge their bets on this B setup. Jemkin on an op, the double stack inside of hookah. If that disrupts T1's first pick. T1 again just trusting the execute with RRQ on that A bathroom's info line. They have no incentive to rotate. Just trying to tag on through. Mid-air shot by Jemkin is strong. A second one found.
and collected upon now Cushy. Suddenly, a big barricade in front of Munchkin, and he's not able to really set foot across this มันได้ยิน passage. คอมหมดเนี่ยมันรู้แผนเนาะ Just slightly into elbow? No, not even. Jemkin ยังไงเนี่ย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  3K on the ตอนนี้มีใคร operator. เข้ารอบบ้าง He แล้ว was ครับ looking sharp with the คู่เซตห outlaw, นึ่งครับ slowly ตอน starting นี้ to work his way into this คู่นี้ game ใคร on ช the นะ defensive สองครับ side. Jemkin starts to get ส fired กาย up แผ here. นน่าจะเปลี่ยน That could cause some เพื่อนที่ serious ตายกลาย problems เป็น for หมาได้ T1. He's not even necessarily going on the front foot too much. That was very passive positioning in the backside of the side, just hitting every shot that was necessary. Shaky คิดว่า stuff คิดว่า inside ไอ of เฟนไหมถ้า Hookah ฟอร์ม by นี้ไม่ครับ contrast from Xfero, but it's a good thing he had some backup. ครับเปลี่ยนเพื่อนที่ตายกลายเป็นหมานี่ไอเดียมึงดี More กว่าน้อง rounds like that. Trying to swap around their positioning for now. T1 ไม่ได้โหมันโหดแบบ T1 ตอนนี้โหดจริง Will spot out the first, but that's initiative now taken by T1. They speed up off the back of that. Bathroom's all given over towards Izu. This now gets him อย่าพลาด access นะ to เรา the เนี่ย tour de force, and that is what allows T1 to feel comfortable slowing this round down. Meteor on the active lurk. Dealt เฮ้ย with by เริ่มวอร์ม Jemkin. ติดแล้วนะ First shot of the round เริ่ม missed, วอร์ม but ติ he ดแล้ว won't นะ make the same mistake twice. Not seeing or feeling too much ตั้ง else แต่เป็นไอ around ดอลมึงได้ A. ไงเอาเฮีย It's gonna be ถ้า Cushy จุบเมาส์ who อะไอคอนิก jiggles อะ back and forth around long for information. The Trailblazers should confirm. And his Trailblazers have been so good. Like, he's honestly just been dogging in the mid-round and finding exactly where T1 are. And given that they're kind of death-balling or 4-1ing every round, it's basically the best information you could possibly get from your unit as RRQ. Definitely incentivizes Xfero to reposition. Still worried about Hookah, of course, though, but now the Seekers come in. Izu just going fishing. Trying to find anything he possibly can with the tour de force. Wall is still up and Xfero not peeking, then just not giving สู้ him ใจเย็น anything นะ right เพื่อน now. 30 seconds left. Trying to play around the fast lane, perhaps, but look at RRQ. โอ้ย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  They're outside of เริ่ม the เริ่ม position. ใกล้แล้วนะเริ่มใกล้แล้วนะ Surely starting to come back into the game. เริ่มใกล้แล้วนะ Even the tour de force secured there from T1. ใครเมาส์ครับ The T1 impact that they were looking for. And I dare say this is going to be a timeout now for T1. ดู Looks ติด like ติดหมด was. คือถ้ากินเริ่มลั่นก็ความหมามุดอะ But มุด too จริง easy. Started off well by Jemkin. แต่ว่า And เอฟ it's ไม่ไหว a กับ nice RRQ hold ไม่หล่อไหว inside of the site. I mean, this previously was a site that T1 breached fairly easily with the weapons, but without as much punching power. And losing Meteor on the other side of the map, it's a very easy hold for เซน RRQ. เซตเช้าใน RRQ โอ้ shit hell นะ Time for a T1 timeout. ทำไมไม่ควรเล่นเกโก้เลยครับ เอา First ส that กาย they มาแทน need ครับ to take in this เป็น game so มีสกาย far. แล้วไงตอนนี้สกายแฟนมันลีด้วยไง Pretty mediocre job of keeping the information game honest. I think they just, as I said before, just trust their executes a lot of the time. They don't really care if RRQ knows that bathrooms is clear. That's where you need to see T1 come do what they do best a little bit better. It's either เห็น Izu น้อง or ชิมแมต Meteor ช์ that แร needs ก to get คิด active ว่า on the คิดเลย lurk. ว่าตอน Somebody มา needs ส to เตอ get ร์ into an annoying มันไม่ได้ position. ฟุกว่า You'd love มัน to see ต้อ them งบอกว่า insert towards U-Haul or something like that, or หน่อง just ชิม drop some up. เป็นทีม Someone ตาม off เม inside ตา of ครับ Hookah ณ because ตอนนั้นเมตาเข้ากับหน่องชิ feels มครับ like in a lot of these rounds, แต่ถ้า either ตอน the นี้ไม่ละ Trailblazer นี่คือ or the นี่คือ operator ความ or even จะเรียกว่าอะไร Crazy ดี Guy, I think it was สีสัน just ของ particularly Valorant แล้วกัน Bathrooms is getting the information เม that ตาจะ RRQ เปลี่ยนไป needs เรื่อย to make sure that they're stacked on the correct ๆ ก็ side of ทำให้ the เพล map. เยอร์แบบเขาเรียกว่า I ไอ้ที should ม think T1 are โหด capable เปลี่ยนไป of เรื่อยๆ such อะplays, despite us not seeing it so far in the second half. But at การ the เชื่อ same ต้องบัฟ time, เลน่ายังไงให้ในแข่งกินมาได้เหรอ a big problem in the rounds with the Jemkin on and off. I mean, if they drop off Kalina easy, Hiu that's เพิ่มก็ฮิว exactly what I want to see from them. Out comes the pit over towards B Long, and exactly that. I mean, this is just dropping the chamber off on the lurk to control the information and look for picks เตรียมจ้าเข้า on มาดีครับ RRQ's rotation. Now you're going to see แต่ pressure 3 back on that A ลูก side of the map. Yeah, first step of the puzzle. Izu, whoa, trying to get himself safely into position. Oh, he's definitely spotted here. เอฟเอสมีโอกาสเจอเป็นเบลิงไหมในเพย์ออฟครับ อาจจะมี What information on the A side of the เหี้ย map? And that's exactly what you wanted to see from T1. What a beautiful hookah drop off. Despicable. Now off towards A site. RRQ are prepared, not seeing too much else. They knew that it was just the chamber. Jemkin needing to come up sure for T1 as well, for RRQ as well, but suddenly, okay, Crazy Guy will start to บาย step เรา up มา to โด bat. น8บายเรา Once มาโดน again, the brunt 8 of the push is เซ being ฟนะ dealt with จังหวะเนี้ยที่ extremely วันน่ะ easily by RRQ. Even if they find a kill on the lurk, the 30 defense is seconds just putting up a wall. T1 cannot break through.
throw as many bodies as you want against the shield. As long as it is intact, RQ should be having these rounds any day of the week. Xfero slowly back out from market, but T1 slowing things down again. Just another step further. 5 seconds to go. Wait, and they're still thinking about getting the spike down, but it's orbital forced out. Won the round, but in terms of the long game, still got to think about that. Stacks continuing to build up towards Seekers. Keeping things dangerous. Meteor was finding a few chinks in the armor there. Nervous for RRQ. A crazy guy, another excellent hold on the brimstone. The multi-frag getting in the orbital. Such a dirty off-angle from Mon, yeah, but T1 just read him like a book. คนแบบสมองโตไงอย่างพี่เล่นนะ His POV. เอฟเอแข่งวันไหนครับวันศุกร์ครับ Either way, forcing out the orbital. Gonna be a big fight over A short here. T1 just looking to simplify the approach. มันร้อน Sudden rush over onto A site. Is RRQ prepared? It's going to force out so much utility from them. แพนบอมมาได้ตังค์เลย Well, ว่ะ not too many rotations just yet. What's the call? Buzz has got U-Haul controlling. It's going to be hard to dig out now the orbital's being used. T1 Oi. losing Buzz once again here. Jemkin getting active ปาด with คือ the โดนนะ operator. ปาดคือโดนนะมั่นใจนะตอนเนี้ย He's going to reposition off refract, but suddenly Munch get very alert to worry about bats. Izu coming in from the back. เฮ้ยอิสุ More op shots being fired off straight through into the pit. Izu! He's getting... No way! He's letting Cookie slip. And now he's got every single target lined up, but he goes down! What the fuck? RRQ still in this fight. The storm in them surging forward as they look to hunt down bit by bit. It's RRQ up to a ninth. Jemkin again finds an opener. What? On an angle you would never be expecting. Like, Buzz gets in U-Haul there with the judge, and I'm just thinking like, okay, your job's done, mate. Just sit there the rest of the round. You don't need to do too much. But diving into backside gets him killed, puts T1 at a disadvantage when they would have had a pit in the post. Nah! That should have been a highlight, bro. The overdrive and tried to go aggressive on sport side, but it just feels a little bit forced and unnecessary. มึงแม่งสไปเดอร์แมนเพื่อน Getting a little bit desperate. สไปเดอร์แมนผมอินโดนีเซีย let's go man rounds and oh my god, this could be a vintage RRQ comeback. One that we've seen ดิจูต๊อปสวัสดีครับ quite often. It's very แต่ไทม์เอาท์หนึ่งงานไม่ใช่หรอทีวันไม่กดเหรอวะ back to another partial หลังอันนี้มั้ง buy. อะ 4-1 split. เสียงหลุดไหม19ไม่รู้ว่ะเฮียหรือมันอาจเควินอาจจะเห็นไหมไม่รู้อ่ะ Yeah, Meteor on the lurk, looking to have some impact. Trailblazer and Guarding Light exchanged over on long. Buzz has made his way quickly in towards Hookah, but with only a shotgun, he's going to need to close the distance. Otherwise, wait, what? Encouraged แปดข้าวข้างบน to เหรอ play in forward position. Wow, that is such a sick adjustment from RRQ. If you go back and look at the replay there, Stack's guiding lights up over the site because RRQ have played a passive setup on B this entire half, and this time they double up Garden, and T1 completely overlooks it. You wouldn't have expected it, but that's what confidence can do for you. The confidence to buy yourself a hero Vandal. But when the rest of the team dies, you can't find anybody. Just feels like you're playing Blue's Clues at โดน that นั่น point. เนี่ยโดนนั่นเนี่ย Need your handy มอนรู้สึกว่าฟอร์มมันแกว่งเหรอก็มีบ้างนะ Not gonna be able to find much though. I don't think there are too many clues that you can spot out, especially Crazy. Nope. Holding the perfect crosshair placement. I think we might need the notebook. ไทม์เอาท์อีกหนึ่งรอบไหมครับ ไทม์เอาท์อีกหนึ่งรอบไหมครับ T1 still have one more timeout left. half RQ ฟอร์ม And เนี่ยเหรอ nothing is going the way of T1, and this scoreline is getting shit. concerningly close. Bruh. Again, like you hear the guiding light explode behind them up into the site with Buzz trying to dive in with the Bucky. Just weren't able to read the setup. First round that they were playing such a forward เอา position. แล้วคออะไรไม่รู้คออะไรไม่รู้ฉันไม่รู้ว่ะ Operator out for Izu. Orbital and Seekers. โดนจิมกิน Once โดน again, จิม he's กิน been so โดนไหม fantastic at finding โด these นไหม openers, โดน and ไง Meteor down around the เฮ้ย corner. มาแล้ว Well, Izu now raring to go. We've got Trailblazer back into B long. I mean, it's got to be Seekers into Orbital, but RRQ has been so good at holding this site every แต่ว่ามี single ตึงอะครับ round. เอฟเฟเจอร์อะ Makes you think twice about that execute.
Jemkin in position as well. Even if you do pop the ults, will that be enough? Allows for Buzz to get deeper though. Oh, and suddenly Munchkin pushing off of it. It's Cushy down in the dirt. เจอทีวันยังไงก็ตึง out ใน from ความผม behind. แต่ถ้าเจอ RRQ อะ Swinging. ถ้าจบไว้ได้อะ Will he find the kills กูคิดอย่าง to งี้ bring RRQ back from the brink? It's Molotov as well, and suddenly Stacks just backed into an angle. Buzz trying to hold off towards spawn. Jemkin on an operator. It's going to be tough to take this fight, but he gets a go at it. Hops across. แบตพอยต์ครับ But T1 just never falter. I mean, the orbital made all the difference ที่ไป there. โค้ดเส้นเหรอฮะ Deals with Xfero outright, and Waylay goes down as well in towards the back side of the side. You start the round so well. เจมกินข Oh, อง the ขึ้นนะ stun ครับ was พร้อม so ที่สา sick บอก there. ชอบ Xfero ตีใส่แว่น nothing he could do. The Waylay forced to dash outside of the site. And in the 2-on-2, T1 have exactly what they need to get the job done. อยากเจอทีวันหรือ RRQ ครับเราได้เจอหมด It's ครับ the first เจอทั้ round ง where สองอะ RRQ has not been able to hold B. After a lot of effort done on this defensive side here. Will be all for naught if this round doesn't go absolutely right for RRQ. Back to what's worked for เจอ them ทั้งสองแล้วตก previously. ทั้งสอง Yeah, quick bathrooms control from T1. แล้วใส่ตาข้างไหนไม่รู้ว่าไม่ได้แว่นนี้2 ปีแล้วอ่ะกูต้องไปวัดใหม่ละกูใส่แว่นนี้ก็เริ่มเบลอแล้วจริง Could have yet another ออปติมั optimal มพาม between ครับ the two. ออปติมุมไรแว่นไม่ค่อยชัดเลย Situation's tense. Okay. Trailblazer dealt พูด with. ด้วยกัน I don't think Izu can go for the aggressive peak here as Rendezvous is just a little bit too far away. I'm wondering if the Trailblazer might have spotted him out as well. But either way, Jemkin's going to sit tight. It's going to be down to Cushy out towards B long. It deals with ไป the ทำบุญ opposing เหรอ Trailblazer ไปวัด after ใหม่ looking for information over in this part of the เป็น map. คนดี T1 ไงครับ don't want to allow ผม them เป็น to ค have น that ดีไง garden เข้าใจไหม control. After they saw the Trailblazer come จิตใจ through the สะอาด TP, they do their due diligence, work back towards that B side of the map and clear things out. This has prompted a 3-stack from RRQ on B, but it's going to be an A finish from T1. If T1 can overrun Monyet, this might be curtains. สรุปท็อปจะเลยเข้า Monyet does his แต่ best หมด to อ่ะ try to hang back, and now it's all onto Jemkin. เข้าวัด Still ไม่ trying ร้ to อนหร watch อก for น้อง it. Will be มีคน flushed ดีน้อง out by Molly. มึงเห็นกูเป็นคนยังไง Monyet เนี่ยมึง still เห็ trying น to คนเร็ว hold เหรอวะ out towards the back. More utility getting dumped in just to prevent the spike from อ้าว going เหี้ย through, สนุ but กความไม่ดึง suddenly shots มันจะจบอ fired ย่างนี้จริง through เหรอวะ the smokes. มันจะจบอย่างนี้จริงเหรอวะ And โอ้ also โหยืนวัดอย่างนี้เลยเหรอ held มันจะ under จัด control. 10 10 วิ seconds left. ดีนายแพนได้หรือไม่ ไปแล้ว Begins หนึ่ to ง make their move, and that's where Buzz goes hunting off to the back end. Oh. And the spike Oh. confirmed. Oh, chat, It's he's just done. Xfero left. He's done. And he walks. And he walks Damn, right T1. through the sound herd. Meteor Hey. confirms. T1 close it out and lock in playoffs. เฮ้ย2-0เลยเหรอ Down with the ที่ว่า 2-0. กันอ่ะ And RRQ just a little bit too Come on, slow to see. start. Couple of rounds slipped through their fingers. Couple too many mistakes today. And even though T1 was a little bit slower on Pine than they were on Pearl, still good enough to get the job done. They're really playing at an elite level ตาม right มาแพ้ now. น้อยว่ะแชทเคสิกาย Little ไม่โห bit ดแหล hit ม or ไม่ miss in เข้า some ใจ of เห the มือนกัน maps. เมื่อ They กี้ let ทำไม things ทิ้ง get แหล a ม little bit too close against ทำไมอยู่ดีมันก็เดินออกวะ DFM perhaps. Maybe you could say the same at the end of Bind, but regardless, they're getting เพราะ clean อะไรไม่รู้ wins across the งงเหมือนกั board. น Couldn't agree more. That Pearl was impeccable. This bind, sure, a little bit shaky here and there sometimes, but once again, I mean, the performance today from the entire squad is something to be said of. ครับ NTR คิวครับ Yeah, NTR it's คิว really a thing to watch when you see T1. With NTR good kill. brawling, the individual WT1 popping off ว่ะ and make plays, you can see แต่ why เขามันไก่ดีไม่ดี these guys can be a threat not only in Pacific but also on the world stage. For RRQ, they're going to have to go back to the drawing board. A little bit of a tougher road NTR คิว through the rest of this group. Had มัน some ดีมัน easier ดี games front เสียดาย loaded for เก them. มมันเร็วไปหน่อยแต่มันดีมันดี But, มันดี look, เกือบกลับมาได้ see ว่ะ if they can find another path to Ho Chi Minh. More games to be played. อาจจะคอแอนตี้แพนเป็นไปได้ แต่ว่าไม่ควรทิ้งเว็บไซต์ว่ะให้เดาเวลามันน้อยอุ้ยอันยองมาเซล ทักทายครับทักทายไว้นะทุกคนเนาะเฮ้ย W เบลล่าครับ 경기 승리를 거둔 T1의 멋진 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. ผมนอนน้อยครับทุกคน ไม่ไหวแล้ว Munchkin now first off without dropping a นอนน้อยครับนอนน้อยมันเบอร์นอนน้อยมันเบอร์นอนน้อยมันเบอร์ playoffs
right now with this win. ơi. You can focus on finishing first out of your groups. How big of a 안 relief is that for you and the team? 오늘 승리 정말 축하드리고요. 일단 단 한 세트도 내주지 않은 채로 플레이오프에 진출하게 됐습니다. 이제는 아무래도 그룹 스테이지 1등으로 끝내는 거에 한숨 돌릴 수 있는 여유도 생긴 것 같거든요. 어떻게 느끼고 계시나요? 일단 플레이오프는 네, 갈 거라고 생각을 했는데 당연히 1등으로 가야 된다고 생각을 해서 지금 플레이오프에 정착은 했지만 그 풀센스와 1등 경쟁이 남아있기 때문에 끝까지 방심할 수 없는 것 같습니다. Well, we kind of saw it coming. We knew that we would make it to the playoffs. But the thing is, we really need to make it out of the group stage as the first seed. We still have to battle our way to that against Full Sense, so we can't really keep our guards down just yet. Now, I want to talk about the map picks that the teams that you go up against have been showing throughout 3 weeks of Pacific. You are now 3-0 on Pearl. But the teams, they just keep picking Pearl into you guys. Why do you think that is? And do you feel like they should ban it at this point? You know, throw us a message. 지금 펄에서 ก็อยากรู้ครับว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ไปเพย์ออฟก็เอาจริงๆนะครับเราก็เห็นภาพอยู่แล้วของการที่เราไปเพย์ออฟแต่ก็นะครับเป้าหมายเราก็ชัดเจนครับอยากไปที่1ของกลุ่มเรานะครับอยากไปที่1อยากได้ซีน1ของกลุ่มเรานะครับซึ่งเรายังมีฟูลเซนนะครับที่เราต้องเจอก็ยังใจเย็นไม่ได้ครับต้องตั้งใจแล้วก็หวังซีน1ไว้นะครับเพื่อที่จะไปรอบลึกในเพย์ออฟนั่นเองนะครับผมWell, I actually have no idea, but we did predict that the teams would pick Pearl into us, but I don't know, maybe it's the comp that we're running that makes it seem doable and winnable for them, but we always get a dominant win, crushing our opponents on Pearl, so I think to the teams that are thinking about picking Pearl against us, you know, you need to get your things right, you know, it's not gonna work. Get your head in the game and come up with a better map vetoes. Now, lastly, I also want to talk about the IGLing in today's match because RRQ, they were the Korean slayers in Pacific. Crazy Guy in particular, it seemed like he knows how to break the Korean teams, but today you guys closed it out 2-0. So what was different this time around from the IGL's perspective? 그리고 이제 또 오늘 นะคะอยากรู้ครับว่าแมปเพร์ลคุณเล่นมา3อาทิตย์ชนะ3รอบแต่ยังมีทีมเลือกใส่คุณอยู่แมปเพร์ลคุณคิดยังไงบ้างคะเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะครับทำไมเขาเลือกแมปเพร์ลกันมานะเขาอาจจะมั่นใจกันนะครับแมปเพร์ลแต่ก็สุดท้ายเราชนะครับก็อยากฝากถึงทีมในอนาคตนะครับที่จะเจอพวกเรานะครับก็คิดดีๆก่อนที่จะเลือกแมปเพร์ลนะครับผมตั้งใจเลือกนะครับแมปวิโต้นะเชี่ยมึงว่าไงอะแชทมึงว่าไงอะมึงว่าไงอะYeah, I still think he's an amazing player, but that, you know, that's in the past. We're 5-0, he's 5-0 against Korean teams, so I just feel like, yeah, I don't think they're the Korean slayers anymore. I mean, we have the numbers. 5 and 0 for RRQ. Well, thank you so much, Munchkin, for your insights, and hope you have a ก็อยากถามถึงเรื่องเคสซิกายหน่อยนะครับเคสซิกายนี่เขาได้ฉายาไอเจียวที่เป็นแบบนักฆ่าทีมเกาหลีคุณคิดยังไงบ้างคะก็นะครับอันนั้นมันก็แค่อยู่ในอดีตครับผมถ้าดูตามสถิติก็ตอนนี้อะไรนะครับเคสซิกายแพ้5รอบเจอทีมเกาหลีเจอพวกผมนะครับแพ้5รอบ 5-0 นะครับก็นะครับเราไม่สนเรื่องในอดีตนะครับปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่ไหวกับพวกเราครับเฮ้ยมึงว่าไงล่ะเหี้ยมันใจจังวะแชทเอาดิซับจัดเฮ้ยเฮียไม่รู้จัดดูยังเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่กระเดบตามผลงานน่ะไอ้เหี้ยเขาสถิติมาพูดอ่ะ 5-0 น่ะThey look up playoffs today in a dominant fashion. Bayern started to look a little he was getting a little bit worried for them, but they have so much experience. They're always able to รุ่นเอฟเอ็นหมดอะรอดูกัน They will be one of the favorites. ปากแซบแต่แม่งสิ่งที่มันพูดมันก็ไม่ได้มันได้ขี้โม้อะเนาะมันพูดตามความจริงอะไม่เอาสแตทมาพูดเลย 5-0 นะครับ
แต่พี่โดน 1-0 นะ What? In other moments where they actually hit some มันจบที่พี่จัดโดน 1-0 like there were a couple times where they nailed Jemkin with like a flash and he still just flicked and hit Buzz anyway. Like there were moments like that, so some unlucky things for sure. But overall, this T1 team looks เอฟเอสไม่ไหวกับ RRQ ต้องรอดูว่ะ kind of running their own meta, their own ขาบ้าน style, you know, เซนนุ๊บ do stuff which isn't แข่งอาทิตย์หน้าครับฟูเซนใช่ขอบคุณครับแฟรงค์ good. And as I เอ้ยอาทิตย์หน้าเจอ RRQ ก่อนครับ started this all อาทิตย์หน้าเจอ RRQ ก่อนแล้วอีก2มันคือ2อาทิตย์เนาะเจอ T1 คริมมี่กูลั่นทุกมอทุกแมฟคงเพราะมีพี่ทีมมาช่วยคอลช่วยสั่งทำให้คิวโฟกระสมมากขึ้นบอกไว้เลยทีวันเตรียมโดนท่านกูตอกดากได้เลยแมนยู 1-0 ทีมอะไรไม่รู้น่าจะทีมตกชั้น I think RRQ, the question is, can they bounce back next week? จัดทีมไหนที่เข้าเพลย์ออฟแล้วบ้างตอนนี้ก็มี T1 กับฟูเซนคู่ต่อไป look, RRQ has shown tremendous mental. หนองชิมเจนจีกวยเจน ขอ จี ชมจัสหน่อยครับ ครับ Wouldn't be too surprised สูง to ระห see ง them ทรง bounce เพียว back. เรียวรูดงามละไม้คล้ายอูดกะเหลาป่าพิษแต่หัวตลอดเท้าขาว แต่ตาทั้งสองแก้มกัลยาดังลูกยอคิ้วโก่งเหมือนโกงเขาดีดป้ายจมูกละไม้คล้ายพระคอหูกลวงดวงตาหักงอลำคอโตตันสั้นกลมคนก็ยิ้วแห้งรวบเหมือนบวบต้มแปลดูดิ เฮ้ย But first half, which is wild considering how much we were hyping up And at the start of this match. แม่งมีคำชมเมื่อวานในนี้เมื่อกี้ More from T1. มึงชมจริงไหมเนี่ยน้องมึง Here joining us. มึงก๊อปมาพี่นันไหมก๊อปมาพี่นันไหมเนี่ย อยากเห็นพี่จัสเล่นแรงกับโปรเพลเยอร์ไม่ก็สตรีมเมอร์คนอื่นๆ ปกติเห็นพี่เล่นคนเดียว ได้เลยครับผม Two-part question here. One, did you เดี๋ยว expect จัด it ให้ to be so effortless? กูเจิมเลย coming FS into ชนะที 1-2-1 yeah. ใจเย็นๆได้ไหม 일단 승리 누구나? 축하드리고요. 플레이오프 진출을 하게 됐는데 이렇게까지 เขาไม่เล่นกับจานครับไอ้จานมันกากเกิน 하면서 플레이오프에 쉽게 진출할 거라고 예상하셨을까요? ไอ้จานมีเพื่อนครบอันนี้จริงนะไม่ใช่เศร้าว่ะเฮียเดี๋ยวกูร้องให้นะไอ้จานบอกไปดิโอ้ยไม่เอาไม่ตีกันเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้เขาสัมภาษณ์อะไรเนี่ย ทำไม FS อยู่บนที 1 ครับจัส ไอ้ตรงสกอร์เหรอเดี๋ยวดูสิ So yeah, we actually แป๊บนึงนะ thought that we would make it easy into playoffs. เฮ้ย What were some เรา of รู้ the อยู่ครับว่าเราจะได้ไปเพย์ออฟครับ that แต่ you แค่ guys เรา worked ต้อง on? I mean, โฟกัสในการทำให้แผนของเราเนี่ยเงียบขึ้น So เงียบ what ขึ้นนะครับผม happened from Santiago to now that you guys really เรื่อง refined? สิ่งที่เราโฟกัสกันอยู่ 저는 사실 킥오프 때도 막 크게 문제점이 보이지 않았고 굉장히 좋아 보였는데 산티아고와 스테이지 1 시작을 앞두고 좀 구체적으로 어떤 부분을 좀 재정비하신 걸까요? 사실 저희가 투엔트리 메타를 좀 적응을 못한 게 사실인 것 같고 그리고 그거에 대한 대처법을 저희가 잘 알지 못했는데 그 와중에 이제 요루가 덮어대면서 투엔트리가 조금씩 안 나오기 시작하면서 ไม่อยากรู้ว่ามันจะขี้โม้อะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับฟูเซนนะกูอยากฟังแป๊บนึง Well, I think we kind of have to admit that we didn't really get along with the double duelist meta. We didn't have a good read on it, and we didn't know how to deal with it either. But we started seeing less and less of the double duelist since Yoru got nerfed. So I think that really worked in our favor and really made it easier for us. Wait a minute, hold on. You guys started the double duelist meta last year. What? ก็นะครับT1이 ตอนมาสเตอร์ซา 시작했는데 เตียโกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเมตามันไม่เข้ากับพวกเรานะครับแต่ตั้งแต่โยนรูโดนเนิร์ฟเนี่ยรู้สึกว่ามันเข้าทาง จั เรา ส มากขึ้ มาน ไลฟ์100 ไทยเจอเซนไหม 시작했는데 이게 모든 แน่นอนครับ วันนี้จับโจรเข้าคุกครับ 다른 맵에서는 어. 쳐다서 저희가 좀 แล้วอาทิตย์จะโดน Well, คาบ้านอีกไหมครับ last year, yeah, we started it, but that was only map specific because we only ran Neon Yoru on the Pearl, but we didn't really learn how to Guess adapt my to the rank new from my double brain duelist meta once https we ได้แป๊บนึงนะ youtube.be/pi2nerkmecca So they were the ones. แม้เราจะเริ่มเมตา2ดูเอลก็จริงนะครับ แต่เราเอาจริงๆก็ไม่ได้เก่งทุกแมป You ครับ guys run มันแล้วแต่แมป on Pearl เฮ้ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับฟูเซนหน่อยวะไม่แซบเลยวะไม่เอาละ specific counter to double duelist. ตัวมี5มีแต่ขอไม่วันนี้ได้ไหมยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวเอามาทำเป็นคมเป็นคลิปไงจะได้สนุกได้ไหม SEN ก็กากเชลซีก็กากไอจัสก็กาก มึงรอก่อนอ๋อนี่ครับฟูเซนบวกเยอะกว่าครับตอนเนี้ยเพราะว่าฟูเซนยังไม่เจอT1ใช่ไหมแล้วก็ฟูเซนตอนนี้ลาวดิฟบวกเยอะกว่าครับก็ยังอยู่บนหัวT1สิ่งที่ต้องวัดก็ตอนนี้ก็คือหลังจากเนี้ย3ทีมนี้กูสลับได้เสมอว่ะใช่ไหมนะต้องรอดูครับ
คือเราอยากได้ซีดหนึ่งเรายังไงก็ควรจะซีดหนึ่งจะสบายที่สุดไม่งั้นก็อันตรายแม่นอันตรายน่ากลัวนะมันก็ยากขึ้นนะเนาะมันถ้ามันเจอฝั่งนี้มันก็น่ากลัวอยู่เสียวๆอยู่ว่ะตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับดูราวดิฟกันก่อนนะเพราะว่า6 แมปเท่ากันอะราวดิฟคืออะไรจัฟก็สมมติฟูเซนชนะแมปแรก13-10แมป2 13-8ก็คือแมปแรกต่างกัน3 ราวแมป2ต่างกัน5 ราวใช่ไหมก็บวกกันครับเป็นบวก8ก็เนี่ยมันคือราวดิฟบวกก็เก็บไปเรื่อยๆถ้าแพ้ก็ติดลบก็มันลบกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประตูอ่ะได้เหมือนบอลน่ะได้ประตูอ่ะได้บวกก็เสียก็ลบอะไรเงี้ยแล้ววัดเฮดทูเฮดไหมวัดครับวัดก็ถ้าสมมติใช่ไหม3-1เท่า4-1เท่ากันแต่ว่าฟูลเซนแพ้ทีวันน่ะก็ทีวันบนหัวฟูลเซนก็นับเฮดทูเฮดอะไรเงี้ยถ้าคิดว่าสเปอร์ตกชั้นไม่ตกดูเท้าแล้วดาวได้ไหมแป๊บนึงนะมีคนให้ไทยแลนด์ก่อนนะเมื่อกี้ไหนเจนจีหนองชิมเทพจัดให้ใครเจนจีครับแล้วกูแม่นจัดอะแชทแล้วกูแม่นไหมกูถามแค่นี้กูแม่นไหมฮะกูแม่นไหมครับแม่นกว่ากูไม่มีแล้วนะครับแชทมาทายแรงมากูนี่มีใครเจนจีว่ะ20น่ะมันคืออะไรทำไมเป็นอย่างเงี้ยเอฟเอไหวกับRRQไหมน่าไหวครับฟอร์มตอนนี้ผมว่าRRQมันแกว่งเกินอ่ะผมเดาเจนจี20น่ะเอ้ยอีกแค่กูผิดมาไม่รู้นะแต่ถ้าชนะน้องก็อย่าลืมเหมือนกันนะ มามองโบแชมป์ซานติอาโกไม่ได้มองโบแต่เมตามันเปลี่ยนแล้วแม่นถ้าไม่แทงซินกับหอยเฮ้ยเตโฮยืนวัดหมดนะจังหวะเนี้ยเตโฮยืนวัดหมดนะจังหวะเนี้ยมีซาอุ้ยมีใครยิงสแกนจะได้เจออีกกลุ่มไหมเจอครับเฟรมแต่ว่าต้องรอเพย์ออฟครับ FS เจอที1แข่งที่ไหนครับเกาหลีอยู่ครับโอเคแกไม่เจอใครOne enemy remaining. Spike down B. You're dead. Launching missile. อย่าบอกมาให้กู Seconds left. Complacency kills. ให้ไรให้กูตอบยังไงวะให้ไรกูเห็นแค่ยิงโคบอ่ะเฮ้ยซิลเวอร์3อะต่ำสุดแรงอะไรนะไอรอน1กูตอบซิลเวอร์3ครับครับซิลเวอร์3ไอจัดดู3 BTO เหรอทำไม BTO พูดอะไรอ่ะกูเห็นยิงฆ่าตัวเลยเมื่อกี้เวอร์ไปอ่ะอีกนิดกับเรียนครับไหนวิทยาพูดอะไรครับวิทยาพูดอะไรครับปากแฟบบอกงั้นถ้าแข่งงาหลีที1ก็จะโดนคาบ้านเหมือนเมื่อคืนไหมครับเฮ้ยอะไรเหมือนเมื่อคืนอะไร또 경기를 하게 되면 친하다 오메가나 알파에 playoffs, whether from your group or and it paid off anyway, dumping her early. Good job. Get rid of toxic agents. And helped us in the game for now. And as soon as we heard the Waylay nerf, I think dumping her early
in playoffs, whether from your group or from Group Alpha? 그룹 오메가나 알파에서 플레이오프에 만나보고 싶고 왜요? 제가 솔로 감독님이랑 친하다 보니까 조금 이런저런 얘기를 많이 하는데 다시 만나서 또 경기를 하게 되면 ไม่มีอะไร 재밌을 จ 것 บแล้ว 같아서 มึงหลอกเหรอ 그래서 한번 만나보고 싶습니다. ใครบอกปากแซ่บ I'm gonna say GENG because I'm really good friends with Solo and we talk about different things a lot. So I think it would be fun to พี่ kind จั of ส go ครับ up วันก่อน against ที่บอก him โก and his 2 วัน team. นี้ขึ้นแฟลตแล้วพี่ What about full sense? Wait, real quick. Full Full sense. sense. เฮ้ย What's your ครับ thoughts? 풀센스도 ก่ง 확실히 มากครับน้อง 잘하는데 ชาย 이제 상범이 형이 IGL로서는 좀 더 뛰어나다고 ขอชม 생각을 จัส 해서 หน่อยครับ 저희가 IGL만 잘 ผมสลวย 따라준다면 สวยเงาดี 쉽게 이길 것 같습니다. ตัวก็สูงดัง Full ผีเป sense ร they ต are หน้าตาก็เหมือนกระจอกเทศ ฮะ หัวก็เห็ดไร้ขนเพชรหน้าแปลกใจ กลิ่นกายก็หอมดังต้นตีนเป็ด ดูแล้วเสร็จไปก็หลายรอบ หน้าประหลาดซะจริงนะอิงออน ลิงถือเมาส์ SEN หน้าแปลกใจ strong team, but IGL wise, I think Munchkin is way better. So Oi! if we just can execute and follow his calls จัสถาม accordingly, จากใจ I ล่า think มาหลีส we're เปคไม่จาก not gonna ใจ have any problem beating them. Okay. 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 ไม่ครับสเปคผมพี่เนยครับ I think that's an interesting debate to have, Hey, but we're really hey, excited hey, for hey. it. Congratulations. เจอเขาถามเกี่ยวกับฟูลเซนครับ ว่าฟูลเซนยังไง ก็เขาพูดตรงๆว่า ถ้าตรงๆก็ผมว่าไอเจลดิฟครับ มันกินเราโหดกว่าครับ คอแผนดีกว่าครับ ขอแค่ว่าในวันนั้นเราทำตามทุกอย่างที่มันกินคอได้ก็ ชนะครับมึงว่าไงอะมึงว่าไงอะแชทเฮียยังไงครับไม่เชื่ออันนี้แปลหมดเลยกูเพิ่งแปลที่มันบุญเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมันบุญเนี่ยมันเนี่ยอันนี้ที่เจนลีแปล 쉽게 นะ 이길 것 같습니다. Full sense, they are a strong team, but คือฟูลเซนเป็นทีมที่โหดฟูลเซนเป็นทีมที่โหดนะ IGL wise, I แต่ถ้าพูดถึงไอเจียวเนี่ยมันกินขาด think Munchkin is way Uh, better. So way if better, we yeah. just can execute and follow his calls accordingly, I think we're not gonna have any problem beating them. เนี่ยเขาบอกมันกินขาด ถ้าเราทำตามทุกอย่างที่มันกินบอกเราได้ ไม่มีปัญหาครับ ชนะ Okay. Okay. I think that's an interesting debate to have, but we're really excited for it. Congratulations again today on your win, and we'll see you next week. ครับไปโดนอะไรโดนอะไรเนี่ยไม่ใช่กูอะไรเนี่ย IGL เฮ้ย face off. โดนดิโดคองเดี๋ยวกูกินคองอะไรมึงอะไรวะ So, wow, that's gonna be an interesting discussion. In fact, we should invite. เดี๋ยวเจอ them to IGL. JJaz Crew's back now. คือไม่ต้องถึงมือพี่ดีมครับเดี๋ยวบังจัดการเองครับ ไอจัสหัวถั่ว ฮะ SEN หลอกเด็ก เชลซีคาบ้าน 010101010101 มึงดูเนี่ยบัตก็จะร้องให้แล้วเนี่ยมันก็เชลซีเหมือนกูเนี่ยเห็นไหมมันปิดแล้วมันเขินแล้วเหมือนกันเนี่ยมึงอยากได้ไหมมันไม่ได้ลงแค่กูเนี่ยเฮ้ยเฮียมัน A really slow start. They both said they didn't have a lot of time to prepare, so we 1-1 are ว่ะ seeing an evolution in how they're approaching the maps right now. And look, It's not RB. ดูว่าอุกกาบาตไอเจียวไม่ทำมันกินครับ It's not RB. No, he was there coaching Francis. Galon. But maybe they're trying to get เจน Francis ลี fired เว้ย up. เกาหลี Thank ตัวเองอยู่แล้ว goodness แต่ RB ไม่เป็นไร is สวย not ให้ Now เอา wait in a the minute. skirmish. Now you know what? Just get out. Just No, let's see what guns Francis plays Yeah, let's first. see, yeah. I think maybe if he loses Can a you couple, imagine Then RB RB comes in and he's like, get out. he's like, now Bro, เล่นอันนี้ I'm ได้ buying เดี๋ the ยวเขาดู sticker. มันเป็นอันนี้นะ there we go. Francis evens it up, nice and chill with a appropriate gun. I will say. Have we had a knife in Battle เฮ้ย of Pacific? แมตต์วิลเลจ We had once. 6 I remember. 7 Oh, did Forsaken con I think someone he into did it? do one. Maybe not in stage 1. I might have been in kickoff. Or was it at Santiago? Maybe. I feel like I definitely saw โอ้ it. เฮียเพื่อน Oh, ที the ม whole คุณ team ดูแบบ were นี้ there. เหรอ Everyone's จัดอะ watching Francis. A lot of pressure there. Yeah. Ooh, Karan though, too clean, man. Also, there's a little bit of pressure on GENG because how are you with a 0% skirmish win rate? They want the coin toss back at this point. You're not wrong. You're not wrong. I mean, That's really good. 0%. but like, What is going on? that is pretty whatever. I mean, I don't put a ton of value in the skirmish other than Yeah. they bring a little bit more entertainment to my เซน life. กับเช So ล that's ซีก็ kind เห of มื all อน I กัน care คือ about. ทีม Oh, กับเครื่องหมาย Karan. สี่เหลี่ยมจะสวย Oh, กว่า gotta แล้วก็ warm up, หัว buddy. no. มึงรอก่อนครับมึงรอก่อนครับ Textures มึงรอก่อนครับ coming for you. Okay.
จะเชียร์ใครจริงๆน้องชิมจริงๆครับแต่ว่าจริงๆชนะ2-0 Something cheeky, little judge, a little sting. โอ้ย I มัน want to ดิ้ see น the ค op ม here. Op here. No, never. Op, never. It's skirmish point. Go for the op. เมื่อไหร่จะลงแข่งพาไทยได้แชมป์โอ้มันถึงเวลาผมแล้วใช่ไหมเนี่ย There we go. GENG get the first skirmish ตา win ครับ on จะ the ต้องดีค board. รับสบายดีไหมครับบรู I think RB's in for the rest of the season, unfortunately now. ไหนแชมป์มาเล่นอันนี้กัน Gave him the one. That was just RB was so good. He was like undefeated for so long in the skirmish. I don't know how you go with เฮ้ย that. guest feed อันนี้อะไรเนี่ยวอลเลนแบบฉบับไหนเนี่ คุ ย ณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าดอกจันคุณย่ายิงขึ้นนำให้แมนยูชนะเชลซีคาบ้านไอ้คูวอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหอยฟ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่าบ้านวนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่อยากไป UCL Some people do it on Pearl. Yeah, Occasionally. if I see a breach on Breeze, I will lose my mind. I'm surprised to not see Nongshim pick fracture. เมื่อคืนพาลีทำเชลซีคาบ้านครับ But it's like it's คาลีครับผม where like sometimes teams are good at a ใช่ match. ครับรองเท้าใครครับอันนี้รองเท้าใครครับ เราจะกำลังเข้าวอลเลนด้านมืดนะครับดูเท้าทายตัวละคร โนวันซีโร่เย่ รองเท้าใครเจ็ดเลสเด็ดล็อกคิวจอยมีทายตูดไหมกูเดานะเจ็ดใส่แจ็คเก็ตเชื่อกูป่ะกูเม่นเชื่อกูป่ะเจ็ดใส่แจ็คเก็ต100% And predictions-wise, we're surprisingly split here, despite the performance from Nongshim, despite Nongshim not having any wins at all. Where did you go for? You went for Nongshim as We're well. all Nongshim here. Oh, we're all Nongshimmers. Okay. ต่อครับมาครับต่อครับ Not winning anything. ตัวละครอะไรครับแชทอันนี้ใครครับเท้าใครครับ เท้าใครครับ I think GENG they showed a really bottom end of their form and they won against the Paper X that were not on their best day. Deadlock. Coaching staff to figure something out here. As good as GENG has the potential to be and could be, I think Nongshim should. ไหน Deadlock changes here that picking Pearl indicates to me that they have. Oh, I completely agree with you guys here. I think they've had a little bit more time to cook ไอ้ here. เหี้ยเดดล็อกยังไม่มีเลยมึงบอกเดดล็อกเฮ้ยมั่วกับกูพวกมึงแล้วแชทไอ้เหี้ยเอ้ย Once more, เดดล็อกโอ้โหเดดล็อกทั้งชั้นเลยเมื่อกี้ between Nongshim and GENG. สกายโอเคถือว่าได้อยู่ครับถือว่าผ่านครับตบมือให้ครับถือว่าผ่านครับตบมือครับโอเคโอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหวาโลแรนต์ฟีกี้เอดิชั่นไอ้เหี้ยโอ้ my god โอ้โหแล้วมึงดูคิวจอยดิเหี้ยโอ้ my god man ถ้าไม่ใช่เจนนะกูโชว์ตูดไม่กูถามจริง 97% ตอบเจ็ดและไอ้เชี่ย3%มันตอบเชี่ยอะไรกันวะฮะมึงต้องเป็นคนยังไงเนี่ยแชทอันนี้เท้าใครครับนีออนแมนโอเคแมนอันสุดท้ายเท้าใครครับไวเปอร์เซตSantiago was a perfect storm for this team. The meta was so perfect, and they looked absolutely unbeatable. Now they're in a limbo where they're struggling. ง่ายเกินครับเรื่องเท้าที่ผมชอบอันนี้ใครวะโอเมน Question once again of what have they got cooked up for this? They are picking different maps. I'm very excited to see Francis. I want to see him on that chamber. I want to see this team find stuff. ยังไงก็เลด Otherwise, it might look like they might นะครับง่ายเกินครับ Yeah, for sure. I Huh? Pearl a very good map for the very Wait. beginning of 2025. มันมีเกมด้วยเหรอวะฮะ Figured out a little bit. Then they were losing to Zeta. They lost a team secret on it.
โอ้โหตัวละครลึกลับเชี่ยตัวละครลึกลับ Yes, and with GENG มีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย one would even say a กูตอบเชี่ยอะไรเนี่ย stage 1 with a W against Paper Rex แคปคัดตัดต่อต้องเป็นคลิปเอาไว้ตัดเอาไว้ต่อเอาไว้เอ็กพอร์ตเชมเบอร์เลยดูหน้าตัดต่อดิ Is this the GENG that's gonna make it? Maybe, but I appreciate their belief in the superstition. They're rubbing พ่อมึงอะรีพอร์ตยังไงวะเว็บเฮียเนี่ยฮะไอสัตว์รีพอร์ตยังไงวะเฮีย Now they rub the stomach for good luck. I love it. I love them leaning into it. Yeah, I think this GENG team week 2 was much better. เอาเมลมึงมาดิสัตว์ Which is going to be massive as กูรีพอร์ตแม่งไงไอ้เฮียเว็บเฮียอะไรเนี่ย You see him hold his stomach like, excuse me. That's not for you. รู้ยังทำไมคนไม่ได้คะแนนเต็มกูเริ่มเข้าใจละ Between the coaches here, Solo is มา a เปิดโหว hero ตก่อน to a lot of the Korean coaches here in this region, but even then, you still want to beat them. Oh yeah, I mean, of course you do. You're not content playing that V1 second fiddle, especially this Nongshim team, where we've seen how NG, high they VN can Nongshim. fly. It's just can they recapture it? This veto is very strange for me from Nongshim's perspective. Picking Pearl, not a map we've seen, and then Genji coming back with Breeze. This is way up in the air. These are not the type of maps that Nongshim have typically been great on, especially in their โอเค Santiago. แป๊บนึงครับโปรโหวตแป๊บนะจะได้ใครเจนจีครับ So 2-0 this has to be like, I think, a pretty drastic change in Nongshim's methodology and their thought process is all I can really gather from this. It's just, are they going to have it cooked up well enough in time? Because Genji, we've already seen that they swapped their ideas with their agent comps and their meta strategy last week, so they're going to have that kind of extra week of preparation in a way. Yeah, they really hit the ground running with it as well. When you make changes like that, 2-0เลยเหรอน้องชิมไม่ไหวเลยจริงดิกูว่าไม่ไหวว่ะ important for them because if it กูเล่น works, ไม่ you 2-1 start to นะไม่ feel เสีย you 2-0 have เนี่ย a lot of trust then in the coaching เค staff. จะได้สวนรอดูครับวินเลท 100% ครับ JJaz อะ You're constantly having to try new things week after วิน week. เลท At what point 100% you start to lose your heads. เพร์ล You อ่ะแบบ start แรก to เอาเพร์ล go, อีกแล้วเหรอ "We're วะ never gonna กูอยาก find ดู it." เฮเว่นนะ Maybe Santiago was a fluke, and the moment that doubt starts to creep in, แต่ให้ใคร is ให้ the เจนจี moment this team will begin to crumble. I want to see เอ them อเขา play เล่น with จบได้ทำไมเธอ confidence, เล่นไม่ได้ because วะ that's แปล what กอะ they've ทำไม been มันต้องขึ้นโฆษณา so special. They have to find footing. They have to find ถ้า it วินเลท now. 100 เชลซีต้อง Playoff ชนะ is going to look to be โอ้ยมันไม่นับกลับไอ้นี่เนี่ย a mountain บอล for this เนี่ย team to climb. You know, though, with ขอบคุณครับน้องซี I don't think that's the case. So there is something about this team that is very different than other Ascension teams. It's been a while since I've seen, even in the last 2 weeks, where Nongshim kind of looks like พี่ชอบ they กิน didn't ร้าน look ชอบกินโร lost ตีน้อง precisely. No, They just no, look no. not prepared. And I think that's a very different sort of mindset going into this. Despite these players being so inexperienced, they just have a really smart approach to the game. Yeah, well, talk about smart approach to the game. Let's see what they're going to pick. Francis is the question. And this is absolutely insane. I don't know what I'm looking at. Paperton, help me out. Dappy's on a Phoenix. Francis is on a Neon. We said we wanted a chamber, but it's Ivy on it? Have they misclicked? อะไรเกิดอะไร I ขึ้น think เนี่ you're ย right. แชท I think we might.สูตรไหน I'm expecting a lobby remake after เซ seeing นทะเล this. ทีม Like, คู่ 1-2 this คู่ can't be 2 real. This can't be real life. I mean, I like the comp in theory, but it feels... มาเปิดโหวตยังเปิดแล้วนะเรารีเฟรชดูครับเปิดละ Nongshim Red Force is playing in Neon, and Dambi isn't on it. แดมบี้ไม่เล่นนีออนเทพเจ้านีออนไม่เล่นนีออน I'm pretty shocked. กอง1 นาทีแล้วกองแพ้50โห Such a strange เอาแล้ว direction. กองหนัก It เกิน feels น้อง like they're struggling so hard to figure out the meta. Real quick, I'll give some bones here to Genji. I like what they're picking here. I think it leans into what has been working for them recently. So, you know, back to that Phoenix themselves, just running a very similar comp, of course, just a Killjoy for the chamber. So, going to be very even. It's going to be a flash, fast-paced battle, it feels like. I'm so excited to see Francis on the Neon. มา I think there's got to be a reason. There is no way in hell they don't do this คู่ unless 2 ครับ it แค่ผมเข้าน้ำได้ป่ะแป๊บนึง At least I hope anyway. Big question. เข้าน้ำแบบ Filthy Quack, อ what ย่า do ลื you มหมด make นะ of it? อย่าลืมหมดนะ It definitely is the clash of the titans here between Nongshim and Genji, of course. It's a flashy composition. I don't know what the desk was thinking of, though, but you certainly have a lot to say, Pili. Yeah, I mean, the last time that we saw Francis on Neon, it was an off-season, I feel like, experiment of understanding for Nongshim, where Dambi played Breach and Francis played Neon. They swapped their roles for one map, and they won. So I don't know if that's going to happen again today. This is a debut chamber for Ivy as well. So Nongshim
doing crazy stuff with their roles, which worries me greatly because I think back to Ascension where they climbed back into Pacific, their first game against Now's, they swapped everyone's roles. Danby wasn't on a Neon, he was on an Astra, and it was horrific for them. They got battered by a team that's not even in Tier 1, so I'm concerned. They're 0-2 in this group. If they lose this series, they could be out of playoffs contention. At the very least, it will be very much out of their hands and come down to head-to-heads and tiebreakers for the other teams to kind of organize themselves. On the side of GENG, though, very impressive upset over PaperX just in their last game. A chance to now beat both Masters Santiago Grand Finalists back-to-back. And at that point, you would be starting to get very excited about them after a horrific first game in this group. Yeah, I think you're definitely excited. We are all probably pretty excited about Again, I didn't think it was going to be picked just seeing the map veto, but here it is. It's going to be fun. It's going to be flashy. But at the same time, is it an overcorrection for Notion, or is it something that's going to give some wind in their sails for the rest of the group stage? Because currently, right now, 0-2, things are in shambles for them, and you also still got to think about the remainder of the group. They lose this, it's going to be really difficult. You're going to get very concerned for Nongshim Red Force if they lose this game against GENG. Very little room for error. As we have two very fine Korean teams to face off against each other. A former Masters winner versus a recent Masters winner. สรุปดู CS ไหมจะได้ทำปกให้เดียวนี้พิมพ์ไม่อ่านต้องโดเนท โอ้ยขอโทษครับมันเนี่ยเล่นเท้าเมื่อกี้เห็นเท้าแชทเห็นเท้าเจนแล้วมันไอ้นี่เลยอ่ะดิ โดเนทให้20 หักแหวก 7% เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอทำไมก่อนได้ไหมถ้าเผื่อแบบมันตื่นอ่ะได้ไหมขอบคุณนะครับมีขอบคุณครับเดี๋ยวนี้แม่งเดี๋ยวต่อไปมัน 10% แล้วนะมึงYeah, those have 5 officials on it. I don't think any of those are in Ascension or in Pacific though, so we're probably rolling back to quite a while at that point. คู่2ครับเจนจีเจอหนองชิมแมปแรกหนองชิมเป็นคนเลือกนะอย่าลืมโหวตกันนะครับ Opening pick towards B long as Nongshim group up over there, but GENG have already got a phenomenal read. 4 players on the B site already. มา Stars and turret. แค่แปลกว่ะเคสดัมบิไม่เล่นนีออนตอนคิดเล่นแทน ชมอีกรอบหน้าประหลาดแท้หัวพูดได้เจอทีมไหนก็แพ้ไปเสียหมดหน้าตาแปลกเหมือนหมาชนต้นกบทั้งชอบโกหกว่าจะมาแต่ก็บิดหูก็กลมตาก็หักงอลำคอก็อย่างปานเสาเข็มกลมหน้าตาขาวตลอดเว้นเพียงหัวมันช่างแปลกจริงเลยหมดละ Nongshim have passed the test. Yeah, very, very nice. จบมาเช้ายังเลยครับซินดี้สวัสดีครับเชื่อแต่เปิดมาดีอยู่นะหนองชิมเปิดมาดีอยู่นะแต่กูคิดไม่ถึงจริงว่ะดัมบิไม่จับนีออนเนี่ยแล้วคนอื่นจับแทนอ่ะคือจะบอกว่าไปห้องน้ำตะกี้คือไปเปิดเท้าไม่ใช่คำน้องโอ้โหน้อง Well, I thought he was going to be the one to find first ลองแผลเหรอ actually finally swings that back haul and it started well on Pearl for Nongshim. This is their map pick. เอาเรื่องอยู่นะ A map that you've seen GENG play a little bit of in the past. Not too unfamiliar territory for them. คู่แรกใครชนะครับ RRQ T1 ครับ Trent can continue forward. I mean, so far this was just a big standoff. แกหาคุณบอลคนใหม่หน่อยครับมีใครสมัครคุณบอลไหมครับขอคนโตหน่อยนะ Definitely opens things up. คุณบอยคนนั้นหนีไปมีแฟนละมันดูแปลกๆมันคุณบอยจริงมั้ยเนี่ยคนแรกเนี่ยมันจะไปกดแล้วสู้ๆเหม็น You know, I don't know how it's going to work if they don't play chamber, but I'm assuming Ivy's just คือ going to ถ้า be หนอ doing ง the ชิม opting โดน in. 0-3เนี่ยโอกาสขึ้นมายากอยู่นะ Now that Yoro's been taken out of the equation, has given up the opping duties for the time being, but nothing is final for Nongshim by any stretch of the imagination. They have not figured things out yet. Maybe if this does start working for them, then this is going to be the future direction of the team, but we're run one round into Pearl right now. Let's just that's all cool. It's all speculation at this point. ดัมบิบอกเบิร์นนีออนแล้วเป็นไปได้ไหม Fun to speculate in theorycraft as well. รอดูฟันซินหน่อย That's what the punditry is about, but at the same time, definite things to worry about, at least for GENG in this round, just sitting tight inside of A. เล่นใจเย็นเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยมึงดักสุดเกินมึงดักเขาก็ดักอย่าไปใส่ที่เขาดัก And I feel like you know, they caught lightning in a bottle in that meta to win Master Santiago. There's no doubt about that, but with all of the experience that they've gained
making their way through their tournament, their second year now in Pacific, having come up through Ascension multiple times. I think they're starting to evolve into the kind of team that doesn't have to rely on their old patented style. ไอ้คอบีได้แล้วมั้งบีเคลียร์ขนาดเนี้ย to be Nongshim Red Force. Certainly. At least onto this anti-eagle. Nah, no way. What the fuck? Spot out their targets. Slowly mopping them all up. You got the blaze wall coming across as well. GENG not really being able to extend themselves or to find range with the classics. Should be clean as day, and with more shots fired off. Okay, Wild with flash. อันนี้เขาชอบนะใช้สกินดีฟอลต์อ่ะนะเขาชอบเนาะ Control Nongshim, just marking every single angle, and you're just thinking about, you know, the ages that they have, the ones that they're playing on. This is truly, I mean, stage time is the only time you really get to practice. Yeah, but when you're O2 in your group, then that might be some of the last stage time you have access to. Love the small detail of Karam picking his purple through the fading smoke. As the Astra smoke does fade, you're naturally going to look at it. As you see, the peak comes out there for Xros. There's 2 or 3 players holding that smoke. Previously, you might have had someone anti-flash, but as the smoke fades, your natural instinct is, okay, now I'm going to have a line to hold, and that's exactly when you get careful by the So I love that little wrinkle from Karam. And with the A main control for GENG uncontested, I'd imagine he's going to secure it. I gotta love round 3, run it back. Seeing it a lot at the moment. เนี่ยมีอาจารย์ปอโต้สวัสดีครับ Also see GENG instantly kind of switching towards more retake centric setup. W timing. But if Ivy just makes plays like that, definitely make things a lot more difficult. Ash trying to hold on towards the back of Hall, but RB just going to push through as well. Suddenly, Lakia turning around. And then you got just the 2 duelists left for GENG, who probably will not be able to do too much. I think you're probably just considering a save at the moment, unless Nongshim Red Force overcooks it. A couple of entries back in. Excellent start to this game for Nongshim. Clean pistol, the bonus is looking good. Flash out from Danby, doesn't find anything with the Spectre, but he doesn't really care about going down there. GENG suddenly interested in trying to complete this retake, may lose these rifles. It's a very nice crossfire for Nongshim. It's all starting to get broken apart. Texture! Again! He is back! Walks up, slides across. Hey! He's I mean, it's a little bit too easy. How has that been thrown away by Nongshim? They are completely set up around the spike. I think they just assumed, with nothing given from GENG, that there was going to be a save there. And Texture's just stolen that round. Let's see that again. Because this is outrageous. So we're peeking into Texture one at a time. Completely whiffing. That's not going to be good enough. Texture's just laughing all the way to the back now. And what should have been a bonus round win for Nongshim is completely slipped through their fingers. GENG back onto another gun round, and they didn't even have to use the run it back to win that clutch. Once again with the A main take. ทำไม KRX ถึงเปลี่ยนชื่อครับ สปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์รายใหญ่อ่ะมาแบบสปอนอ่ะเห็นมูลค่าเป็นแบบพันล้านอ่ะเจ้าของบริษัทนะ All the nanostorms pop as well. We'll keep มูลค่าบริษัท for the time being, but they push through the walls. Zinx on the off angle. We'll pick up quick double. Texture off to the back lane as well, and now it's just Xros left. Despite the ults, despite the utility, the execute, all broken up to bits. What a difference 3 minutes makes. คนที่มินเนี่ยไม่ได้ไปอ่ะ GENG had no hope, and Nongshim were going to have a bonus round win on round 3 and have an undefeatable economy for the foreseeable future to now GENG win 2 rounds back to back and take the money of Nongshim. เขาไม่กด head to head ไม่มี Unbelievable. Good stuff from Zinx. ถ้าสมมุติสกอร์เท่า T1 กับแทน T1 อะไรเงี้ยก็ T1 ได้ซีซั่น 1ครับ With his knife out, and Ivy just kills him for free. In a round previous, this time เราปรับไปเอเวสตึงมือไหมเพราะว่า RQ ยัง เราคนไทยอย่าลืมเชียร์ทีมไทยนะครับชุดนี้โหดสุดในโลกแล้วทารอน Still trying this B push. Looking to hammer down the door. Trying to buy himself a little bit of space. Does hear the movement from the Neon in towards back hall, but is just going to wait for the run it back and the rest of GENG to make their way back towards B. In position now. Got the Nightfall ready here. Should hit the majority of GENG trying to come back in on this retake. Quickly sending it across. The run it back
will just disregard it for now. Still a relay bolt there for Francis. GENG still quite ยังมีกด tentative มัน coming ไม่เจอใคร back in on this retake. Haven't really been given many opportunities by Nongshim. Still some time to work ไฟ with เบรก though. ไว้ So it's gonna be ทะลุ relay ไฟเลยครับ bolt เรนเจอร์ off towards the back end. Zing somehow finding a shot. ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปโดนยิง Cross. Still doing good to be able to hold it out with a jumping bucky shot. Francis, the new ผมเป็นข้าวครับ neon for Nongshim. ไม่มีตังค์ And ซื้อ he's ไข่เจียว keeping them off of the spike. Dambi playing around the corners as well. Zing Wait, no way. dives No way. right on top of it. Wait. Spins and spins. Caron protects his teammate. The defuse completed. I want to rub Texture's belly at this point. What kind of blessing has this team got? This is ridiculous. That's just multiple rounds they should never be winning. Very Forsaken-esque spinning around on the defuse there from Ziggs, completely uncovered by Caron. No way! Is it because it's a stinger? Yeah, it is, yeah. He's running with a stinger. Just not quite done enough damage there. Nah. Good bodyguarding of Texture on the operator there. The Haunt's been dealt with. The Prowler's not going to scan him either. Gotta be careful here as Ivy. Oh no. What is this? อุ้ยแบงค์สำหรับซับนิดนึงครับยินดีต้อนรับสู่โรติเกงครับผม In an official, yep. Nah. I love that they're putting Ivy on the chamber. I mean, he's been a big standout for Nongshim. Both him and Xros have severely raised ไม่ their ได้มึงไม่ level. เล่นนีออนกูไม่รู้ว่ะ Arguably Thank some you, of the Bobek. better players on Nongshim, despite the fact that I think a lot of people hyperfixate on the, well, เฮ้ย previously มันใช้สโกร์วิวเหรอวะ pairing of Dambi and Francis. I think what makes Nongshim so dangerous is how well-rounded they are. ต้องให้เครดิตซิงค์ว่ะมึงไว้ใจการ่อนมากอะเมื่อกี้กูจอยอะเนาะ Well, for now, they're playing very conservative. In the meantime, Nongshim took all เขา of ไว้ that ใจ A-main เต็มร้อยมึง control, ให้ but still 200อะเมื่อกี้ 1-1-3 undecided about where they want to finish this round. They're going to apply some pressure to the A side of the map, trying to pull a rotation and a reaction from a GENG who haven't really budged an inch. And at this point, you're also going to slowly start to trickle out of time. 30 seconds remaining, and you're back over onto B site where โอ้ยมิสเตอ Texture ร์จอห์น can ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์อีก1 เดือนนะครับ Thank you pick โบ you off bit by bit. Spots out the first, and that's the neon. อุ้ยหายตัวทันไอ้เหี้ยไม่คน Now, but oh, Ash. Dambi hit that bro Look at the support. Dambi hit Got that, Caron bro. Into the corner with the flash as well. 10 seconds. There's no way in hell that you get the spike down. Meanwhile, GENG just continue to sweep up kills, out points, everything collected upon. Ivy getting tagged up. What's RB gonna do? Save. เราจะพยายาม There's not คืน much เงิน else ให้ for คุณ him ภาย to ใน do. ปีนี้นะ คุณจะสปาว I เริ่ม just จาก want โด to เน point ท out ครั้งละ how 10 much บาทให้ value ก่อ this น Killjoy utility is getting in the B main โอ้โห choke. ดูเด็ก If you're 10 บาท playing against ไอ้เหี้ยจะหมดตอนไหนไอ้เหี้ย no Sova, nothing else ปี that หนึ่ง can แล้วเนี่ย really break a lot of it. So things like a grab พี่ in จ๋าเวลา the พี่ choke ขยับเมาส์พี่ and a ใช้ทั้ง lava แขนและใช้ nano, ข้อมือ things like that are making it ข้อมือ very, ครับ very พี่ hard เล่ for น Nongshim to เล่นไว้ actually อยู่นะ scale into sight some of the ไปทำงาน time. จ้าเดี๋ยวแวะมาใหม่ได้ครับทำงานสู้ๆครับผมแฮกส์ The relay bolt อย่าลืม nano ไปเล่นด้วย just นะครับ completely shuts the door on that choke. And Nongshim, a team that's usually so good at ไต้หวัน kind ไป of เผาบอล bursting มันเนาะ on some of these นี่ฮ่องกง executes. They're one of the very best ไอ้ at เหี้ย doing it with the ค่า old ตั๋วก็ meta. หน้าหม Having ด a ตูแล้ว tough time getting in the sights sometimes. ชนะไปเท่าไหร่ครับทีวัน Can't just 2-0 ครับ cut across รัน that เดีย util. And you can't really break it either with this comp. อยากดู So เต็มจอบ้านเนี่ยมันม่วงเลยครับเจ้าซันลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ Looking at how That's some why of I these don't rounds prefer. are unfolding. It's an early timeout for Nongshim. มาเทอุสคุณย่าเอาแซ่ทีมคุณที่คาบ้านเลยนะ Maybe ค a รับ bonus into going 0-4 from the last 4 rounds. ไอ้พวกโดเนทคาบ้าน1-0 ไอทีมึง I'm not บ้าน saying มึง anything yet, but แล้วกูจะไปเผามึงเฮีย saying nothing is also sometimes saying something. กูแค้นว่ะ It's true. It's true. thank you, Master Quack. Yeah. Very wise. เมื่อไหร่ทารอนจะจ้างพี่กลับไปเป็นสตรีมเมอร์ครับทำไม DRX ถึงเปลี่ยนชื่อครับ Beneath พี่ the กลัวแล้วครับ map, น้องอยากให้เขาสปอนเซอร์ครับมีสปอนเซอร์มาครับ nucleus. สั่งโรตีแล้วครับเมื่อไหร่จะลุกไปทำโอ้ยเดี๋ยวรีบไปทำเลยนะครับโรตีใส่นมใส่ไก่ได้เลยครับ Gonna get flamed in chat for ตั that ด one. ใช้หน้าผาก Either ขยับ way, เขา though, I mean, it's definitely true. I just don't know what you แจ๊ด can มี really ลง do ชื่อ with แข่ง a นี่เรื่อง position จริง like ไหม this when จริงครับ เขาจะแพ้คาบ้าน 2 นัดติด all นะจ๊ะ across sites. B has been attempted เนาะ multiple ไม่รู้เหมือนกันว่ะ I mean, ไม่ you รู้เหมือน just กันว่ะ asked the question and given the answer. They've just been smashing ใช่ the B ข้อ side มือ this มีการ entire เจ็บ game. บ้างไหมมันแล้วแต่เซนเราเลยอ่ะถ้าเราใช้เซนไวก็เจ็บน้อยครับ You know, I was โอ้ย on the เฮีย desk and I ติด say, เชื้อยุโรปอีกแล้วเหรอวะ you run เฮีย into โซนบ้าน C, เราอ่ะทำไมเดี๋ยว you นี้ get บ่อย the จัง spike วะ down on บอสอะ Lotus, แชท and you think, ฮะ yep,
we're getting on the site. We วัน just นี้มี need ฟู to เซนไหมไม่มีครับ tighten up a few things, guys. Like it's gonna work. We can't แล้ว just ถ้า keep ปีหน้า bashing your VCT head into a Welcome brick Talon wall to and New expecting a Partner different Rebrand มา result. อะไรอย่างงี้เหรอ Try something different. I don't know if to like bait out that setup somehow. กูจะจ้างยากุซ่าไปดัก Trying to find picks, but it's again. กูจะจ้างอาชีวะอินเดียไปดัก On the agent. เฮีย Table that for now with the tech pause coming. ทำไมจ้าเหมือนกว่าใส่หูฟัง wondering อุ้ยโคตรเท่เฮียเอาดี agents, and then they No started way, out. no. Ui. They started out the game and they said, "F it, we fall. We're gonna win. We would." เขามี win ตัวนี้ดี anyway, ไหมนั่ง right?" นาน And ๆผม then ก็ now it's ดี starting นะ to ผม go นั่งทุกวันนะ wrong. ชอบดี Actually, ครับของคอไซนะ we're gonna roll back, guys. Admin. Okay. No. Wait, so we've gone tech. แล้วทำไมจ้าไม่ไปเทนมันเอาวีอ่ะ เราไม่ได้เล่นไงเราไม่รู้จะไปช่วยอะไรเขาได้อ่ะเขาชวนนะแล้วกูแบบ What's the? ไม่รู้ทำมันอุ้ย Whoa. อุ้ยเขาถอยหนองชิมเหรอ That is sick. เดี๋ยวมังกรออฟ Creative as hell. I don't know what it means, but never seen that before. Some kind of a ได้เงินจะทันแล้วหลายยังเลยแม่ going on. Perhaps. I don't know. Feels like something's กูสาเสียกูไม่รู้ว่ากูทำอะไรอ่ะ someone running around on stage. Oh. What's going on? Like- เชลซีกากจัดกูไม่น่าดอมาเชียร์ทีมเลย Read like one of the words of like 10 signs in Hangul. บีเลสโกแมน Try to figure แปล out หน่อย what's กู going ก็อ่าน on. ไม่เป็นหรอกเกาหลีอะเพื่อน I just left out พี่ of the ใช้ trade. อะไรทาหน้าครับ หน้าเนียนส่วนผมทาลอน Setting a PC, so I think that's what โด that นอม is. ตังค์นะ Okay. โดนอมตังค์นะ เดี๋ยว Yeah. Don't it know. makes it look like attack time out, มี but I ตัง guess จ้าง that's เหรอ just ตังอยู่ที่กูนี่ confused. นั่นไง We just like the soundtrack better. สัตว์มีความสุขนะพวกมึงอ่ะในความทุกข์ของกูอ่ะ That was kind of slap. พี่จัสครับ ครับ ระหว่างฟูเซนกับทีหนึ่งเมื่อไหร่ อ่ะ ทารอนจะคืนตังพี่ครับ I hate TikTok I hate เฮ้ YouTube ย I hate ไก่ เฮ้ ตัวย เฮ้ย นี้ น้อง เฮ้ย แม่งเปิดบัตรดำไอ้เหี้ย Angola moving again. So head back into round หลัก 7. แสนไหมแต่เคยพูดไปแล้วว่ากี่หลักอ่ะ For those that are just tuning in, ขอไม่พูดอีกรอบได้ไหมอ่ะต้องไปหาดูนะแต่เคยพูดอยู่ win pistol and bonus and run away with the attacking half, and GENG have gotten away with some ปีนี้ crazy แชมป์ที่ไหนครับ rounds ที่ in the จีน last ครับ four. Some unbelievable finishes. Now it feels like these guys are ก็ on ซี a ไหน roll. นะ They're สำหรับ getting ชาย pumped พั up ก in the คุณ comms. นะครับ Play, let's play. ถ้าทารอนจ้างไปเป็นเทเตอร์ฟูเซนเงินเดือน1 ล้านไปไหมเชื่อกูไหมแม่งหลอกกูไปใช้งานและเรียกตีนี่กูอีก For แล้วไม่ Francis, จ่าย who ตังค์ does กูอี have ก an overdrive. Lockdown secured by Zinx. And, you know, if going B wasn't working in the first place, going B into Cosmic พี่เคยพูด2 รอบ Lockdown นะกูเคยพูดไป2 รอบนะ and to run it back Oh no. looks even harder, if you ask me. I don't know. Someone's got CTE. เอา think มันก็ by เป็น the ความ end ลั of บ the แบบในไลฟ์นั้นไง ใครดูทันนะ Back to the brick wall again. Here we go. How do they play around these ultimates, Nongshim? That's the question, really. เก็บมัดจำ 50% ของกูไปนะ กูไปเก็บมัดจำปุ๊บกูบิดแม่งบ้างไอ้เหี้ยฉลาดปะ There's Cosmic lockdown. lockdown. แม่งอมกูอมกลับ Then it should be the Cosmic across B long. It's a pretty no-nonsense approach. กูแค้น I don't know how you play the post plan here as Nongshim. You might just lose. Ivy's going looking for Hey, hey, something. Forced to rendezvous out. Now you got to run it back across too. Just to play around the stars, Nongshim hedged their bets down into the Ooh. singular crossfire Then you that have they an do have. Zinx is just going to dump his body on top of Let me the take a spike. scan. Shorty's being held out by Texture. อันตีมาไม่ And ยิ it งบอม doesn't even แต่บอม matter ไป at แล้ว all. ครั The บ อะไร spike วะ gets น่ะ defused all the วอ way ลเดียว through. จ Now บ we've got a couple of kills coming in as the blender absolutely gets ripped apart. Ivy วอลเดียวจบ will come out of the scuffle. นี่ It's คือเห almost ตุผลที่ impossible เรา to ไม่ beat that คืน old เงิน combo. จัสเพราะ But เรา maybe อยาก that's ให้ what จั you're สได้ looking ทำ for งา as นประ Nongshim. จำสักที Draw it out. วันๆ Yeah, นั่งสตรีม you อยู่ draw it ได้ out. ลำบากพ่อแม่เปล่า Draw it out. You drew out all the ultimates. คือมึงคิดไกล So going เฮ้ย กู forward เพิ่ง in เห็น this ลัก half, your life gets เอา a อีก little แล้ว bit สูตรหมุนอีก easier. แล้ว Zinx once again กูเพิ่งเห็น does ลัก the เคียร์สูตรคิวนะเนี่ย It's going to be the new TikTok dance, I heard. คือเขาไม่ห่วงอนาคตกูใช่ไหมเนี่ย Soon Akame is going to be doing it. Yeah. พอมันไปเลยเสือก It's important to keep those spirits up, but I think Wait what ทะลุหรอ Yeah, leg out for Texture, straight back towards B. Pressure ได้ไงวะ on Ash, who will make his way back in towards Consai. Texture's hanging around here with the shorty out. Oh! What? It's going to be Francis with a Hey! whip shot. น้องชิมห้อยพาอะไรเนี่ยครับ Will go down. Got Ash alongside Zinx just playing out from Link. But the spike getting planted nonetheless. Yeah. เหมือนเขาจะลืมนะว่ามีไซด์ A Hands do come out, but there's the Nightfall in reply for GENG. อุ้ย Gets โคม shut ฟัน down ติด though. If Francis is able to hold, unfortunately goes down, and more kills now out for GENG with Zinx just being able to march through. Only 2 players remaining for 2-2 เท่ากัน against GENG's too.
a smoke between them, just trying to play around the pillar. But look at Lockett. Ooh, elevation. He gets caught, missed step. Zinx getting gunned down as well. A bit of a reply from Nongshim. Yeah, it works. What are we at now? 6 tries to chop. Okay. They made it work, although to be fair, they were going to be on the pistol as well. And I think the anti-ecos, so maybe that might have been all 8s. แต่ถ้ามึงถือปืนโง่ๆกูบอกเลยไม่คุ้มสกินใหม่นะ Nongshim have made it work. Credit to them. I mean, throwing out all those ultimates in the round previous ends up working out pretty well for them in a round like this. The B post plant was a lot easier to navigate. Francis able to beat Texture in. แม่งฟันซิลเลนิออนไม่รู้ว่ะพี่ไม่ใช่นักแข่งหรอกไม่ครับพี่เป็นถั่วครับน้องแต่ไม่รู้นะผม Unfortunately, will be hunted instead. คืนนี้แกนอนใช่ไหม I mean, these nanos are so good, man. Like, look how much space it's getting. And then it's Karen still into a corner. No, it's Ash actually, but still โอ้โห trying to ไม่มี play ใครยิง around. สแกนสักคนไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบเลยนะ Francis this time with the movement, but Texture comes back in with his own overdrive. He's got the operative pulled out now. Dodge the flash, quickly slides away. Karen coming over. ไม่ไหวว่ะแชท A trifecta ไม่ไหวว่ะ to put GENG back in. ไม่ไหวว่ะ I actually don't understand what I'm watching. I gotta be honest. พูดจริง It's like I think this might be drills. Sometimes you scrim another team and you run the same strat over and over and over again so that you could get good at defending it. I mean, like I think I'm actually watching drills. โอ้โหสแกน but ฟัน professional. ที่ยิงนัดนึงว่าปุ๊บทิ้งเพื่อนเลยเหี้ย 5v5 side every round, and let's see who would win. I mean, I feel like GENG might be just as confused, but they are reacting pretty well. โอ้ยทำไมวันนี้เจนจีดีจังทำไมวันนี้มีแต่คนดี Plucked from a main in that last round, so you lose your lurk early on, and then the 5-on-4 แบบมีใครเรื่องหนองชิมครับ a bit easier for GENG to deal with. โอเค Texture Texture altered off the line. And the rest of Nongshim, oh my god. อากาศมันร้อน We're discovering the fog of การร้อนบอ war. กอย่าห้ามพี่ครับ The น้อ map ง is being cleared as we speak. Nongshim, XP bars filling up. โอ้ And that's the thing, though. It's a bit of conditioning, but GENG are still doing a pretty good job of keeping themselves spread across the map. You've got the KJ util all around. The KJ isพูดดีวัน actually เป็นไง winning ไม่ this ได้ดู game มา for ตร GENG. ฐาน It's ปฏิวัติ actually ridiculous. Like the nanos are getting so much value. วันแถบสองตัวปัก And Karan to try and hold. It's a bit of information. He's got support from Lockett. And any day of the week, they will โอ้เฮล hold น่า down เบร the line. RB. อุ้ยโคมาบี But he will still swing. โคมาบี Okay. Quick double, and suddenly this round might be doable for Nongshim. They sent in the Nightfall off towards the back end, and Texture tries to get ahead of the smokes. Gotta watch out though. It's 3 players inside of A main. X-Ross into a corner. Texture gunned down, and Ash might just have to save. เฮ้ยได้ว่ะอาบีทำเกมว่ะแชทอาบีทำเกมว่ะทำไม Nash to hold on to the ฟินิกบัฟ operator อะไร at the มา end ล่ะครับ of ทำไม things. คนอีกเยอะช่วงนี้ RB แทนโย made รู้ค all รับ the difference in A main there, didn't he? สกิลคล้ายๆไอเดียคล้ายๆกัน I mean, Loki kind of baits Ivy, but if you're going to get 2 kills after doing that, then ฟันซิเล่นไม่ได้หรอ กูก็ไม่รู้ว่ะกูก็งงเหมือนกันว่ามึงมีนีออนที่ดีที่สุดในโลกอ่ะไม่ใช่แปซิฟิกอ่ะ Intriguing initially, but kind of works แต่เอามา out. จากฟินิกแต่ก็น่าคิดแล้วอยู่แล้วอ่ะมันก็ซ้อมมาเนาะ Ash just hold ก็ on to that ไม่เวิร์ก operator. ว่ะ Well worked for สวัสดี Nongshim. จากสนามบินวัดธรรมกายโหดเกินครับโหดเกินครับ อันนี้นั่งเจ็ต And ส่วน even ตัวปะค after รับเนี่ย losing Ivy yet again inside of A main, he's actually had kind of a hit or miss game in terms of finding impact on the extremities. RB comes up big with the Sheriff. เป็นจีเกาหลีเดียวที่เชียร์ต่อไอ้ฟอร์มตกแค่ไหนก็ตามนักสุดใจ Regardless of those, you know, ลอง still แผ have นเราอ่ะ RB. Francis and Davi มัน are ก็ซ้อมมาแหละ still มึงใช่ไหมมันไม่มีทีมเยี่ยอะไรไม่ซ้อมหรอก This is มัน the ซ้อม thing, มาแหละ they're not playing the ideal comp for them anyway แต่ก็นะ because it's been nerfed. They have to adjust ไม่ to รู้ the ว่ะ meta. But Nongshim is still a incredibly talented team that's gained a lot of ทางยานบิน experience. มาดูที่โซโคไป ไอลอนเอสปอร์ตเป็นสโมสรอีสปอร์ตจากฮ่องกงก่อตั้งขึ้นในปี 2017 ถือเป็นหนึ่งในสโมสรอีสปอร์ตที่ใหญ่เป็นลำดับต้นๆของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก They've been one โด of ย the ใน best ช่ว in ง that meta, แรก and I ๆ ส think มาชิก that ส่วน will ใหญ่ในส translate โมสรจะเป็นคนฮ่องกง ไต้หวันล่าหลีเสียเป็น especially ส่ if วน you're มาก seeing a ไม่ lot เค of ย this มีอิ kind น of เดีย thing นะ like ครับ Phoenix Neon double duelist is very chaotic. กูคนแรกเลยนะ And let's Similar to the Yoru kind of Neon meta, there's ประ a เดิม lot of กูเลยดิ similarities there, just less of the kind of positional reads in terms of using the gate crashes and having those freebie op shots and things like that. Obviously, that's a part of the game. แน่นอนไหมอาจารย์นอนเป็นแป๊บ But in นึง terms ครับ of actually like the team fights and things like that, they're still very yeah. much involved. Let's not forget also ค่ะ at ค่ะ this ค่ะ point ค่ะ that I ค่ะ want ค่ะ to บ้านเลย make พรอัพรี่ that first week is still, you know, a bit of เชื่ออะไร a ติดคอไหมเดี๋ยวกูช่วย question นะสอด mark, ห้อง I ช่วยไหม think for most of us. Huh? They might have การ gotten ที่ the ไป win เล่น back against ฟิ Paper นิก Rex. Yeah.
I don't know what you were thinking, but like, in the third round, when they were about to lose versus the bonus, I was like, okay, we're back. จะเฝ้าอ่ะดัมมิ่ง We're ไม่ back ตั to บยอน baseline for Genji. That's honestly how I was feeling. And then they put, you know, that bonus win together and won like 5 อ or อก 6 ซี่ in ห a ดเป็นพี่ row. ล่าสุดก็ออกซี่เห็นเฟนน้องตลอดเวลา They're sticking in there. Prowler across A main, avoided nicely by Lucky. He'll return one of his own. Okay. So partial buys for Genji, but they're still in position nonetheless. Karan, bit of contact. We'll try to hang back, maybe toss out a flash to try to delay a bit further, but it will be Lakia into the smokes now. โอ้ยเฮียคุณว่าหมาไม่โดนไอ้สัตว์ Get hit by it. เอารอดยังรอด We're still inside the smokes. Okay, finally checked it. On with the Phantom. But that is enough time for the rest of Genji to arrive close enough to try to fast flood back in. Francis trying to prevent that from coming through with all the shots, all the angles. The texture is making that operator sing. It's going to have to hold on to it, though. Make it sing another song for another round. Nonetheless, Francis can help it. Everyone from Nongshim now starting to set up a hunt. What the Fast fuck? lane, he's trying to stay alive. He's down to 20 HP, but you still have RB close by to worry about. Star setup. He's stunned. Oh no. Don't do it. Oh, I thought he was going to knife him. ไอ้เอ้ย Oh my god. แม่งเอาสุดเกิน That was a high-speed chase. Last round in the half. Live action, and they finally find กูว่า texture. แล้วแลนโนวิ่งไล่จับ yes เบอร์ Good stuff from Nongshim though. Anti-flood is very, very good setup on that A site there. It's able to stop Genji from getting involved. They dealt with the Bucky inside of that A main smoke. But this is kind of what I was talking about, like in terms of the, you know, mid-round fighting aspects. Nongshim still have a great understanding, and I think they knew exactly, you know, playing against Neon Phoenix what Genji wanted to go for there, and played around it perfectly. Can never count them out. We're back over to B basics, and then it's Karan to suddenly try to switch up the pace. It's all flash utility spent. Yeah, they just pegged a bunch of Uziel at each other and said, nope, that wasn't the clean start to the round that we were looking for. So both teams well aware that B is being contested heavily. เนียนอยู่เนียนอยู่ Where to from here? ลังแกบอกสั่งจนหมดแรง Still though, if RB goes down, this might be a different conversation. They're definitely crunching him in the middle. You can see movements over there towards R, and Karon's hanging around here as well. Yeah. Only question of เมียนตีนะจะเอาไปโดนยิงหรือเปล่า they're going to look doing it. Ivy's found texture in the meantime. And that's going to be the signal to call everyone to peel off, come back in to reinforce the site. You never like that as Gen G when you've got lockdown, run it back. You'd much rather have the numbers if you're going to invest those ults. Ash also one off the Cosmic. They've got great tools to be able to retake B, but now less personnel. เฮ้ยเวลา First half, a situation like this might just be forced to play incredibly defensive. Turtle up with more shots being fired. วิ่งกับ A 30 วิบอม Sitting here for so long. This is just the most patient man you've ever seen in the ที่มี world. คิวจอยจะโดนเบรกไม่ Makes ชัด as much noise as possible to try to keep Gen G interested. The rest of Nongshim will make their way back towards A. 18 seconds on the clock. Run it back used by who? Wow. I mean, this is the lockdown at the last second. Hold up, the nanos are going up. Francis goes forward, trying to hunt down the lockdown. Trying to watch out for. Oh, inside the smoke! Oh, wait! It's unfortunate, but now it's Francis is continuing to press W. RB, the late lurk finally reveals itself, but at what cost? It just works out so well for Nongshim. Just Karan left. With the spike planted out in the open, 4 snares as well, but Ivy is the main one, the first one to look out for. With a clear sight picture. Boom, headshot. The new chamber takes the dub. Yeah, 6-6 for Nongshim there. After a big streak of rounds for Gen G, they recover very well at the end of the half. A lot of success back towards that A side of the map. I thought they were timing themselves out of the round there. Very sharp shooting from Ivy on that operator, and unfortunately for Zinx, that lockdown could have ended the round outright, but he just couldn't quite hold on for long enough. ถ้าผมไปล้างหน้าแบบนั้นร้อนเกินหรอแป๊บนึงไม่ไหววะอัพไทม์ใช่ไหมล้างหน้าแบบโซฮอต Still anyone's game here. 6 apiece. Despite some craziness in that first half for Gen G in particular. Nongshim resilient as ever. I want to make this as close to the series as possible. I've seen a lot of value from that Killjoy on the defensive side. Zinx has kind of been quite flexible with his role. Francis, good stuff on the Neon.
it's interesting to see how this dynamic is working right now for Nongshim because Danby is actually having a pretty rough game on the Phoenix. And Francis is fragging on the Neon, but most of the Neon Phoenix games I've watched, it's been kind of the opposite. Usually the Neon has kind of been the space maker a lot of the time, especially on that attacking side, and then your Phoenix cleans up. I like what we see. China a little bit, Paper X, but different strokes for different folks, and I mean, from a narrative's perspective, it just seems wild, but in the game, in the server itself, for Nongshim, it's just working out pretty decently for now. We'll keep an eye on it, of course, as we head into the second half. We want to see Ivy doing a little bit more as the chamber as well. Yeah, he's done decently there in the first half, but he did hand over a couple of first deaths to Genji. I've got my eyes on Sinks though, like this is a man who's very flexible in his role. And I think as the killjoy on the attacking side, you need to find good lurk timings and play with confidence. That should be me A lot of very, very good your hand. killjoys. Be able to be difference makers on that attacking side. Saw a big สำหรับ game ใคร from ที่ไม่ KAID. รู้ว่าไก่ย่างแดง At times, ติดเงิน seen ที่ถั่ว Meteor เท่า go ไหร่ big. ผมขอ The ตอบแทน attacking ที่ side of ถั่ว this นะ map ครั as บ well. 8 หลักครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 8 หลักครับ 8 หลัก Different แปดเลยเหรอ approach a น้อง little bit though, and Art being cleared out, Prowler and well, a player to try to push up in towards B Link, but Francis พี่จูลืมปิดไม่ได้หรอก eye on towards doors เดี๋ยว with ต้องไป that ghost of ล his. บเอา Pushed off the line though. Loses a lot of HP. แต่มีไม่นีออนหรอไม่นีออน Looking very เพราะ useful อะไร in ถึ the งร้อง position that Ivy's in now. So unless Ivy can somehow spin around, find kills, this round might be a bit done for Nongshim. First one to fall, and instantly shifting into a retake setup. Genji's just completely picked apart that setup. Out comes the hot hands to deny the spike plant, so that'll buy a little bit more time for Nongshim. Pretty good. Still though, keep your eyes on Ash as well. He's in position to try to show up and cut them off in some rotations. Nonetheless, Nongshim will still try to push up front. Ash has been taken down, RB, what? And suddenly, all the way towards the back end of Hall, and Kara keeping things competitive. But Danby comes in across, RB to finish on a right click. It's been a pretty quiet game from Danby, and I was looking at his positioning at the start of that round, and I'm like, when have I ever seen a Phoenix playing passively in the middle of the map and just slinking away at the spawn? I'm like, what is going on for Nongshim? But he's come up big at the end of the round with a 2K on the pistol nonetheless. Feel for Ivy there. Genji did a fantastic job just picking that setup apart. The chamber had no impact. Francis was pushed away. But Nongshim have found a way to win the round regardless. เวลคัมทูทารอนเจจัสพร้อมมอบความสุขและแบ่งปันรอยยิ้มให้แก่คนดูและผู้ติดตามทุกคนยินดีต้อนรับครีเอเตอร์แสนเล่นเข้าสู่อ้อมกอดของบ้านทารอนส่วนในอนาคตจะมีคอนเทนต์อะไรสนุกกับเจจัสต้องรอติดตามบอกเลยว่าของดีห้ามพลาดคิดถึงไหม Purchased by Zinx and Texture, one of them already going down early on. Ivy good on the Marshall there. Clear chamber thing. ไปข้างนอกมาหยุดตีแล้วครับหยุดตีแล้วครับ Though at least Genji takes up the เราสงบศึกครับแต่มันเชียร์เจนจีไม่ใช่หรอก็ดูเอามันนะกูเดาไว้ว่าเจนจีชนะ Speed up towards A main for Genji. Nongshim in the meantime. มีโอกาสแต่ไปโผล่ไหมหรอก็ใครไม่รู้ ถ้าคนชวนก็ไปครับ Off in A main by Texture. Kept Nongshim very interested. Francis wrapping through the middle of the map. Wanted to pick up that sheriff. It's a sheriff though, huh? I mean, yeah, it was interesting moves in the mid round versus Eco. Because if you hand a judge over to someone like Texture and then you lose the round doing something like that, you'd yeah, that would be a slap on the wrist for the coach for sure. But doesn't eventuate. It's gonna be that B approach from Genji, slow and steady, but it's all just the pistols, of course. And Nongshim, seemingly having read this, are all prepared. Start things off with quick Astra utility, and anyone who steps outside of the smoke finds instant death. Okay, Carroll not quite able to get the plant down. If he was able to do so, that would be to run it back online heading into the next round. But as it stands, very clean anti-eco for Nongshim. Defense started just as nicely as their attacking side was the pistol. การร้อนเสียงเริ่มหายนะ Genji, at least for the round, just ข้าวร้อนกินตอนเย็นได้ไหมครับ at least they've also kind of hurt Francis around mid as well, so they might anticipate a judge. คำถามยากว่ะพี่ต้องลองนั่งคิดก่อนว่ะข้าวร้อนกินตอนเย็นได้ไหมแชท Neon with a judge.
มันอาจจะผิดหลักการหน่อยนะน้อง Surprising of a prospect. ระวังร่างกายรับไม่ได้นะถ้าร่างกายมืดพอ For GENG, as Caron looking to secure the all for his run it back early on. Prowler just to clear out that close angle and minimize the risk for now. Do GENG speed up off this? Still trying to bait out whatever setup Nongshin might have. Run it back is very quite effective. คือตอนนี้นะ Active lurks around the มึง map. รู้ไหมสาเหตุที่เจนจีอ่ะอยู่ตอนเป็นยังไงเป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะมันมีสปายเว้ย Zinx and Ash still very much sitting in middle, holding the flank, waiting to see how Nongshim responds to this A pressure. มันมีสปายเว้ย But you haven't seen Nongshim move at all. They've still got Ivy on that deep B long info line. Francis sitting on the mid doors, right on top of the trademark, waiting for somebody to go and clear that so he can get a freebie for himself. But as it stands, GENG look to move towards Zart and move themselves into an A split with the runner back. Just a very disciplined hold. The only now the full commitment from GENG. Nongshim primed and ready to counter strike. The corner though is Texture, and if he plays his cards right, could be the spoiler of the round. Watches out towards the back as well. But it's going to be first to switch out. There goes Texture. And more support coming out from the rest of the site. GENG will be able to take a round back. It is Wipe Nongshim coming back in on the retake there. Texture goes uncleared in the back of the side. And a big firing squad. เอาจริงแล้วถ้าไปเอาใช่ไหมตอนแรกกะจะไปเอาคอมสัก1 เครื่องอ่ะแต่ถ้าไปเอามันก็ยังไม่อันนี้อยู่ดีครับลูซี่ Exactly this. Caron and Lakia tapping away together. Players swinging out from Church and one on backside. สิ่งที่เราได้กับที่เขาติดเราอ่ะ crossfire possible. มันไม่เท่ากันอ่ะงงมั้ย for GENG. Very tentative things that we're มันหลายๆเครื่องไอ้เฮ้ยแล้วกูต้องมานั่งทำอะไรนั่งขายเองอะไรเองไอ้เฮ้ยมันใช่หน้าที่กูไหมงงปะ Want does spot out the chamber. เน้นแรมไว้ก่อนแต่ตอนนั้นแม่งยังไม่มีวิกฤตแรมหมาย the สัตว์ aggression over on Art side punished by Zinx. Francis goes down early. จัสจะไปหางานประจำทำหรอแล้วจะมาสตรีมยังไงบ้างอะบาง อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ ได้นะหวังว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบงั้นก็เอาตัวช่วยไปยังไม่ลืมเรื่องสุรินทร์โค้ดออร่าอร่อยทีเดียวเพื่อน Oh no! Going off with hot hands and a flash. Suddenly, it's gonna be Texture sliding in across. RB will be able to shut them down for now, but สมัย Zinx เรียนย้ายมาอยู่คอนโดเดียวกันกับผมเขาก็มีแฟนผมก็มีแฟนแต่ก็คุยชวนกันไปกินร้านนี้หน่อยแฟนทั้งสองก็ไปด้วยแต่แฟนผมหึงและทะเลาะกันทำไงดี They're waiting for Ash to get involved. He's prodding over บาง towards ที double เนี่ยเราก็ doors. ต้องตามใจแฟนเรา Does บ้าง deal เนาะ with the trademark, and ถ้า that สำหรับ gives คนที่เรา Ivy รักอ่ะ pause เรา for ก็ต้อง thought. They are extremely ทำให้เขา worried สบาย about ใจ getting อ่ะเนาะ flanked through the middle of the map. Now Ash to join up with ถ้า the ไป rest มัน of ก็ไปด้วยกันอีกแล้ว GENG ก็เข้าใจนะ Still a curveball แต่ in บางที play. เขาอาจจะ Multiple ไม่ manos. สบาย You've ใจ got ด้วย two ไง stars ใช่ on ไหม Ash. You've got everything you need to win this round and a man advantage. ก็ไม่ได้บอกว่าให้ทีมเพื่อนแล้วแบบอาจจะเป็นนานๆทีก็ได้อะไรเงี้ยพอไปด้วยกันนะ Has to. A first pick or more. Handle for now though. Oh, it's a tricky position to be in, all the way inside a pit. You can dance around it. It's a Vandal as well, of course, and that's ultimately what makes things the most hairy, but okay. Does well to do enough damage enough for Ivy to come in with Headhunter. Zinx trying to play out the swing, but Ivy lands the flip. Big clutch from Ivy. X-Ross does the most there. On the cross, the Haunt made a big difference, getting a huge scan. The C's hitting Zinx as well, who's forced to plant inside of it. ขอกำลังใจหน่อยทำไมเกิดอะไรขึ้น Just made incredibly uncomfortable by the fade, and Ivy's good enough to clean up from there. I have no clue ครับไม่กินผัก Felt like GENG really overcooking a little bit. I mean, Lucky is quite unlucky to go down there. RB gets probably more done than you would expect from him in that position. Oh, what a shot from Ivy. So underrated. It's actually ridiculous. It's a welcome change. รีเฟกเริ่มเมาแล้วพูดจริงตอนเนี้ยอาการง่วงเริ่มมาแล้ว Once again, heavy aiming presence from GENG. Oh, in the middle of the map though. You see Nongshim once again getting active. Zinx to receive. Unfortunately, that puts him in a state of discomfort. ขอกำลังใจหน่อยครับโดนสาดน้ำตอนออกไปซื้อของเขายังเล่นสงกรานต์กันอยู่เหรอวะแชท No trade available now gives them potential for Francis to come up with more kills. โดน2 Spots the barrel.
picks off แปดติดไม่ทำให้ผิดหวัง a slide and more out for Genji just to take things back น้องก็สานกลับเลยน้อง Being a little bit of a pest on outside, doesn't even really need to go for more here. Got multiple ults to work with and a man advantage on the side of Nongshim. They're feeling very confident about closing out this round. Smoke towards street, just looking to deny some info to Nongshim. Ivy can't see anything over there. And as such, Danby trying to keep the middle of the map safe, but Nongshim just quite happy to play this round hands off. They've got great ults to close out the post plan. If we make it there, they've got a nice crossfire inside a pit. Hordes there once again for X-Ross. หรอครับเดมบี้ทำไมไม่เล่นนีออนครับอะไรนะ Maybe going all in. เสือก They don't ดัมบี้พูดนะครับ they don't come up ไม่ใช่ผมนะครับ here. It's double digits and potentially more for Nongshim. ผมขอโทษแทนดัมบี้นะครับทำไมดัมบี้พูดงี้ไม่รู้นะ Fully emboldened by the audio cues, marches up front and instantly dissects. ไม่ได้จริงๆเลยว่ะน้อง Just running at them with the run it back. เลี้ยงเกิน He took that name literally. นะดัมบี้นะน้องแต่ไม่เป็นไรพี่ให้อภัยStart to the round, Nongshim not dissuaded by getting first pick by Ziggs. It's just the round previous. Look to get aggressive again, and it works out a treat. What? Come on! ตอนพูดแทนเขาแล้วมึงหาว่าเลดเบทอะไรฮะคือยังไง I was kind of thinking about this really because ที่ดัมบี้ไม่เล่นนีออนเพราะกลัวแดงดีกันซีนครับ It feels like very much จริงครับ for both of them. Yeah, maybe less so on this map for GENG, but it's something that they piloted ไอ้มึง quite หนัก well. นะไม่ใช่ผมมันเดมเนี่ยไอ้เนี่ยดัมบี้อ่ะ This is their third switch up now. It feels like compositionally, although we're talking about different maps, and I think stylistically they've gone from what was Waylay Neon back into double Neon, and then now into the new kind of Yoru Neon, มันไม่เหมือนกัน Yep. อันนี้กูไม่ได้บอกใครอ่อนใครนิ่มไงStill kind of undecided what direction they want to take, but look, if they're looking good with this style, and it's something somewhat similar to what they were playing previously, even if they are kind of changing up who's playing what roles, I think they're going to be somewhat comfortable. At the end of the day, Nongshim, no matter which way you slice it, different agents, different player names, but they're still going to come in at you with that aggression. We saw that mid-push from earlier before. This time around, maybe slightly different with Ivy supporting Francis out by door. อาชีวะอินเดียตั้งแต่เด็กอะมึงรู้จักหรือเปล่า members in middle here for Nongshim, and it starts off beautifully. Karen goes down early. Another opening pick in the first 5 seconds for Nongshim for GENG to just มึงทำรูปหลุดจากไหนวะกูสาบานนะกูไม่เคยเปิดรูปกูเลยไว้ในสตรีมอะไม่หามาก็ได้ยังไงก็ไม่รู้ Swallow that one too well, though. Look at this. Tough pill to swallow. Suddenly, Francis just makes things so bitter for GENG. Just disrespectful. No, let's get all for Francis. He's running at them. Dabby's like, man, that's what it feels like to have a neon jumping around in front of me. เดี๋ยวมีรูปมีพี่ตำรวจวิ่งตาม3คนอันนี้เขาก็มีใจมึงนะใช่ไหม Sweet. เกี่ยวไหม I mean, Nongshim on this defense is looking extremely dangerous. ดันเกียร์พับจีไหมไม่ดอดคืออะไรวันนี้มีแข่งหรอไม่รู้ว่า Getting away with a couple of pretty crazy rounds to start off things. ขอโทษแล้วกันครับที่ผมโดเนทแค่10 บาทผมก็มีของผมข้างนี้แค่ข่าวกันผ่านไปก็โดนด่าขอบคุณนะครับที่ผ่านมาพี่สร้างรอยยิ้มให้ผม We're coming back down to earth a little bit. อยากรู้ทำไมด่านบายถึงไม่ค่อยเล่นเรสกันหรอ in this second half now. มันเหมือนหมดเมตาแล้วน้องมันไม่ใช่พี่ครับที่ด่าน้องเขาจะพี่นะพี่บาปพี่กำลังน้องนะโอเคไหมก็กำลังจะซื้อพี่ขาแล้วคุณนะ There's a lot of potential for retakes in the round for Nongshim, and RB is in position. อ๋อวันนี้ไฟนอลเหรอ A little bit further. No. It's going to be Karen's run it back. He was trying to juke the run it back and get away with something cheeky, but unfortunately just goes down to it. That is the double-edged sword there. ผมกำลังสั่ง Logitech G Pro X2 SUPERSTRITE ว่าดีไหมครับ จะได้กดสั่งเลยถ้าพี่บอกดีคือจบหรือตัวอื่นดีกว่าครับตอนนี้แค่มี3 Pro ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าซุปเปอร์สไตล์มีใครรู้ป่ะ Do well to really force GENG back or take down the lockdown. He's trying to find him, but can't quite triangulate. เมากันแล้วเฮียหนองทีม Stuck in position. เมาแล้ว Lockdown goes off. Ash เฮ้ยไว has เกิน done well to block it, support it. Just Ivy onto his operator, which perhaps way too valuable or not too effective in this fight where he's running out of time.
opts to save instead. Yeah, Genji does very well there. A lot of util pegged at Nongshim as they try to speed up into A main and cancel the ย้อนไปได้ lockdown. จะเอาคอมมาแทนไม่หรอตอนนี้เขาไปให้เอาแบบของอ่ะหรอ Curveballs from Karen. You've got multiple pieces of Fate utility. คือต้องรู้ก่อนว่าไอคอมที่เราเอาไปอ่ะเขาจะหักจากยอดที่เขาติดเราเท่าไหร่อ่ะ Fortress around the lockdown. จัสตินกูเล่นนีออนได้ทุกคนกูสอนมากับมึงอย่าตั้งคำถาม ก็ครับเฮีย The ได้ entry ครับ back in on texture, but yeah, look how uncomfortable it is for Nongshim to ไป try to VC complete that Pro อ่ะ retake. เขาบอก VC See, Pro they got hit with a curveball there. There was a stun from Ash. กินนมอะไรดีอ่ะกินของหวานจะไม่เอาเค้กกินเคปไหมเคป It's good stuff from Genji. Good reply in round number 19. กูชอบ V5 มากกว่ามดเอกเดี๋ยวพี่ชายชิต้าสวัสดีครับ Any more rounds can Genji really go? They have to make every single buy count. V4 ส่งเมาส์ไม่เหมาะกับผมแต่มันเหมือน Dodge the V3 hunt นะ for now. ไวเปอร์นะไวเปอร์ไวเปอร์เด็ดเดิม Quick ต่างกันนะ movement from Genji, and now they're swarming the B side. The only one here to try to play spoiler is Francis. Dodges the Nightfall, but does he have range with the judge? Wolf swats down Texture for the time being. A second getting taken down. Karen replies back with the same thing, and then the Nightfall out from X-Frost. RB starts to push across. The only player left is Zinx, stuck in a 1v1. Spike out of range. RB tries to reposition. เป็นคำค้าแมน Turret deployed from Zinx, จั trying สแนะนำหน่อย to ค deal รับ with that ผมมี swing งบ back หนึ่ง up. หมื่นบนอาบอบนวดที่ Dealt ไหน with by ดี RB. ผมไม่รู้เรื่องนี้ Really good stuff in the clutch there from him. พี่มีแต่ All that skirmish. รวดโรตีอ่ะ Yeah. ขอบคุณนะครับเดี๋ยวนี้นะครับขอบคุณครับแมตช์พอยต์ I กับ cannot ทีม believe แคท Francis gets จบ away ไหมเนี่ย with that 30 much in บ่อยนี่ backballs. The horn, sorry, the C's เฮลโล comes ตาบินเฮลโลแมน in a second too late. It's really rough. ทีวันนาคิวใครชนะทีวันนับ He gets hit with the C's first, and then the shorty peak comes out, and he's a dead man. But as it stands, he gets two from backhauls in a situation where he should have just gone down for free. So, attacking side for Genji definitely falling flat, as it's now map point for Nongshim, and Genji just are ill-equipped. There's Nongshim clearing out A main, just trying to get Ivy nice and comfortable. 2-0 20 เหรียญเอาดี Another Prowler gets him onto a deep line as Genji start to make some moves in towards Art. Lucky is by his lonesome outside of A with a Prowler to work with. Wants to try to push Ivy off this line. Nice jump spot confirms his position. There's a Prowler to follow up. อุ้ยยิงโดน1 นัด Meanwhile, onto site, just X-Ross, and it might be enough. Look at the damage that he's doing. Dishing out against Genji, trying to set down through stairs. They cannot. It's Texture inside of the smoke. The one saving grace for Genji to now try put forth another round. Plays around the isolation smoke. Thinks to retrieve the spike, but doesn't want to give off a sound. Lakia in position with a clear sight picture, but way too many angles to consider. Oh, a slight jiggle out from Francis. And that puts Texture out of range. 30 seconds. Wait, why? Hangs back, takes down the first judge. Looks to recover up against Dambi. Slides in. This is still possible. But will he set everything down for the spike plant? He gets gunned down. Lakia off to the weapon. But RB, oh, you dirty scumbag, RB. Back and forth. No Instant way. singles. Out to the clutch. It's 13-8. Nongshim. What a way to play out this new map on this new composition. It's just back-to-back clutches for RB to get the game done for Nongshim. ไม่ควรโดนแบบพูดจริงไม่ควรโดนเลยว่ะ with แก there. ทำเกมแล้วอ่ะ Bonus not one ไม่ควร in โดน the ว่ะ first half. หนัก Leads ไป to a big string of rounds for GENG, but outside of that, it felt like Nongshim kind of dominated them, especially in the second half. Especially in the second. The first half, you know, a little bit iffy here and there sometimes, but man, new composition. เชี่ยจินจีโดนเหรอวะ But still เตรีย the มตัด same ในมือวันนี้ Nongshim ครับ at the end of the day. มึงอ่ะไม่ควรเจอไม่ได้เจอ Starting to figure things out. จัดให้ใครนะกูนี้ให้จินจีแต่เริ่มคิดละเริ่มคิดหนักละกูจะไม่คิดว่าไอ้เชี่ยหนองชิมมันจะเปลี่ยนลอตเตอร์อย่างเงี้ย An entertaining start to things. Had a very big streak. ส่วนไอ้จักก็ดีอยู่แล้วเฮ้ยใจเย็นดิถ้าจินจีชนะขึ้นมาละ 2-1 อ่ะ Couple of situations where they're not quite on the same page. There's some small little micro errors. ลาเกียสู่ลาก่อน Too many opportunities in some of these clutch situations, or I mean the C's shorty. GE กับ KAИ ชนมือไหมชนมือครับ I
พี่จะพี่จูได้2-0นะคะ2-1ได้ไหมล่ะนีออนโดนเนิร์ฟหนองชิมพี่ว่าจะไหวไหมหรอดูทรงเขาแก้ไวอยู่นะอยากได้ไลออนบัดดี้ทำไงหรออันนี้เป็นสูตรลับนะมึงพร้อมทำไหมล่ะนิกมึงพร้อมทำไหมฮะกูถามแค่นี้กูรอ2.0มาแล้วหรอตื่นเถอะจัดอย่าฝันกลางวันเล่นหนองชิวิน100หรอพร้อมนี่เป็นสูตรลับนะแต่เวิร์คแค่กับมึงนะมึงเปิดIG เข้ากล้องใช่ป่ะสตอรี่อ่ะไทยตูดแท็กลอดเกมเชื่อกู I almost said a bad word there คืนนี้แกมากี่โมงคิดอยู่ว่ามาดูซีดีไหมซีเริ่มเที่ยงคืนวาโลเริ่มไป4ยาวดีไหมหรือยังไงถ้าเขาถ่ายจริงเขาฟ้องมึงได้จัดเอาทำไมอ่ะBut they ended up turning things around in the second half. You can see that. ถ้ากูทำจริงกูได้จริงไหมเอาลองดูไม่ลองไม่รู้แฟนนี่ไปดู LT1 แบบจัดไปดูที่คอร์ดหน่อยครับได้ครับเคจัดเราจะลองทำดูนะจัดไปขอได้ไล่กลับมาดิ้นเร็วๆนะครับสูตรนี้ได้100%โอเคป่ะcould not figure out how to attack into it. Things simplify on the defender side as well, of course, when you're running that double duelist. So, get that win on the board. They pick Pearl, they get experimental with it, and it. แล้วทำไงได้เจแจบัดดี้ถั่วเหรอ I still wonder. ไม่ต้องหาถั่วให้เจอก่อนในเกมอ่ะขนาดกูไม่เล่นนีออนทีมยังชนะเลยยังจะเชื่ออีกหรอจัสว่าเจนจีจะเอากูหลงเอากูหลงเลยมึงอะหลงแล้วตอนนี้เสียงอะเพื่อนโอ้แต่ไม่รู้ว่าเย้โอ้ยกูนึกว่าเจนจีกลับมาแล้วนะถ้ามันเป็นอย่างนี้วะแต่หนองชิม W อะให้เลยแก้ไวมาไวHe was still getting the job done, and their defender side was really clean. It is a massive question, right? Why aren't they swapped around? Because I feel like, well, Francis was comfortable and fine. Dambi ใครไม่ได้มากดรีพอร์ตไอ้จันนะอันนี้เป็นวิธีจันทำใช่ไหมใช่ครับ How bad is Francis's Phoenix to the point where you're going, no, you have to ตลาดขึ้นมาคิดตอนไหนอู้ Dambi, you're gonna have ถ้าไม่หิวตังค์2 เดือนนะ Seems like a crazy swap. I mean, they get the map win, so you can't judge them too harshly, but it is a wild move. Either Francis sucks on Phoenix or Dambi wanted the challenge. บ้าไปอาซิ17เลยเหรอเฮ้ยอาซิ17เลยแชทโหดไปบ้าTell him to shut up. บ้าไปครับI think it's crazy. พี่เชียร์จีโอ้น้องยังมีแล้วพี่แม่นเนี่ยตอนแรกพี่จ้าบอกผมเป็นจี2-0บ้านน้อง2-1ป่ะพี่เชียร์จีป่ะพี่เดาไว้ว่าจีชนะเนี่ย For those of you who don't know, I know everyone thinks Alex is the Mulder, but actually big time the OG Mulder. They just never got far enough that you could see the coach. แข่งทีวันไหนวันศุกร์ครับผม I'm sorry. But yeah, very interesting play. That said, at the start of this map, it looked like it was going to be GENG's win. They were on a really hot start there. โอ้ยGENGเขาเปิดมาดีขนาดนี้มันไปโดนได้ไงอ่ะ He kept getting the plant down and it kept getting diffused. GENG was stealing these rounds. This 4v2 was criminal. I was losing my mind on this. The fact that I think it was Xross swung there before there was a tap on the spiker. Just gets domed and then you open up the space for. This one was crazy. จีจี5พอเหรอเขาบอกจีฟอร์มตกไม่มีงานมาปีกว่าแล้วพี่ว่าเขาไม่คือตอนแรกพี่คิดว่าฟอร์มตกแต่พอไปดูแก้มาเกมที่แล้วอ่ะดูมีทรงนะจะเป็นอย่างนี้เฉยเลย But you can't take the neon out of the man. So especially from these rounds, I felt like GENG were gonna run away with this. When you're stealing rounds like this, เปิดหน่อยจ้าดิ้นหรอ มันอยู่ในดิสคอร์ดไม่เธอเขาไปเปิดในดิสได้ปะ On that second half, I do feel like they played much better and they overcame quite a big deficit that they started that map with. Yeah, and it was a big part is like RB just being really consistent here on the Astra and having huge multi-frag round after huge multi-frag. อะไรอะเฮ้ยลีก for again an อะไรลีกไม่รู้แต่ลีกไว้ก่อน thanks to RB who's so experienced, but RB again, like you said, he was bringing it all back. I mean, what a surprise! We put everyone else in a weird role. It's RB. พับจีหน่อยจัส พับจีหน่อยเอาดูวาโลให้เสื้ออะไรเนี่ยน้องมึงให้กูใส่เสื้ออะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันต้องดาวน์โหลดอ่ะไม่มันคือมาจากไหนอ่ะอันไหนอ่ะเฮ้ยอร่อยครับผมใช้ไข่กูมิ่งครับทุกคนครับสภาพนี้ไม่เคยมีครับใช้ไข่กูมิ่งนะ
ไม่มีครับไม่มีป่าช้านะครับในตัวมีแต่ไข่กุมมิ่งครับโอ้โหอันนี้ไม่ไหวครับอันนี้ไม่ไหวครับอุ้ยไข่กุมมิ่งอะ What the fuck กูคือราชาวอชปาร์ตี้หัวถั่วโว้ยฮะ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 อะไรนะกูคือราชาวอชปาร์ตี้หัวถั่วโว้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮียเฮ้ยมันไม่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับโอ้โหเฮียเอ้ยแต่ละอันมึงเสื้อโอ้โหเสื้อใหญ่มึงดูแต่ละมีมันทำดิไอ้เฮียเอ้ยมึงshould be in front here. You should be throwing those curveballs, notกูยอมใจ AI เดี๋ยวนี้มันน่ากลัวเกินมาอยากเข้าดิสเหรอครับนี่ครับเข้ามาตัวเต็มดิสครับแชท just understanding of maybe how the role should function, but it seems crazy to me. They've done all ดู this ต่อดิมีอะไรเนี่ยมึงส่งยี่อะไรกันมาเนี่ยมันมีแค่นั้นเนี่ยตอนเนี้ยกูดูที่เหลือหมดแล้ว Can't really go any better. If you're gonna try new things, you're gonna have to try and mix around roles. You're still coming out of it with a win now as we move towards Breeze. But Breeze is ก็แพ้เชลซีก็แพ้เซนติเนลก็แพ้มีใครให้กากกว่านี้ไหมI'm so worried about what they're going to pick into this next map. I mean, I think Neon is super playable on the map, so I think we want to see that. Of course, อยากเติมลาโลร้านดีๆต้องแก๊สตะบ้าคำเติมเติมไว้ปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมใช้โค้ด JJaz นะครับมีส่วนลดนานได้ทุกเกมใช้ได้แบบไม่จำกัด That's kind of the หน้ากูเสียงใคร You read my brain. I would like to see Francis on Jet here. I think that makes the most sense. I mean, I think it just เอาดีพี่ติ่งเซนหรอเพิ่งรู้น้องทีมที่โหดที่สุดบนโลกอะรู้แค่นี้แหละน้องว่าไงล่ะ If Francis is fragging like he was on Pearl, then it should be fine. And he can play the operator, right? We know he's so good on it. So I think that's a very easy, natural fit. ลดบัตรเอามาขึ้นอยู่กับแพ็คมึงลองเลือกแพ็คเองมันก็ลดมากกว่าบาทนึง What? Phoenix Neon on Breeze, down on the Phoenix on Breeze. Phoenix on Breeze? This is weird. This is so weird. There's so much space on this map. I don't feel like the curveballs generally get as much value, but I don't know, the Harbor's in there too, so maybe you kind of like, because you have Harbor Viper, you're like slicing up the map and then you're curveballing in those like pizza slices you create. I think that's definitely what they have to do. They're going to be trying to flash and fight through their own walls a lot. They have to heavy control the mains to try and get some orbs going as well. And they're not in particularly favorable positions for the attackers in this compared to something like Haven. So very, very different. On the side of GENG, it's over KO with that Harbor. We've seen this comp in other regions, but of course the pressure fully on their opponent's map pick. I can't believe we are this deep into stage 1 and we are still this surprised as we send it back to our casters, Quack and Pilski. I think you got to color us a little bit surprised, a little bit confused as well, but I want to say let them cook. Let's see where this all goes. I mean, it was either this or maybe like Bind or Fracture, and GENG didn't want any of that. So let's go down to Breeze with new compositions. What do you think of this, Pilski? Just like the fact that GENG's picking it, even though Nongshim has had some success on this map, especially over in Santiago, playing that previous kind of Neon Yoru style. You haven't seen many teams actually exploiting the map pool and picking Breeze so far outside of Team Secret to do it against Paper X, which didn't go well. Yeah, to say the least. มาแจ็ค Either way though, Harbor versus Harbor. แมป2บีทGENGเป็นคนเลือก You have avoided, evaded it for the most part. There's the Storm Surge, just Ash is under a lot of pressure here. Just hanging back. Got the quick high tide to come in and kind of segregate the map as well. And that's maybe where you want to start to see the effectiveness of it all as well, because it gives them a little bit more close corners, close range to play around. Cove comes up to block off the door, and we'll see if Texture can do much with low HP and a sheriff. อย่าลืมหมดนะต้องเป็นต้อนรับวินนะ Very comfortable now. There's no flashes to be able to get back in. Darts there for Lakia. ฉันเชียร์ใครฉันเดาไว้ว่าGENGชนะว่ะ
Off ankle held by X-Ross as well. Oh. Will reveal his position, and that's going to be a free kill for Lakia, but โอ้ย the เบียร์ rest แป๊ of บ the นึงนะ team all playing around A main, or at least in front of it. And Francis coming to relay forward to just put the lights out for Gen G. แล้วเขาคมจัดอะ Easy for Francis. Pretty decent ไอพวกคนดูมันไม่รู้ซะแล้วว่ากูเทียน้องทีมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปูเส้นไก่ เฮ้ยมึงเลิกใช้ชื่อกูดีอีเหี้ย As I said, it's something that they once experimented with in the off season, and I ปิด remember โหวตนะแชทปิดโหวตนะติงคอมเป็นเตส้มครับ looking at that game on BLR ไอ้ and เหี้ย being เอ้ย like, เดี๋ยวกู they โดน did แขว what นหรอก now? Like it was like Danby, Breach, Francis, Neon, and all I could think was like, I'm gonna do what you do. You do เฮีย what ผ I มปรึ do, กษา and หน่อยดิ together ผม we're เพิ่ง gonna จ come บ to a better understanding It about could what be. each other wants. ดันล You ง know? รถแสงดีอย่างตา So ผมเพิ่งจบได้เงิน you เดือน never know. 40K รีโมท If 100% Nongshim ผมบอก wins, ว่า we'll จะ get ไป the กรทม interview and ดี then ไหม we'll find out. But for หารับ now, มี it's แฟน just แต่ gonna be คน them 40K trying อ to ยู่ไม่พอ bulldoze through into the A หรือ side อ off ยู่ of ที่ it. ไลฟ์สไตล์แต่ผมไม่กินหรูนะ Gen G, but still 20K รวมทุกอย่าง from mid doors now. แต่ It's แค่ gonna เบื่อ be อยากเปลี่ยนที่อยู่ Ivy เฉย trying to find ๆได้นะครับ targets. Won't be able to see 40K too much. I mean, speaking of openings, there's a massive gap in the middle of the map. แต่ก็ต้องแบบค่าเช่าอะไรเงี้ยค่าเช่าประมาณอยู่ดีๆหน่อยครับ And then you have Francis walking through the high tide. Ivy 12,000 doesn't 13,000 need a scope. Or maybe he ที่เหลือ does. ของกิน It's ค่าฟง Marshall, ค่าไฟ so ค่าน้ just a quick ำ reload. รวม That's gonna be enough for 25,000 30,000อะ bolt action or not. Still, Charon. ได้ไหมล่ะ We'll see if he can maybe take one more player. ดันบอกฟรีแค่จ่ายในร่างกายฮะ He'd love that. ค่าเด็กค่าแบบ I think as it stands เอาใครไม่รู้ใช่ไหม in this anti-eco round, if they come through with these 4 rifles, then they're going to be very happy about ความ how ในใจกับแพ้ติดในหัว Ooh, that was a quick right click from Caron, and he says, "Thank you very much from the Phantoms." ไป See you แล้ว later. จู้ได้ปืนฟรีทิ้งมาเนี่ย Francis. Yeah, Danby would have never done that. we patched the coach in for a second. I was pretty sure he said the same thing with the same tone. หาที่ดีๆเดินทางสะดวกไม่ใช่ในเมืองอันนี้ก็จะลดลงมาหน่อยเหลือแบบ I mean, อะไร that's อะ what หมื่นป่ะ happens though, you know. คอนโดอะใช่ไหม At some point in life, when you get as successful as Nongshim have been, winning something น้อง like ทีม Master ชนะกู Santiago, ถอดเสื้อ that's ส where กรี you นเอาไม่เอา become a little bit more philanthropic, you know? ฮะ You've got อะไร some success you want to เอา share มาจากไหน with มึงอยาก others. ดูซิกแพคกูขนาดนั้นเลยเหรอ That's why โอ้โห basically เจอ why ผมนั่นน่ะ Francis donates them the Phantom. You know, he knows Gen G have been doing it tough, and he just wants to help out. Just because it's ไม่ได้พูดแล้วว่าที่ผมไม่อยากกรทมเขาอยากไงว่าเขาอยากแบบเขาเบื่อเนาะมันก็ลองไง Maybe not. Into แต่ว่าสัญญา round คอนโด number อะไร three. พวกนี้มันเป็นปีป่ะวะต้องระวังนะใช่ป่ะ Yeah. ถ้าแบบมันลดลงมาหน่อยก็อาจจะแพง Nongshim, they have been reinvested in a handful of rifles, so they're taking this bonus relatively serious. You have the Storm Surge and the Cove being exchanged, and there is Danby to get his hands on an ult orb. Closer to a run it back now. จบแล้วทำไรนอนเถอะไอ้เหี้ย Could be useful, หัว but แม่ง it's ตุบ also ตับ just ตับแล้วตอนเนี้ย Francis marching in. Oh, what a สมอง shot กูเหมือน from หัวใจอะ Ash. ตอนเนี้ย Straight through with the high tide. It kind of slows things down just enough for Lakia to get in on the edges too. I'm not gonna lie, some of these forward slides from Francis are hilarious at the moment. Ivy though, on a comfort agent in the middle of the map, causing problems as he's liable to do. Great headshot from Caron with Francis's Phantom. And RB now 1-on-3. Very winnable for him. Okay. Definitely a lot of kinks to iron out, but nonetheless, lovely little bit of recovery from Gen G as long as Karen doesn't slip up towards B. Yeah, that's the fact that you can't ช่องนี้นิสัย afford ดี to เว้ย let แต่ go ช่อง by นี้ the น่ารักครับ wayside. Oh, that's a nice Please, son. timing for Karen, but RB, he's going up into nest. Okay. ได้ครับปรึกษาดีไม่ That's แซะ pretty กัน egregious. I'm not gonna lie. รับฟังหมด That's Knife out. pretty egregious. 30 seconds. There's still a chance. Oh no, RB. Ash hears him. He's trying to get in position. Yeah, Thank we'll you. have the offense. Thank you. โอเคมาเจนจี Somebody switched on. And that's the most important thing. เดี๋ยวมาดูแบบ3เอาเฮ้ยเอาดิ Mate, please. ทำไมวันนี้จะดูเครียดๆไม่ตลกคนดูเลยฮะ Oh. กูวันนี้เราเลื้อนเลยนะวันนี้ I mean, Ash continues to deliver. As That's mentioned by your Captain on the desk, if you ever want to motivate a Indeed. Korean player, put him on the bench. เพราะ for จะ one ชวน match, ช or นะ one series 100% rather, and then watch him go การ crazy. แอบแซนในใจจริงไหมอันนี้ไม่จริงครับไม่จริงครับ Froth at the mouth. ผมไม่เคยในใจผมพูดมาหมดอะ just I mean, yeah, that's the kind of behavior you'll see from somebody picking Harbor usually. But it's starting to come into a bit more popularity. Oh, Storm Surge against Lakia. Oh my ไอ้สัตว์ goodness. กูนึกว่ากูบายลักเกียร์บอก Quick ยิง with the ไม่โดนไร flashes เฟิล and ก็ Danby ช็อตขนาด finds ตอน his เนี้ย way back in. Ash
Hand in hand with Texture, this has been the duo to hold the A side every single day of the week, but it's not looking เอาให้ได้ like ยิน it's เมื่อกี้มันไม่ได้ยินหรอ normal day in this current situation. Danby wrapping around with a runner back, dealt with well by Texture, who's still alive. เฮ้ย Still trying เฮ้ย to เฮ้ยทำตีแบบนี้อ่ะอย่างไว dodges the flash. What is going on? ไอ้เย้ย Come back เท in ค to เจอร์มูมา support. จากอนาคต So หรอ far off. You got Ivy still marking แต่ down เยี่ยงง towards งแล้วเว้ย Texture. เจอฟินิกซ์เราเนี่ยแบบเนี้ย As strange as it might be, Nongshim are still pretty much controlling the site. ขออีกแปะไม่ได้ยินเดี๋ยวสมองมันไหลออกมานะจะขู่ทำไงเนี่ย These duels are so hard for certain people to win. เยี่ยหนองชิมมันจะ2-0แล้วว่ะแชท Ivy's pop and he's just instant headshotting someone ส that's นุกเลยเดี๋ยวเปิดดูนะ เดือนละ 7-8,000 อยู่ตจวคือได้หรูๆและจัดอย่างว่าที่ทำงานเราอยู่กทมอะไรที่ยวกับงานเราอยู่กทมจะก็ย้ายไปตจวมันก็ไม่ได้ ไม่แต่บางคนมันรีโมทอะครับใช่ไหมท็อปมันจะมีรอบบางงานที่แบบมันรีโมท100%อะไรเงี้ย ปูเส้นกับเจนจี ปูเส้นดิ ปูเส้นกับนองคิม ปูเส้นดิ ปูเส้นกับพาลอน ปูเส้นดิ ปูเส้นกับ 5,000 ตัดสินใจช้านะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย That's the one that gets sent to the dogs, but yeah, a bit more normalcy being restored on Breeze here. As normal as a Harbor v Harbor matchup can be. ไม้มันดับไม้มันดับกูพูดแล้วเมื่อกี้ไม้มันดับไม้มันพังครับฮัลโหลครับเทส1-2มีใครได้ยินไหมครับไม้มันพังโอ้บินมาจากอเมริกาเลยทุกคนโหดูดิบินมาจากอเมริกาเลยเฮ้ยบ้าไป Current meta also โอ้ meta, which we don't ลิ see สเปคครับ too ลิสเปค often, ครับ but no, I will welcome some FC จากบ้านข้างๆครับฮะ from the teams. บ้านไหนครับเนี่ย GENG reset here. It's a rough start to the defense. You know, if you think about win conditions for GENG, when you see Texture lock in a jet, you're expecting him to get rolling early and get onto an operator. He's going to have to wait a little bit longer for that to be a ถ้า factor. หนองทีมชนะไม่ผลต้องเป็นเล็กไม่หรอกต้องไปดูสกอร์ว่ะ But that is definitely something I'm looking ใคร for. เป็นบ้างเวลารีเพย์มันขึ้นอะไรอ่ะเอลมันบั๊กเหรอ For it here, 2.7k in the bank account. And there's still time. Still only early days. แล้วคนที่บินมาจากโมร็อกโกประเทศอะไรพี่ Nonetheless, it's gonna be Nongshim to just try เดี๋ยว to เอาทา try to รอน get as ผัด many เผ็ด rounds ไป as ฝากนะครับ possible. โอ้โห They approach ไปเอาตังค์มันมาฝากได้ไหมครับ and now they will check. ทำไมแดมบิกไม่เล่นนีออน Ash quick with the high มันบอกมันจะมีตัวอื่นแล้วมั้งอุ้ยใครยิงอ๋อแดมบิกยิง Danby, just a force to be reckoned with. แอดบล็อกปะ It's เกี่ยวไหม interesting, กลัวมัน it เกี่ยวนะ doesn't really feel like Nongshim's got a particularly deep playbook today. เห็นจานแถวบ้านทุกวันเข้าไปก่อนได้ไหมได้ฮะ Played much before, แต่ and กูไม่ได้ they've ออก run จาก a บ้าน lot เลย of นะ the same kind มึ of งเห็นใคร plays เนี่ย over and over again and just trusting that they can win the fights. And it's working with a pretty เฮ้ย good degree of success. I mean, Nongshim is a very brawly team at the best of times. จัดเตาอยู่หอไปดูคนซ้ายเมื่อกี้เหรอ Their sentiment ผม is ก็ตาไวเหลือเกิน definitely true, just with what we're seeing right now as well. RB trying to support and play around. แต่สวย Ooh, not too bad แต่ with ยิง the ไม่โดน flash, โอ้ but look at the ซิง recovery. Everyone's just supporting it, and unfortunately some whiff shots from GENG as well. So Nongshim getting away with เอาละมึง without a scratch. เจนจี It was vintage เจนจีครับฮัลโหลครับทำไงครับจาน Flash, and he's like, I'm on Neon, it's just a reflex. He just starts b-hopping in circles. It doesn't matter what Asian he's playing. That's hilarious. มันจะเป็นไปได้เหรอวะ That's what we gotta slow down and ช่วงนี้นะเบิดจะทำไมอะจะเลยขึ้น This is the round where they need to start to have some impact. It's what I was waiting for. Tex just got the op out. Hunter's Fury and the Reckoning ready to go. Same can be said for เจน RB. จีโดน50บ่เอามา it's Nongshim and back in towards middle again. Ivy สูต on ร the เดิม alert could be ไอ้เหี้ย quite กูนึกว่า deadly. เดจาวูครับ Nonetheless, เออ under the judge. ผมนึกว่า It's พี่ once เป็นดา more ราทำไม Francis หล่อ down จัง to ค the รับ dumps. He's just running through double doors every single round. Oh, that's rough. That was Texture's operator debut. And I don't know if he's going to get his hands on one for the foreseeable future now. Double entry from Ivy. ขอบคุณครับ He's considering the pit. And ชื่อ Nongshim, พี่เอง an easy ไม่ B ขนาดนั้น side ไม่ข after นาด plant นั้น as the Hunter's เอ Fury อ does นะ come in. It doesn't quite นะ find its mark onto Danby. No ขอบคุณครับ impact ผม from the Sova ult there. Oh, I say that. He's ฮะ actually picked ลัก up เก the ได้เฉ pit. ย Okay, well, maybe that เดี๋ยว makes นี้ it มี a โด little เอ more ง difficult with 3v3 coming ไม่ใช่นะครับ across. จ้างโดไม่ Ash ใช่ครับ has the Reckoning, which หน้านี้จะไม่ต้อง2 สโมกไม่ในแรงในแรงไม่หรอก แต่ว่ามันเดินง่ายนะ Say Pacific is ถ้า about 2 ส the โมกอะ waves. I mean, that is such a good harbor ult. How often do you see this? เฮียโคตรโกงอ่ะเนี่ย Wanna go through it. They're gonna be เดินมา blind. คือ There's ตา the บอด defender's harbor ult.
เฮ้ยมันเอากลับว่ะแต่ไม่โดน The entire site kind of blocked off, but just a slight sliver enough for Dambi. Does get silenced at the end. W line up or no? No time. Damn. 5-1. Not too much time bought by the Harbour Elf, but really the round was won again by Ivy. Ivy is just winning this game for Nongshim. Double entry into the B site. Needed to trade there. Texture needed to get something done with the offense the first time. This game that he's had his hands on it. สนใจมาทำงานกับผมไหมเงินเดือน 50,000 งานก็คือล้างหีฝรั่งแต่ป่วยห้ามแข่งไม่กี่เขินไรบาง เฮ้ยงานอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ It was the aura. Okay. จริงหล่อระดับดาราจริงจัสอันนี้พูดจริงดาราหนังโป๊ BBC 1แล้วก็ BBC วะ10 บาทสุดท้ายในบัญชีนี้เอาไปกินพิซซ่านะจัสที่เหลือหาเอาเองครับได้ครับขอบคุณครับ Perhaps a bit of recon work. Pull the rotations across. GENG are starting to move. That's great util from Zinx. He shuts down the drone. Forces Nongshim into an uncomfortable position. The fragment pushes the run it back straight into texture. Drone to clear out middle gear now by Lakia. Doesn't see Ivy, who may get another great timing. ใจเย็นนะ Oh, speaking of quick timing now onto the A site, especially with the neon coming in hands to Judge not quite able to prevent it from coming online. อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำ An upgrade to a Phantom as well. And there goes Ivy once again with the lurks. Lakia trying to push on through. It's done well to take down a couple for now. หมื่นล้านคำเป็นคำขอบคุณในหลายภาษาไงขอบคุณครับ thank you gracias you know like เข้าใจไหมขอบคุณไงขอบคุณตัว10 บาทครับ10.01 มาแต่ตอนเนี้ยจินจีอะยังไงครับเซียนมีใครวันไหนจัดวันนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้ด่าสดไม่ได้ด่าสวยเนี่ยเขาเรียกขอบคุณไงมันมิ่งครับหน้าตาจะให้เศษ10/10เลยหักแวด 7% เหลือเศษ3/10พอนะตอนนี้เฮียไม่มีอย่างนี้ด้วยหรอวะกูถามก็ตอบฮะเชียร์เอ็นเดี๋ยวนี้จัสเจงจะแพ้แล้วคือมึงคิดว่ากูเปลี่ยนทีมปุ๊บมันจะกลับมาได้หรอวะตอนเนี้ยคือพลังกูมันขนาดนั้นเลยหรอจัสเราอยากมีงานพาร์ทไทม์ทำตอนเรียนที่รับพาร์ทไทม์จ้างโดเนทไหมครับไม่เอาค่าจ้างขอแค่เงินโดเนทครับพร้อมโดเนทหมดครับทั้งชมจัดทั้งสปอนเซอร์เอาไปก่อนเดี๋ยวไปขโมยแม่เพิ่มครับได้ครับจบอันนี้มีอะไรต่อไหมคือคืนนี้มีแชทอยากให้ดู CS ซึ่งเสียมันเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้ตี 4อเมริกาก็เลยคิดดูว่ายังไงไปนอนก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวแบบถ้าตื่นมาไหวก็ดูอ่ะได้ไหมWe've had such a great start to some of these rounds, but in the mid round we're just falling apart. จัสเขาบอกกันว่าคนช่วยตัวเองบ่อยนิ้วชี้จะเหม็นทันแน่ดมทำไมยังไม่ได้ดมเลยเฮ้ยนะครับสูบยาบ้าไปด้วยดูพี่ไปด้วยโคตรมันเลยครับThe first series, unfortunately, you know. ใครได้แจ้งจับวันนี้เอ้ยน้องเนี่ยกูโกรธช่างว่าตัดทรงหัวโล้นมาให้กูอยากได้ทรงแบบจัสช่างมันเถียงกูว่าไอ้นี้มันเริ่มโล้นเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วตัดโล้นให้น้องไปเลยจบแบบนี้ควรกระทืบช่างดีไหมร้านไหนครับเดี๋ยวผมไปจัดการจัสเคยคิดจะเป็นพลเมืองดีไหมแบบว่าจัสไปเดินเที่ยวที่สยามเห็นยายโดนโจรกระชากกระเป๋าจัสเลยวิ่งไปเตะตัดขายายเพื่อให้โจรรู้สึกสงสารยายแล้วก็กลับมาช่วยยายเป็นไงบ้างไม่ดูนานเลยไม่เห็นว่าแบบโดพันเลย Like these kind of starts to the round should be able to inform you of exactly where you want to be going. This is a very nice setup inside a middle for GENG. Nongshim not dissuaded by the fact that GENG have got some great information here. ปูเส้นมากครับผม FC ตลอดไปครับซุปเปอร์บัส Yeah, they're really looking for him, aren't they? Sinks with the fragment just to try to delay as much as possible. มึงว่าเวลคัมซะแล้วกู Ooh, high tide as well. ถ้ามึงวันเราก็นอนยาวๆแต่เซียนพรุ่งนี้มึงก็มา ML ด้วย ML ไอ้เซียนยังมีML ยังมีอยู่พรุ่งนี้ก่อนผมไปร้านค้าเขาทำเงินผิดผมเลยบอกว่าอย่าทำลายอย่าทาลอน That's where Ivy will have more space to walk into middle and get แต่เขายังไงก็ทันเราอยู่ดี Texture quick with the reply, but that's all Nongshim really wanted at the end of the day.
they're playing up against an eco, so waiting out the utility and then pushing โห across. ไม่ไหวว่ะแชทเจนจีเอ้ย Around ไหนจ้าบอล off จ of those ริง little ๆ 2-0 kills. Just Karan left onto the sheriff โอ้ as well. มันเกิดอะไรขึ้น Again, it just feels like Nongshim, similar to the Pearl attacking side, of just keeping things 1-1 กับ simple. กูไหมจ้า It's been a lot of the ไม่ค time รับ A ท่านผม splits กลัวครับ or A executes. กลัวครับท่านนะ The only thing กลัว that ว่า really ผมจะกลายเป็น changes, นูน and อยู่ a ประ lot เด็ of น the time it's 1-4 as well with Ivy on the lurk. The only thing that really Yup, changes yup. is the timing Yeah. and what they're doing in kind of some of these micro situations, and a lot of ไอ้ that กู is เป็นไหน coming การ down เป็น to เรื่ the อง individual เกมปะเนี่ย players. กลัวกูก็ผมกลายเป็นนูนหนึ่งประเทศไทยเรื่องการหม่ง Don't let Nongshim cook. I know it's strange. ML เป็นกำลังแข่งตอนทุ่มหนึ่งโอ้ It's the whole Phoenix Neon conundrum, but ผม Ivy งง is ว่า still ทำไม Ivy. คนอื่นถึงโดมาด่าจัสกันครับ จริง ผม ครับ ไม่ยอมให้ใครมาด่าไอจัส 7-1 หร for อกนะ Nongshim. ไอสัตว์หมาหัวอกล้น Another เชียร์ chance ทีมกำลัง for ตกชั้นอย่ามาด่าไอจัสกูนะ GENG to do something. They got the pit. I was gonna say I want to see เมื่อกี้ the ถือ op ว่ากู come out, but ไม่ได้ยินแล้วกันเนาะ they have the มัน money ไม่ได้ for ด่า it. เนาะ They got to just rely on the 5 rifle here. บ่น Texture's ไร got to นั get กห into นา the ว่า game ควง now. มากไม่คืนนะหงุดหงิดพูดจาดีๆหน่อยถ้าอยากให้คืนจะเอา The ไหมเงิ jet นอ่ะ pick has been so hit or miss for a lot เติ of มถูก players, เติม even ไว้ players ปลอด that ภัย used to be ป้อง phenomenal on the อ agent. ลิฟแมนช็อป เฮ้ย That are ไอ้ known ยา for ทำ being ดี agent in ๆ some เฮ้ย ขอ regard ร้ are อง having ละ a จัส really ลอง tough เจิม time น้อง making คิ it มหน่อ work ย in เจง this กู meta. ไม่ไหวแล้ว The only one that I can think of who has somewhat คือถ้ากูเปลี่ยนตอนนี้ว่ามันก็ไม่น่าทันว่ะ Yeah. ในกระเป๋ายาย But มี in แค่ other นี้ regions, there's some fantastic players ยา on the ย jet ดีใจที่ผมไปช่วยใช่ไหมครับ that are having big impact. So I feel like it can work in ดู this meta. ML It's ต่อ just that some of these jets in Pacific are having a really tough time งั้น at จัด the หมิ่น moment. แชมป์ผมปิดไปแล้วครับ And again, it is Pacific, where you got teams like Nongshim who have been quite aggressive previous rounds, but now with the op online for Texture, มึง Texture เชียร์ให้ team ถูกก่อน perhaps เกมแรก able ถู to ก leg นะ Ivy down and low. นอก Francis จริง is on เซีย the นจัดเชียร์ operator ใครเหรอ here, กูยังไม่รู้เลยใครแข่งเหนียวจริงปะ as you would expect. Here spotting out the cross as the Dude, all goes in 500 โอน towards มา middle. Nongshim pushed away. ดูด They're gonna once 500 again โอน rely ฮะ on going towards this A อั side น of นี้ the ส่วน map, ไหน and Zinx is ready to cancel เห็น with the ML knife. มี Joe ดราม่า goes เรื่องจาก forward การหรือ first. ว่า That ไอ้ will มี be ด the ราม่าอะไร natural อ่ะ response, but then you've got the KO ult ดู to ต่อ follow ไป up. มันจะด่ามึงจ้า แล้วถ้ามันไม่ด่าล่ะ100ไหม Nongshim shouldn't be regrouping around this, but they ไว are. ทาเจอสปิริตอู้ Okay, swaps over the Phantom now. Dart is still there for Lakia. You've got multiple flashes and a fragment for Zinx, as well as his ult and ทำ Texture ไม is แดมบิก looking ไม่ for นี่ the หรอครับ opening แดม here. บิกกำลังจะโชว์ให้โลกเห็นนะครับว่า This เขากำลังจะเมนตัวต่อไปครับ ก็คือฟินิกซ์ GENGs to have. Nice. โอเคแล้วก็ไป Opening แล้ว shot by Texture. Second one not quite. Oh no, and getting caught out mid utility now. ฮะ What's Lakia gonna do? Trying to play around the wall, around the tide. He can get 2 ทุ่มมาแล้วนะ CS อ้าว just ไม่ใช่ enough. เที่ยงคืนหรอ Might be able to come up with a couple more kills, but no. X-Ross has other plans. Ash picks Zinx back up. And then you're down for the 2v3. Kind of know where your opponents are, but still needing to take those fights. They're trying to go split back off across. เฮ้ย Francis เอาดี still able to frag out. Repositions around the pyramids, and that's going to be no audio way cues โอ้ now. โหยืน Ash trying นิ่ to ง bait his opponents out ยืน into นิ่ the งๆจัดอะ open, but it's time. Ultimately working against GENG. Sets it up, but the snakebite confirms the kill. ๆไอ้ยา Another round for Nongshim. เหมือนเรื่องพิธีกร Ivy somehow gets 2 kills after being legged at the start of the round. Like, this guy is just unbelievable right now. Texture gets the opening kill with the op. You get your KO ultimate out. Ivy finds this ผม kill มี on คำ Karen ถาม on the ความ lurk. รู้โยวอ This กับ kill, วาลอแรนครับ we're not actually going to get to see it. I'm surprised about that. The kill that was พี่ kind ว่า of กระดอ egregious, ข to อง be ดี honest, เจ้ง was คนไหน Francis ใหญ่สุด swinging ครับขอบคุณ backside ครับ onto Zinx, who had a flash out. Because Lakia pushed right side, and it just, those are the kind of kills that you look at and you feel like GENG, there's just not good communication on the team right now. หลังบ้านไม่มืออาชีพ Like, there should be a crossfire established, but that's the kind of kill that is ไม่ just ต้องผ่อน free. ครับ เพราะมีโค้ดส่วนลดครับ Okay, Texture, hang on. Whoa! Oh, no! Is he back? Threefold, maybe more. Ivy, alongside X-Ross, have been blocked off by the Viper's pit. Oh, in fact, X-Ross, unless he walks เฮ้ย into it, he's โม pretty โห much แล้วเชี่ยโมโหแล้ว Finally, Texture's woken up เฮ้ยบูเบลสิบห้า Taking สตรีม 10 สตรีม rounds ครับ of บู breeze เบล for him to have impact. มี2 คู่เหรอเคนโซอ่ะ Gonna เดี๋ยว have มา much ดู more นะ of a defensive อ๋อมันจะ side คัดที่ to 3 really กับที่ 1 วัน disrupt เดียวกันปะ Nongshim. He's going to have to start to get it going on the attack for the most part.
If he can drag GENG into 3 or 4 rounds on this defensive side and they could get a pistol, then maybe it's game on. แล้วข้อลิควิดที่3วินสปิริตที่1 เมื่อกี้ยิ้มตอนตอบทำไมพี่ชอบ BBC ใช่ไหมล่ะยา ไม่ใช่ครับเฮ้ยเดี๋ยวมาดูแบบ guys positioned. Ash for the trade.
Extra spotted out by middle. Texture. มาแล้วหรือเปล่า There we go. เท็กเจอร์บอก lock the Mr. fuck in Forte. bro lock in bro chat lock in Phenomenal shots on the Guardian over on elbow. คุณ JJaz เราอยากเชิญคุณมาเป็นพิธีกร Not ให้กับ easy วอล shots ล to be แรน hitting ทั้งเก either. ม Francis ครับ is เขา full จะมาเป็น straight. พิธีกรให้กับ Trying ทา to ง go เรา for ได้ a ไหมครับผ circle ม jump. เนื่องจากคุณมาผู้ Immediate ติดตามที่เยอะ Flick เรา onto อยากให้ RB คนมา there สน and ใจ then ด้าน dodges นี้ the ครับผ curveball ม to deal with ครับ damage. Catches อัน X-Ross รอ on the เรืออัก timing. เลย เฮ้ยน้องไม่เอา Gorgeous ไม่ from ได้เล่นอะไร Texture. อย่างนี้นะไม่ตลกนะโอเคไหม Thousands killed from Ivy there. Only his second year in Pacific. A main control for Nongshim once again. It's a วันนี้มีคน 1-4. ขายแท่งยัง Ivy on the ร้าน lurk. เขา He's ปิดแล้ว 14 กิ and จการอ่ะ 5. It's like he's got about 1,000 kills on this attacking side of Breeze so far. สนใจครับได้ครับพูดตรงกับเลยไปครับซ้ำครับ Inclined to งานอะไรอ่อนเอาหมดครับ the screen down. Then Nongshim เอก starting อยา to ก make จะ their ผ่อนอย่าง advances. เดียว High Tide comes ไม่ back แปลกที่ forward, ชีวิต but ไม่พัฒนา a จ little น bit อยู่ late. กับที่ Ash มี just แต่หนี้ enough สิ to น be เงิ able น to จะ break ผ่อน down ยันอาหาร Dambi's สิ่ run ง it ละ back, 20 but ที่ตลาดด้วยไหม Ivy Francis now เติม swarming กับ all แก๊สท็อปอัพ across. ไม่ต้องรอไม่ต้อง Viper's ตอบ Pit ทีมี blocks ส่วน up ลด door ที่ as ใช้ well. ฝากกัน Pin ว่าดี across ใจนะ double ครับ door is going to make it very hard to get back in on the retake, and all of the entries go the way of Nongshim. ไอ้สัตว์ Gee, it just feels helpless for them. On this defensive side, Ivy gets dicked again and still gets another kill. Okay, the shorty will be the one that finally does him, but ป้าเท็ก at เจอร์ this ขัดปะ point, ยิง second หนึ่งเปิดมีด last of บุบบับ the บุบบับ first half, I mean, you're going to be able to really hang on to this op for that much longer. I think you need to. You'd love to drop กูทำได้ Lucky แค่ a ฝันนะ rifle มาเก็ต here. กูขอ And interestingly เมื่อ enough, คืน even แม though นยู Nongshim เช has ล got ซี plenty 1 of ถึง money, 0 they're not เชล going to ซี hunt นี้ texture ดีขึ้น down. นะจากแพ้ Maybe 2 not ถึง wanting 1 to มา give แพ้ him the 1 blade ถึง sword. 0ไอ้หนุ่มน้อยกานาโชโดนดาเล็บเงียบเลย โคพม่าเฮ้ยโคพาเมอร์ก็หายนีออแชมป์โลกที่ชนะแชมป์ But UCL ได้ nonetheless, once again, Nongshim able to shuffle through just as soon as the smokes, the walls all come down. See RB going looking for the kill there because he's one off his reckoning. วันนี้เป็นจานเฮฟวี่สวัสดีครับ Just another execute on that A site where Nongshim run in and Ivy gets 2 kills on people not looking at him. ไม่ได้ว่ะแชท Hey, at least 6 was looking at him, but he still มัน died. คนละหมัดคนละมวยเลยวะ เนียนสวัสดีลูกค้าจำผมได้ไหมผมตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้แต่หางปลอมขนาดของทางร้านเรา 9 นิ้วราคา 990 บาทที่เป็นลูกค้าคนแรกนะที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ลูกค้าที่จะใช้ไหมครับลูกค้าชอบผู้ชายหรอครับลูกค้าจะทำอะไรครับอย่านะ Trying to make a bit of a heroic play there. เฮ้ยเกมรอบนี้นานโอ้ยเยอะ Minimal damage, so perhaps still okay. ผมรู้สึกไม่สบายอ้าว Really เดี๋ยว want เป็น to ไรเนี่ย remove Ivy ยาไหม now. In with a flash, but he still takes down at least one. And that's your harbor. KAIC again แพ้ไปไหน scanning a ก็ couple of players from Nongshim inside of A main. I หนึ่ง mean, สองยังอยู่ในกูสเตทอยู่ครับต้องรอดูว่า he's on the cards here from ระหว่าง Nongshim, ที่แบบ ส้นให้1,000 but they still are just having a เห็ tough นไหม time of จัส holding เงิน it a มัน lot ต of ก the ใจหน้า time. มุมเหลือ Hunter's แค่ Fury นี้ there for เลย Lakia. ไม่ Got the ผม fragment GDM from ค Zinx รับ and an orb ครับผม put up by Cameron from the otherเอา side ละ of the เอว map. Going พี่ looking เพิ่ง for แต่งงานไป information. หรอครับอ๋อโทษพี่จำผิดครับนั่นมันนะเดช Watch out, multiple players. Like RB and Dambu were just facing in the open. อัน There's นี้ถือว่า Hunter's เขาชน Fury. กูปะ It should be beaming. Uh-oh. Okay. Okay. อันนี้เขาถือว่าเขาชนกูปะแชท Rotation should be coming through soon enough as well. What is ไม่เท่า happening? พี่ณเดชน์หรอก What is Nongshim doing Oh, right now? crap. Mate, I'm so speechless, man. Circling back and forth. 30 seconds. 30 seconds. And now they're beginning to make their move silently, swiftly. Karen up by doors just has an extra angle, one that wasn't considered. วันนี้ Still, at ยอ least ด the เข้า spike เยอะ gets นะวัน planted, ที่ but ขอตรวจสอบ Lakia บัญ beginning ชี to ห make น่อย this นะ move, and the snake bite decays them just enough for him to collect on the final few kills. I'm so confused. But ได้ look, ได้ครับพี่ได้ you'll take every round that you can get as Gen G. Yeah. ขอแห้ง I like the approach. The flash to clear out Ivy inside of middle is something that could have done them a lot of favors ใคร if ไม่ they รู้ว่า had เฮีย mixed บุ that ก in มา a แบบ lot บุบบับ earlier บุ in บ the บับอะ half. Yes. Still goes 1 for 1 there. But yeah, I don't even know what was going on for Nongshim there. They were running around in circles in A main, getting Hunter's Fury. Francis ไม่ is รู้ว่า just ถ้าพี่ completely เต้า open ไป to middle, พี่ even เต้า though จบก็ Ivy's จบอะแชทเนาะพี่เต้าจบอะดูดิสฮะเฮ้ย ฟิลแบบนี้เพราะใช้ไข่กรูมิ่ง what and weirder series of Valorant that I've seen in a while. That's my face right now. Yeah. The one on the left.
18 and 7 for Ivy on the attacking side. ไอ้ยังกูใกล้เหมือนพี่โตจริงแหละอีกนิดนึงอ่ะเคลียร์สักวันเดี๋ยว What the fuck what I believe you. And you know, the other thing that I'm thinking about is just also the fact that while Nongshim do have the potential to close this series out 2-0, ครับฝากไข่กูมิ่งนะครับทุกคนนะ it's also once again รู้หรือไม่ NS ไม่ได้หมายถึงหน้าซ้ำแต่อย่างใด หลังจากวิจัยกันมานาน ครับผมรู้ครับหน่องชิมครับหน่องชิม ผมอยู่บ้านฝากน้องสั่งเบอร์หมูตอนแรกไม่ได้คิดอะไรจู่ๆน้องบอกว่าเป็นร้านอินสานผมเลยรีบเปลี่ยนเบอร์ไก่ขอโทษสังคมครับผมไม่รู้ว่าเป็นร้านอิสลาม Secret is not a bad team right now to be honest on every other map กินโตสวัสดีครับฟังทีมใช้มีแรงครับไม่ถือเขาไม่มีสกินหนักเนี่ยการกูง่วงร้อนด้วยอาการกูเริ่มหมดละ shouldn't be a walkover for GENG especially not if they're playing like this Zinx โอเคมา has once again scanned the entire team ตอนนี้นะสมองกูช้าจัดอะคือกูเห็นภาพเป็นสโลโมชั่นอะแชมป์มึงเคยดูเดอะแฟตปะตอนมันวิ่งเร็วอะแต่ทุกอย่างมันสโลอะตอนนี้กูเป็นอย่างนั้นอะมึงว่ากูเท่ปะอุ้ยอุ้ย double kill found There's a whole setup. GENG sees them all walking down elbow, and Nongshim, like every time they get scanned, they just keep walking. They're like, "Oh, you saw our whole team in A main on attack. We're gonna hit A anyway." I don't know what happened there. I don't know how GENG wasn't able to pick up those kills, you know, towards the stairs. But either way, now you're back towards middle. Oh no, it's Ivy again. Yeah, he's too good, isn't he? It's 5 share. This was a 5 sheriff buy, wasn't it, for Nongshim? Yeah, I'm pretty sure. ปกติครับเริ่มกินโปมันแบ่งประมาณ RB or someone in there, but either way now it's Lakia's. จะให้แม่นมากแน่นอนครับแน่นอนผมพูดหน่องทีมตอนเริ่มอ่ะ รู้หรือไม่ที่แต่ละคนเรียกตัวละครในมาว่า KJ ไม่ได้หมายถึงคิวจอยแต่เป็นก๋วยจัส Could be a big clutch for the last year of Valorant. He's having a good game so far. ตัวไปดู ML ไม่หรอ Play around the pillars. Dambi is relatively low enough for that sheriff to pick him off. You're starting to hear sharks circling around though. And now that makes you a bit nervous. The pressure perhaps too much. Nongshim, double digits on the pistol. Yeah, a pistol look, if you're looking for strat ideas as an upcoming team in Valorant, this is one you should probably just give it a miss. Nongshim have also just gotten every single pistol today. No, GENG won one, I think. I think out of the first series. Might be. I think it's been a crazy day. It has. Well, I mean, the series definitely is quite puzzling to. มันไม่ได้ออกมาเลยแค่สำรองเอาเวลเข้าไปสำรอง I'm getting the sense that Nongshim they think they can do anything and they're going to win this game. Then they can't. พอซีนายมาแล้วใครออก Especially when Ivy's looking like this. So รู้มือว่ะ especially on the defensive side, you really want to keep him in check. That's what เจน Dexter's จีชนะ there เก for. มหนึ่งเงยตบหนองชิมพอแพ้เกมหนึ่งมึงเอาซีนายกลับมาเลย เอ้า ใครไม่รู้มันอาจจะต้องแบบสับไพ่หน่อยไง Active inside of elbow. Once again, bought himself. เป็นคนญี่ปุ่นเหรอครับให้ใช่ครับคุณนิจิวะวาตาชิวะJJaz this นี่มาดิสัต Waiting for a push or a reaction for Nongshim, if anything. One way deployed by RB. As the wall being ดูไลฟ์จัดอยู่ดีๆมีเมลส่งมาว่าติดเคมีประยุกต์จุฬาโอ้ยดีใจด้วยครับ looking for information. W man. And as Francis walks into A main looking for information here, it's the perfect timing to find out that GENG is not going A at all. So the rotations are coming across. ดูเซียนไม่ต้องดูเมกาหรอ So they will, bait the reaction out from ไม่คิดดูเฮียเซียนมันต้องลั่นยาวแต่ไอ้นี่ปะวะ Straight into the B site. Ivy's already prepared with Snakebite, and the orb comes up. Oh my goodness, you're just dashing into your death. What are we doing? More shots fired across, 30 seconds remaining. The wall has come up, and no one can really do much. They walk past it, they get slowed, they get peppered full ofไม่ไหวเบอร์ไม่ไหวเบอร์ It's only an eco round, guys. No, it's so not. It's all good. It's not. Don't worry about it. They're on a bye now.
massive gap between the teams. Yeah, it's kind of crazy. They're cooked. หมดวันนี้ก็ไม่มีแข่งกับบ้านเช้านี้ก็หมดเลยก็อเมริกาหมดเริ่มที่ GENG's 4 approach on ก็ this จบ map as well, because it felt like they figured it out. They're like, okay, we played double ดู duelist, หลายๆ we วัน put เอา Zinx on a เอางี้ duelist, ก็ถ้า right? สมม And ติ now รันใช่ไหม we're ก็ forcing หยุด him to ไง play วันอั like งคารหยุดอะไรเงี้ย Senti แล้วกลับมาที่วัน initiator พุธอ่ะ and just like making him very uncomfortable. Like he's done all of his best work as a secondary duelist on GENG. And now we're putting him on KO, which like he's hit every knife, but I need him to go shoot some people. อยู่ Man. 2 วัน I can't วัน tell จันทร์ you. เนี่ยวัน But จันทร์ก็ yeah, แบบสตรีมตอนเช้าแล้วก็หายวันอังคารวันหนึงหยุด hopefully we get an interview or something, maybe a post-game conference. But for now, drone out เห็น from ก็แพ้ Nongshim. อยู่ดีไม่ต้องดู We'll see if this Genji กลุ่ม buy นี้ใครจะเข้า can เพย์ออฟ amount to มั่ง much. พี่ตัดโอ้โหยากตอน Walking นี้ up ส elbow, กอร์ there's มัน a แบบ three-man setup over here for Nongshim. Do have a couple of เรามาดู guardians in ตาราง play. อีกรอบอ่ะ RB throws กลุ่ out ม the อ่ะ one way. A is called clear by Francis. The man is still on the stinger, and this is just all the information that Nongshim want. Ivy, He's looking for a pick. Oh, no way Hello, no Lucky. way no way no Oh, way he oh my gets no it as a way no fadeaway. way Going down. what When they know the whole map's clear, he's Wing into elbow. maybe just to allow for Genji to think it was just Ivy and one Sova. Francis in position up behind. Okay, we've got walls and smokes coming back up. Genji just trying to เล่นตีเกมไม่แพ้ unfortunately จ put ริงๆ boots หรอ on the ตอนนี้กู ground เริ่มงง to their จริ own งๆเลย demise. Look at those Guardian shots. Just beautiful from Nongshim. It puts them up on top of series point. Match point. I'm speechless. I actually could not. I couldn't หรือ tell ว่า you น้อง what's ชิม happening กลับมา in แล้ว this ว่าแชท game, man. This is People are crazy. leaving. No, I'm kidding. He gets. I cannot believe he gets that kill, and he's reloading his sheriff, running into elbow when Francis has the whole map. What? ทำไมแดมบีเป็นฟินิกแล้วความ I ที่เล่น don't ลี know ออน what to make of this. แดมบีจะโชว์ตัวละครใหม่ครับเมนตัวใหม่ครับสวัสดีครับซอย I'm actually GTO I don't think so fuck man the stage because I don't know. ตอนนี้ทำเพี้ยอะไรก็ไม่ได้บายเราก็ไม่ได้ with อี the โคก็ไม่ force ได้ up. Show us something. We saw Texture just insanely pop off with the Guardian several เจอ rounds ต้อง ago. 4 คิวทุกราวอ่ะเพื่อนถึงจะไหววะโดน And there goes Oi, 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 oi. Here we go. Now Ivy, next up to bat. It's going to be a double swing. หนึ่ง every ส day อ of the ง week, right? สาม Let's go. Yes, he does. No. Almost. Kami lang hanggang mga ita. RB down to low. That's enough information for Genji to say, let's send it packing over to the A site. Smokes up. Oh, but X-Ross is hiding inside of it. Oh my goodness. Calm as ever. Takes down Ding. Texture like nobody's business. Oh! Swaps on towards Ash. Is this it? Are we done here? Lakia says it's not. Ooh, hit by the snake bite though. Nah no way Collision against no his way teammate, oh and my now it's god just no way RB. what the fuck Reckoning sent across and right into Ivy's open arms. The game is done. I am not sure what we witnessed on this pick of Breeze, but it definitely wasn't it. Meanwhile, for Nongshim, despite the odd roll swap here and there, it still works out. Going to stay alive in this group. They are not done yet. 0-2 to start things off, but they recover extremely well against GENG, who I cannot explain what they're even attempting there on Breeze. And look, in the battle of the GENGs versus the Gen Zs, I think it's pretty clear that the Zoomers are on top here. Hell of a line, but one that is very, very apt. Nongshim have done well. We're just glad that Francis is no longer on a breach. Neon is a little bit puzzling, but hopefully maybe the interview. คู่แรกกูถูกครับฮัลโหลครับอย่าลืมครับเออ I mean, he's still elite. X-Ross still very comfortable in his role, and that's what I said. I mean, Nongshim are still extremely well-rounded as a team. มีแววว่าไม่รู้ว่ะแอดอาร์ตออกจัดเปล่าเหรอเอาดีจัดได้นอนไหมสวัสดีครับจอรอดูสเปซดีมันกวีแล้ว พ่อนักเจสดีเด่นเจิมหอยทอดลอนดอนก็แพ้เจนจีก็แพ้ แล้วคู่ที่แล้วล่ะเพิ่งดูคู่เดียวจาก10 คู่ตลกไอ้เหี้ยครับมันก็จีตลกเฮ้ย10 คู่กูถูกไป9กูไม่อยากจะโม้ คุณนายน่าจะล่าน้องเอาสกอร์อเมริกาไม่ใส่ไว้ก่อนมันไม่รู้ว่าจะดูเทียนไหมอ่ะ
โอ้ใจเย็นสิเพิ่งพิมพ์เลยเนี่ยเพิ่งอ่านเนี่ยทำไมต้องโมโหกันเนี่ย네, 방금 경기 2대 0으로 승리를 거둔 농심의 프란시스 선수 만나보도록 하겠습니다. 승리 축하드립니다. 감사합니다. Massive congrats, Francis. Ôi, quá now, vậy elephant in the room. The big, bold change 농심 have made. Talk to us about what it took to reach that decision. 일단 먼저 농심이 정말 큰 변화를 단행했거든요. 사실 담비의 네온을 포기하는 게 쉽지 않았을 텐데 어떤 과정이 있었는지 들어보고 싶네요. กูดูเตียนไม่เป็นมันเหมือนมาโลเลยเว้ยแค่ไม่มีสกิล 메타를 못 찾아서 삐걱삐걱거리는 모습을 보여줬는데 그 다음에 저희끼리 토론하고 논의한 결과에서 메타가 바뀌기도 했고 네온이 그렇게 막 잘할 수 있는 메타가 아니라고 생각을 해서 제가 하게 되었는데 잘 했네요 뭐. I guess in the beginning of stage 1 we were struggling a little bit, mainly had to do with kind of adapting to the new meta, but as weeks passed on we felt like the Neon probably isn't the best agent to run or to focus on in the new meta after the Yoru nerf. So I started taking over playing the Neon, and I think I did okay. Well, yeah, you did great, Francis, but playing the Neon for Nongshim is just such a symbolic and iconic thing. Talk to me about how you practice this agent, who helped you. I mean, you have the best Neon in the world on your team, Dambi, and also RB used to be the OG Neon as well. And was there added sense of pressure for you performing on that agent today? 일단 그런데도 ก็นะครับหลังจากผ่านไป2 อาทิตย์ในสเตจ 1แล้วก็เข้าใจแล้วครับว่านีออนเนี่ยเริ่มอิมแพคน้อยแล้วครับตั้งแต่โยรุโดนเนิร์ฟก็เลยเราเริ่มหันมาโฟกัสตัวละครอื่นนะครับในการเล่นดูลิสซึ่งเราก็ให้ดูลิสเมนเราเนี่ยเล่นตัวอื่นแล้วผมเนี่ยรับหน้าที่เป็นนีออนเองครับผมวงนีออนไม่เกิดอะไรโยรุเนิร์ฟก็แบบว่ามันเยอะนะปล่อยตัวปลอมแฟดให้นีออนเล่นไวฮะแฟดให้นีออนเล่นไวเทคสเปซให้นีออนเนี่ยก็เยอะนะ 제가 궁금한 것들 다 물어봐가지고 빨리빨리 배우고 เป็นตัวรับกระสุนให้ได้อะ재밌나요? 너무 재밌어요. 네, 알겠습니다. Yeah, I think I started practicing the Neon about a week ago, but as you said, we have the best Neon in the world, Dambi and also RB. So when I had questions about to play this agent, they would help me, and that kind of like sped up the process of me getting comfortable on this agent. And personally, I enjoy playing Neon so much. It's been so much fun. Now, let's talk about what Coach Slokinen said heading into stage 1. He said the biggest homework that you guys had to do, the biggest mission that you had right in front of you was actually qualifying for the playoffs, getting safely out of the group stage. But losing does take a toll on anyone. So how is the team vibe and what were the talks and what is your mindset now that it looks like you guys kind of figured it out? ก็การนี้ตัดสินใจมานีออนนะครับก็ตามที่บอกไปแล้วก็ผมเล่นนีออนมาได้ซ้อมมาได้แค่อาทิตย์เดียวครับแล้วก็มีเพื่อนๆในทีมนะครับช่วยผมนะครับในการเล่นนีออนนั่นเองแล้วก็มีฟานซินมีดัมบีเนาะถ้าผมมีคำถามอะไรผมก็จะถามเขานะว่าต้องจังหวะไหนทำอะไรยังไงเนาะก็ดีครับที่เรามีนีออนเมนแล้วก็มีเพื่อนที่ช่วยเราได้เสมอซ้อมมาได้อาทิตย์เดียวครับนีออนจบแล้วครับคุณบีสวัสดีครับอยู่ต่อไม่ได้ไปนอนพักแต่ขอดูตารางก่อนได้ไหม 메타 충분히 찾으면은 다시 올라올 수 있고 이번 시즌도 당연히 우승할 수 있다고 생각을 하고 있습니다. 알겠습니다. 그러면 이게 농심의 해답 이제 메타 찾았다라고 강력하게 믿어도 될까요? 조금은 믿어도 되지 않을까? 네, 알겠습니다. Well, even with the 2 losses in the past couple of weeks, we just thought, hey, we still have what it takes to win stage 1. We just need to figure the meta out as soon as possible. And now that we kind of think that we found our footing in the meta, I feel like we can still win stage 1 as well. And I just feel like what we showed today, it
was our solution to how to deal with the meta, and I think the fans can look forward to us winning stage 1 as well. Well, that's great to hear, Francis. Thank you very much. คือตอนนี้ความมั่นใจเราก็กลับมานะครับหลังจากที่เราซ้อมมานะเรารู้สึกว่าเราเจอทางของเราแล้วครับในเมตานี้แล้วก็วันนี้เราก็ได้โชว์ให้แฟนคลับได้ดูแล้วนะผมก็ตอนนี้ความมั่นใจเราก็เพิ่มมาแล้วเรารู้สึกว่าเราชนะสเตจ1ได้อยู่ครับก็ฝากแฟนๆครับติดตามพวกเราต่อไปนะครับมั่นใจขึ้นมาครับรู้สึกว่าหาเมตาเจอแล้วว่ะแชท not bad จัสกูเห็นป้ายในวัดมันเขียนว่าโชคจะช่วยแต่ผู้ที่ช่วยตัวเองกูต้องช่วยตัวเองบ่อยๆค่อยมีโชคใช่ไหมใครไม่รู้เฮียใครไม่รู้ลองทายใจจัสได้ไหมพร้อมไหมครับพร้อมครับกระเพาะกับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเชลซีกับแมนยูเชลซี10 บาทเรน่ากับนีออนเรน่าเซนกับ FNC อ้าวเซนรักทั้งสองทีมครับมันคนละโซนกันไงเข้าใจไหมเรามีแบบทีมโปรดในแต่ละโซนใช่ไหมไหนมีอะไรอีกวันนี้CS Intel Extreme มั้ยใช่ป่าวะใช่ป่ะแชท IM มั้ย2 ทุ่มครึ่ง Falcon Furia เที่ยงคือ Spirit Vitality ที่เป็นสิ่งคุยแล้วมันยาวเกินมั้งโอเสียเสร็จแล้ว W ครับผมครับเคนโซแล้วมีอะไรอีกวะเดี๋ยวกันนะโมบายเลเจนด์แบงฟอร์ดไนท์แข่งอะไรอ่ะ What the fuck ฟูดไนท์ผับจีก็มีแข่งน้องเอ้ยเดี๋ยวนะผับจีแข่งอะไรวะแชทตอนเนี้ยดูอเมริกาไหมเดี๋ยวตื่นมาดูด้วยหรอดูตารางขอดูตารางแป๊บนึงนะคือ ML มาแข่ง2 วันต่ออาทิตย์ใช่ป่ะเสาร์อาทิตย์19แข่งทีก็25ML อาจจะรอก่อนมาตอนเนี้ยถ้า CS ครับ G แข่งอะไรวะแชท ongoing PSA 1 มั้ยไม่นี่มันอเมริกามีใครรู้เรื่องผับจีบ้างไหมมีคนบอกอะไรให้ดูผับจีแล้วมันหายไปเลยเนี่ยเฮียบอกกูหน่อยซิอันไหนวะสรุปดูอะไรแป๊บนึงขอดูตารางแป๊บได้ปะเชื่อมันคือไหนวะ PCS เหรอ PWS แน่นอนฮะเลยถ้ารอดูเซนอาจจะไม่ได้นอนเพราะโดนหลอกผับจีอันไหนกับผับจีบางวันใช้เมาส์เกียร์นะผมใช้ 4,000 แล้วครับอยากเห็นเกมผีหรอเซนช้าเซนไวอันไหนดีกว่าเซนช้าครับนั่งเคลียร์รูปกับในเครื่องเจอคลิปอัดหน้าจอตอนจัดเปิดคลิปตัวเองสอนโหลดไหมครับตอนนี้เอฟเอด้าเจอทีมแข่งเป็นห่วงไหมก็นิดนึงทีวันเนี่ยน่ากลัวผับจีไทยแลนด์คอนเทนเดอร์มันคือรายการอะไรวะแชทแมตช์2เองเหรอไอ้เหี้ยเหลือตั้ง4 แมตช์สัสโบลีกไทยแข่งเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเพิ่งเริ่มเกม2โอ้เฮลนะเบแชทกูว่านะนอนแต่เป็นจัดจำไม่วันดีครับดูนี่ด่าในโปรเฟียสเฮียสวยจัดอะโปรเฟียสอะคนWว่ะเธอเปรย์2 อันเคนโซทิ้งตัวไปเที่ยวกับทีมทารอนที่ฮ่องสัตว์เที่ยวฮ่องกงทารอนโดนอมตัวเชื่อกูเอางี้
ขอพักก่อนโอเคป่ะยังไม่สัญญา CS แต่ถ้า CS มาดูรอบชิงแล้วก็ลากยาวไปอเมริกาโอเคไหมถ้าไหวนะถ้าไม่ไหวก็เจอกันอเมริกาเลยทีเดียวโอเคไหมเพราะดูทุกคู่ทุกลีกมันไม่ไหวจริงว่ะอเมริกาอันนี้มาแน่นอนตี4วันสุดท้าย NRG เจอครู NRG เชื่อครูโหดอยู่นะจะ2-0แล้วกันถ้าเดี๋ยวทีมเจอเซน2-0ครับยังไงก็ต้องนอนเดี๋ยวมันไม่ไหวว่ะโอเคไหมอันนี้มาแน่นอนตี4มาแน่นอนกว่าวาโลแหละ CS อาจจะยังว่ะแต่ถ้าสมมติอยู่ดีๆกูตื่นขึ้นมาแบบมันตื่นเองก็ตื่นมาดูลิวิกิพีเดียมีทุกรายการเลยใช่ไหมใช่ครับกับทุกเกมเลยถ้าเล่นกำลังไหลกูจะด่าแล้วนะได้ครับขอโทษครับ MLBB จะจบแล้วเหรออันนี้จริงไหมไม่ทำไมคนดูน้อยจังวะแชทอันที่ถือว่าน้อยปะป่วยอีกไปหาหมอระวังหมอโดนใช่ไหมหมอได้เลขเชี่ยอะไรมันแข่งอะไรกันเยอะจังอ่ะ PH อันนี้ TH อันนี้อินโดเฮ้ยมันดูยังไงวะไอสัตว์สกอร์เท่าไหร่เนี่ยสำคัญมากๆในช่วงต้นเกมครับก็พยายามจะหา สกอร์เท่าไหร่วะแชทดูไงแล้วแหละครับแล้วเหมือนจะไปเจอปอซ่าครับตรงนี้เจอเล่นเลยครับจากทางคนน้องเฮียเห็นแล้วอยากเล่นเลยวะเสียดว่ะ4-5 มาครับเก็บเป็นส่วนของปอซ่าไปได้ดับเบิล 0-0ไงมัน0-0มามาเก็บไปแล้วในแมปแรกจากฟุกโชแฟน SR ครับพยายามจะไล่มาอย่างน้อยเทรดได้1คนได้คือไม่แมปไปถึงแมปเลยครับในส่วนดีเซิร์ตทอร์นาโดครับแล้วควิกแซนการ์ดครับกลับคืนมาเลยครับสำหรับในส่วนของซิลวี่แลกกันไป 2-1 ครับยังไม่มีใครได้หลอดครับอันนี้บ้านหน้าอันนี้บ้านอันนี้ถือว่า0-0อยู่ป่ะก็บังคับให้กับทูเซนเนี่ยต้องรีคูปปิ้งกันใหม่ครับถือว่าเทรดออกไปได้คุ้มพอสมควรครับกลับมาเป็นทำไมภาพมันดูดีกว่าตอนกูเล่นวะครับเขียวมาแล้วครับในฝั่งของACT ยังฟุกไอซิลลี่มึงหลอกกูนะแวะไปดูหน่อยจะจบแล้วกระบอกสายฟ้าถ้าได้ครบ3ชิ้นเดี๋ยวลั่นแน่นอนครับใกล้จบแล้วครับยังไงวะใหญ่ครับแต่ปอซ่าเองหลายๆครั้งการเปิดเนี่ยก็เปิดได้สวยพอสมควรครับสิ่งสำคัญคือได้ว่ามาได้จะใช้เฟนอสแลชคอยขัดนะครับในฝั่งของ ACT ได้ในจังหวะสำคัญมากๆครับและแต่แรงมึงยังต่ำฮะอะไรกราฟิกมันขึ้นกับแรงหรออย่างคารีนเข้าไปดีเซอร์ทโดครับ What the fuck แล้วครับแล้วจิ้มไปเวลาเก็บต่อไม่ได้ฟูเซนปราทากับ ACT ไฟนี้ไฟใหญ่มากโซล่าแล้วคอนเข้าไปไอ้เหี้ยโดนนีเทียโดนโอ้เหมือนว่าจะได้ถึง2ครับเสียคารีให้กับ ACT ไอ้เหี้ยมันวะเฮ้ยอยากเล่นว่ะครับตรงนี้เก็บดับเบิลคิวคุยเลยถ้ากูดูเดี๋ยวมันติดลมมาชัดตรงกลางครับฟุกโยครับขอเก็บทาวเวอร์ตรงกลางให้กับเกมไม่ใช่กูติดจริงกูไม่เคยคิดเลยว่ากูจะติดได้หลอดก็จริงครับแต่สุดท้ายเป็น NCT แหละครับที่ได้พื้นที่การเล่นมาถึง2ป้อมเลยครับบริเวณตรงกลางทาวเวอร์บนก็น่าจะได้ด้วยแบบไม่มีปัญหาครับ NCT ตอนนี้เสียก็แต่กูอยากรู้ว่าทำภาพมันดีวะภาพกูกลางจังครับทอนคุ้มมากนะนอนก่อนนะไอ้เชี่ยกูนอนเถอะติดเกมเหรอติดเกมครับคือถ้าจะต้องเสียอะไรก็ต้องได้กลับมา1อย่างเมนหล่อเวลแรกๆตัวละครมึงจะเป็นไลล่าเพราะเวลสูงๆมันจะเป็นตัวใหม่ค่อนข้างจะนำด้วยครับตอนนี้ครอสครับของทางฟุกโยนะครับการเงินเนี่ย8,500แล้วนะครับกูอาจจะปรับต่ำบ้างกูไม่รู้ว่ะไปถึงดาบดำแล้วก็ในส่วนของเขียวๆนะครับโพลิชั่นสกายกูไม่ไหวแล้วชัดไอ้เชี่ยกูไปนอนหรือเชี่ยวันอื่นได้ปะเชี่ยกูดูสัญญาต้องมีได้ดูอ่ะ ML อ่ะโอเคปะโอเคไหมวันนี้ไม่ไหวจริงว่ะเฮียเริ่มละอันนี้อาการเริ่มหมดแล้วเฮียหัวมันตึมๆละเจอกันมานะพรุ่งนี้มีไหมไม่มีมันแข่งเสาร์อาทิตย์ครับคิมโซวันนี้เลยวันนี้ครับคุณจิมุซับนะขอบคุณทุกคนนะครับไม่ไหวจริงขอโทษเด้อชัดอาการเริ่มหมดละปากกูเริ่มแบบนะครับก็เจอกันทุกคนขอบคุณทุกคนเล่นนะได้เอาใครเล่นใครเลดใครดี
เดี๋ยวนะหาคนเล่นแป๊บมาอีกไหมมาเดี๋ยวมาตอนเช้านะโอเคไหมจินนี่TTYเหรอใครเนี่ยเอาสาวมาเอาสาวมาเอาสาวไหมเอาสาวแบบสาวไทยหน่อยเอาสาวไทยมีสาวไทยไหมขอไทยขอไทยคนไทยไหมเปิดกล้องเอาไปเปิดกล้องนะโอเคป่ะเดี๋ยวพี่พาไปรู้จักวันนี้ได้ป่าวะไปครับเฮ้ยคนเดียวกันเลยปุ้มคุงน้องไปครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะทุกคนนะใครมีเรียนใครไปทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วเนาะก็สู้ๆนะหลายคนอาจจะแบบหยุดยาวไปทำงานอะไรพรุ่งนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ใครที่ตื่นเช้าก็เดี๋ยวไว้เจอกันอเมริกานะครับผมก็รักทุกคนครับขอบคุณทุกคนมากๆนะพักผ่อนเต็มที่นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอนอเมริกาครับจูบมั่ว6-7ไปสำหรับ6-7เจอกันจูบมั่วกูไหนครับ